Tlata yemdukal mmiɛraḍen ɣer lfaṭur. Lfaṭur-nni ibeddel-asen merra ayen yellan wayar-asen. Amek? Iwacu? Kemmlet tamacahut alma d taggara, ad tawim agerruj n lefhama. Tamɛayt neɣ tamacahut, azal n umdan. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d qqaren-d zik a zzman, llan tlata yergazen, tesdukkel-iten-d yiwet n tegnit, uɣalen-d d imdukal. Dɣa ussan imezwura mseḥmalen, ttemḥibbin d aya kan. Yiwen deg-sen d amerkanti, iggen d argecci, ur iẓri d acu isɛa, ma sin nnaṭnin msakit d iẓawaliyen, ur sɛin kra. Armi d yiwen wass, amerkanti-nni deg-sen ifka-yasen-d yiwet n tikti i yimdukal-is. Inna-yasen: "D acu i tennim ay imdukal? Awah, yal yiwen deg-neɣ ad iɛreḍ wiyiḍ ɣer lfaṭur. Deg tlata wussan, yal yiwen deg-neɣ ad tt-id-ṣiḥit nnuba-s. Ass amenzu ɣur-i, azekka-ya wis sin, seld azekka-ya wis tlata." Ihi widak teɛjeb-asen tikta-yi neɣ lfekra-yi, qeblen-tt. Ass-n amenzu, iṭras-d neɣ iṣaḥ-as-d i umerkanti-nni. Dɣa inna-yasen i yixeddamen-is ad d-heyyin taxxamt n yinebgawen, ad tt-id-ssizdgen, ad tt-id-berzen, irni iweṣṣa amsewwi-nni neɣ aṭebbax-nni ad d-issewjed učči yelhan bninen. Mi d-wwḍen inebgiwen, ufan-d lḥala d tazedyant d tacebḥant, ma d učči-nni i sen-d-issers akken ladɣa fiḥel ad d-nini. Acḥal isafaren d ayen ur ẓrin ur ɛriḍen deg leɛmer-nsen, deg tiget n lbenna-nni lmi ɛudden ad ɣeẓẓen iṭuḍan-nsen. Armi d azekka-ya, tṣaḥ-as-d ddala neɣ nnuba i umeddakel-nni wis sin. Dɣa nenna-d d agellil, d aẓawali meskin, ur tufiḍ ur isɛi kra. Ikker iruḥ ɣer yemma-s, inna-yas: "A yemma, atan ass-ayi ɣur inebgawen. Ɛerḍeɣ-d sin yemdukal-iw ɛzizen, awufan ad sen-tessewjdeḍ lfaṭur yelhan. Iḍelli ɛerḍeɣ i umeddakel-iw d amerkanti kra yellan d lxir issers-aɣ-t-id. Ihi ula d nekk tura ur ittili ara lfaṭur-iw ddaw wagla-s. Ilaq ad s-rreɣ lfaṭur yecban lfaṭur-is neɣ ugar." Yemma-s txeẓẓer-it-id s lewhama. Tenna-yas: "Amek ara s-d-ɛelleɣ lfaṭur yelhan i umeddakel-ik, nekkni aɣrum nectaq-it ur t-nufi ara? Yak teẓriḍ a mmi lḥala-nneɣ mettfiḥel ma nniɣ-ak-d." Win imir ibren-it-id leɛǧeb Rebbi-nni yettɛeyyiḍ f yemma-s. Inna-yas: "Wellah ar d-tɛelleḍ lfaṭur yelhan neɣ mulac alma terwa ass-ayini. Ṭebber aqerruy-im. Wellah ur qbileɣ ay iḥqer umeddakel-iw ay d-iẓẓar ddaw-as." Yemma-s meskint imir tugad-it. Truḥ ɣer tǧiratin-is, tessuter deg-sent reṭlent-as-d idrimen, dɣa d ayen s wacu i s-tuɣ merra ayen ilezmen. Tuɣ-d aksum, lxeḍra, lfakya, xerṣum tɛebba-d tqenṭel-d ayen imi ur tezmir. Tekker imir unawel tessewjed ayen imi tezmer, tcebbeḥ-d mmi-s baqi ur tḥeccem-it ara. Usan-d imir inebgawen, ččan, swan, iɛjeb-asen imečči-nni, iɛedda wass-nni s talwit. Armi d azekka-ya nniḍnin, tṣaḥ-as-d ddala i umeddakel-nni wis tlata. Dɣa nenna-d ula d netta d aẓawali d agellil, immut baba-s akken d amecṭuḥ ur s-d-iǧǧi kra. Iruḥ daɣen ɣer yemma-s, inna-as: "Atan a yemma ɣur-i ass-a sin inebgiwen, ad d-asen sin yemdukal ɛzizen fell-i, ttxil-m sewjed-asen-d lfaṭur yelhan." Yemma-s imir inneqlab udem-is tezɛef tɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: "Ur tessetḥaḍ ara, ur tenneḥcameḍ ara, amek ara d-tawiḍ inebgiwen nekk ur sen-zmireɣ ara? D acu ara sen-d-sserseɣ deg leɛnaya n Rebbi? Ansi ara d-kkseɣ, yak teẓriḍ ur nesɛi ara? Awah a mmi wah, d acu i k-iwwin?" Mmi-s-nni imir isserxi uqerruy-is, indem, inneḥcam, issuter imir ssmaḥ deg yemma-s, iruḥ issuden-as aqerruy-is. Inna-yas: "D tidet a yemma, tesɛiḍ lḥeqq, d nekk i iɣelṭen, lameɛna ur s-ttɛemmedeɣ ara, ur ẓriɣ ara amek i d-ufiɣ iman-iw weḥleɣ deg tnexxart-agi. Lameɛna, ttxil-m a yemma ur yi-ttḥeccim ara. Dayen fkiɣ awal i yergazen, icmet tura ad uɣaleɣ ɣer deffir. D acu kan a yemma, ur ttqelliq ara iman-im, ur ttɛeddil ara anezgum. Mačči d ǧeǧǧu ad tesserseḍ akken i d-srusan imerkantiyen. Ɛell-d kan ayen i nennum nettett-it kul ass. Ayen i d-ufan ad t-ččen, ur ttsetḥiɣ ara, ur ttɛeddileɣ ara nnif deg twaɣit-iw." Ihi, armi d lawan n lfaṭur, atnaya wwḍen-d inebgawen-nni, sin yemdukal-is, issers-asen-d ayen i tessewjed yemma-s. Issers-asen tarbuyt ucewwaḍ n yirden irekben deg yiɣi. Acewwaḍ, nekkni deg temnaḍt-nneɣ neqqar-as rrfis, llan wid i s-iqqaren icerdeq. Issers-asen-d daɣen abuqal n yiɣi, d kra n tazart d tlata n tmellalin. Dɣa yessa-yasen-d deg lqaɛa agertil, qqimen ad ččen. Ameddakel-nni-nsen wis sin, aẓawali-nni naṭnin, anagar i yeẓra učči-nni kan, inneqlab udem-is, irfed taxenfuṭ-is. Inna-yas: "Akka yettqadaren medden imdukal? Wellah awah nwiɣ d waya ara ɣ-d-tesserseḍ ɣer lfaṭur, tilaq ma usiɣ-tt-id." Mi yella d ameddakel-is amerkanti-nni, icekkeṛ bab lqut-nni, iqerreb-d neɣ yunez-d ɣer terbuyt-nni, iddem taɣenǧayt kan isemma, irwa asxemxem, issexleḍ s tmellalt-nni. Inna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay ameddakel, argu acḥal iseggasen aya ur ssabenneɣ lqut am wayi. Ičča, ičča, ičča armi beddent tyeẓẓal-is, incerreh, iɛjeb-as lḥal. Ma yella d ameddakel-nni wis sin, iberrem-it-id s wallen, yemmut deg lɣecc. Nni-as: "D tidet yeɛni s wul-ik i s-teqqareḍ akk akka-yi? Nekk atan ur yi-teɛjib ara. Wellah ma tɛawed-as dayi, ad ruḥeɣ ad ččeɣ anda nnaṭnin ayen yelhan." Iǧǧa-ten akken, iffeɣ-d. Ma d sin-nni nnaṭnin kemmlen imečči-nsen, armi fukken acewwaḍ-nni neɣ rfis-nni, ssegran s tazart d winna d dessert-nsen. Mi d ayen fukken ččan ṛwan, sefḍen imawen-nsen d ifassen-nsen, qqimen imir ttmeslayen. Inṭeq umeddakel-nni aẓawali, bab n uxxam-nni, isteqsa ameddakel-is amerkanti. Nni-as: "Akken teẓriḍ ay ameddakel, sserseɣ-d lwajed kan. Maca, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acuɣer ur teffiɣeḍ ara akken i yexdem umeddakel-nneɣ wis tlata." Amerkanti-nni irra-yas-d. Nni-as: "Sel-iyi-d a gma. Idrimen d wučči, mačči d nutni ara iɛen leqder ara yessaɛlin deg ccan neɣ ara s-ifken azal i umdan. Tikwal neɣ tiswiɛin d tidet, tiɣawsiwin-ayi zemrent ad d-ɛlent ccan i bab-is, zemrent ad s-fkent azal. D acu kan, annect-a ur idum ara, yerna ddunit tettneqlab teddewwir. Izmer ass azekka ad tuɣaleḍ kečč d amerkanti ay tɛeddiḍ ad tesɛuḍ axir-iw. Ad k-d-rnuɣ yiwet daɣen ur teḥṣiḍ ara fell-as. Yak teẓriḍ tikta-yini neɣ lfekra-yi ɣef wacu i nemsefham akka ad tt-nexdem yal ass ad nefṭreɣ yiwen deg-neɣ, d nekk i tt-id-innan." Irra-yas-d umeddakel-nni aẓawali, nni-as: "D tidet, d kečč i tt-id-innan." Ikemmel umerkanti-nni deg wawal-is. Nni-as: "Ẓriɣ lḥala-nwen i snin d iẓawaliyen i tellim d igellilen, maca xedmeɣ-tt akka ɣef ddemma i wakken ara ẓreɣ tama-nwen nniḍen, ad waliɣ amek tettxemmimem d acu yellan deg wulawen-nwen. Ad k-iniɣ ad k-ifk Rebbi tizmert, tanemmirt-ik d tameqqrant ɣef uɛaruḍ ay tɣerḍeḍ akka. Atan s yes-s ay d-iban umeddakel-nneɣ wis tlata i yeffɣen akka. Isken-d ul-is aqesḥan d wudem-is ur nettneḥcam, issken-d iman-is tura belli ur yuklal ara ad immag d ameddakel. Teẓriḍ amek i k-iḥeccem zdat-i, yerna yezzenz tiddukla yellan wagar-aneɣ s wučči ur tt-neɛjib ara? Dɣa ssneɣ-ken i snin d igellilen ay tellim am kečč am netta. D acu kan netta, yerna yesbur taduli n ttakbur ɣef yiri-s, ibɣa ad d-issken iman-is belli d amerkanti i yella. Ittu belli netta d watmaten-is akked baba-s d iqeddacen deg tferka n baba. Xersum lḥemdullah kan mi t-ssneɣ ass-ayi qbel azekka. Ma d kečč a gma, tbaneḍ-iyi-d tura belli d ameddakel n tidet, d ameddakel n leqder d lḥerma, ur telliḍ ara d azuxxi d win ibɣun ad d-issken iman-is ɣas s lekdeb i medden. D annect-a i yi-iɛejben deg-k. Ihi ilmend wakka, bɣiɣ tura ad k-d-sferḥeɣ ay ameddakel. Dɣa deg wayen iɛeddan, griɣ-d yiwen usenfar d amaynut neɣ lpruji d ajdid ur ufiɣ ara acrik. Ɛewqeɣ d aniwa d yiwen i iwulmen ad t-id-rnuɣ ur iban ara. Maca deg tedyant ay lfaṭur iban-d kra yellan. Ihi tura ferneɣ-k-id d kečč ara ɛelleɣ d acrik-iw, d kečč i yuklalen, fell-ak i yella lettkal. Ihi ay aytma yessetma, lmeɛna n wawal, ur ttsetḥi ara deg tudert-ik akken tebɣu tili, ur d-ttzuxxu ara, ur d-skiddib ara i medden, qqim kan akken telliḍ. Ɛel yiwen n wudem kan d lɛali-t, d win ara tessekanayeḍ akk i medden. Ma tɛejbeḍ-as imir i yiwen ad d-iqerreb ɣur-k, ma yella ur s-teɛjibeḍ ara ad ibɛed fell-ak. Xir ma yedda-d yiwen yid-k, ilmend wayen i d-iẓra deg-k d lɛali-t, netta ziɣ ɣer daxel mačči akkenni. Asmi ara k-ifiq akk imir i lbaḍna-inek, i lesrar-ik, tuɣ imir dayen yufa-yak-d tamesmart-ik, ad k-d-yuɣal imir d aɛdaw. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen, tewwim deg-s lefhama d tussna d ttejriba n ddunit. Illa d ameɣbun ictaq aɣrum kra ur t-isɛi anagar tajewwaqt, armi d asmi tenbeddal fell-as tegnit immar-d fell-as lxir, meɛna ur iḥmid ara Rebbi. Walit tamacahut alma d taggara, ad twalim d acu i yeḍran d urgaz-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut, isiṭ n umdan. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ umdan. Illa din yiwen wergaz ittwaḥsab deg imeɣban, ittidir kan iman-is, la dderya, la iṭulen, la imawlan. Ur ixeddem, ur igeddem, iteddu kan leɛra leḥfa, ifassen-is d nnger, ur ilmid la ṣṣenɛa la lḥirfa. Dɣa ur isɛi kra. Iceṭṭiḍen i yettlus akken f uɛrur-is d at taddart-nni s-ten-d-ifkan. Yiwen wergaz immut deg taddart-nni, ṣeddqen-as-ten-d. D widak kan i yettlus ɛam 12, lammi d ayen hban akk qqersen ṭerṭer, ur sen-iqqim ucemma. Isɛa tajewwaqt, ittjewwiq s-yes rrif n wasif akken i d-ifka Rebbi ussan. Ruḥ ya ruḥ, a s-d-iṭeyyer akka yiwen kra n zuǧ duru, wissen ma la s-d-kfunt ad d-yaɣ s-yessent kra d acu ara yečč d imensi neɣ ad ins akken i llaẓ. Arma d leɛca, yeɣli-d ṭṭlam, ittnus deg yiwen umǧux kan akka-yi amzun d aɣerda. Xerṣum isɛedday-d ussan iberkanen. Asemmiḍ, llaẓ, leɛra, leḥfa. Akken, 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 armi d yiwen wass, iqqim kan akka yettxemmim, ittmeslay akked iman-is. Nni-as: "Deg leɛnaya Rebbi, d acu ay d-iṭṭfen tura qqimeɣ deg tmurt-ayi? Ur gulleɣ ara yeɛni ddeɛwessu?" Yerna ur telli d tamurt n yemma, ur telli d tamurt n baba. D acu i xeddmeɣ tura dayi? Awah, ilaq-iyi ad beddleɣ tamurt, ad ruḥeɣ ssayi dayen icaḍ. Mi d-iɛzem, ibegges-d ad iruḥ ssinna, iggull limin ameqqran, inna-yas awah ad d-yuɣal wakal d yiblaṭen neɣ idɣaɣen n tmurt-ayi d ddheb akked lyamen ma tɛawed-as dayi dqiqa. Ijmeɛ-d imir iclaḥ-is d takemmust, iddem-d tajewwaqt-is, iṭṭef abrid-is iruḥ. Ihemmel kan imir tamurt tettak-it i tayeḍ, ur iẓri anda i iteddu, ur iẓri anda ara iḥbes. Dɣa ticki iɛedda-d d umkan iɛemren ittwazedɣen, issutur ṣṣadaqa, ttekken-as-d acu ara yečč ara isew ad ikemmel abrid-is. Ma yeṭṭef-it laẓ neɣ fad deg lexla, itett leḥcic i d-imɣin deg lqaɛa, itess seg waman iwelmimen. Iɛedda-d f temdinin, iɛedda-d f tudrin, iɛedda-d f idurar, f imadaɣen, izger i wasifen d iɣeẓrawen. Xersum ittkemmil kan tikli armi yeffeɣ akk i wakal i d-issemɣayen, imlal-d d yiwet n terkebt neɣ lqafla iteddun ɣer ṣṣeḥra yedda yid-sen. Ddan, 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 armi d-rsen di yiwet n wamda, d tin umi qqaren s tefransist l'oasis, s taɛrabt lwaḥa. D tamnaḍt i d-izgan deg ṣṣeḥra, deg-s ttjur, deg-s aman, deg-s tibḥirin, zedɣen-tt yemdanen. Dɣa tirkebt-nni neɣ lqafla-nni rsen-d dinna ad sgunfun kan, ad steɛfun, azekka-ya kkren-d ṣṣbeḥ zik zik tafejrit kemmlen abrid-nsen. Dɣa ǧǧan-tt-id dinna, iɣder-it yiḍes ur iɛlim ara. Ikemmel imir tikli iman-is, acḥal i yedda akken armi d-iɛedda d yiwen wemkan yeččur d tizegzewt. Leḥcic neɣ rrbiɛ imɣi-d alma d ammas, iǧeǧǧigen d icebḥanen, aman ḥlawen iṣfan ttcercuren deg iɣẓer, ddunit Rebbi anda tzehher, amzun d lǧennet s yiman-is. Argaz-a imir iɛjeb-as lḥal, izha, ibedd kan dinna irwa asmuqel. Atan iṭall akka, atan iṭall akka, taswiɛt kan rsant-d wallen-is ɣef yiwen wezger iberk ɣer lqaɛa ɣef lebɛid. Iqerreb ɣur-s, armi yewweḍ zdat-s kan iẓra-t, iqqim yewhem deg-s. Yufa-t d aṭeɛfan, d aṭeɛfan, d aṭeɛfan, anagar awlim f yiɣes. Iḍebṛdiyen-is lammi d-ḥazen, tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ s yiwen. Inɣa-t laẓ, armi iɛudd ad immet. Argaz-a imir iqqim inḥeyyaṛ, iḥbes uqerruy-is d acu d akka. Amek ddunit Rebbi teččur d rrbiɛ d waman d kul lxir, ɣas ad iserreḥ yiwen i 100 tsita dinna ad ččent ṣṣbeḥ leɛca ur ttfakant ara, meɛna azger-ayi yenɣa-t laẓ lammi yeqqur akk i teffɣen-d yiɣsan-is banen-d iberḍiyen-is. Oh, wagi d lmuḥal! Xersum kra n cwiṭ kan, argaz-ayi iddem-d tajewwaqt-is, iqqim issers iman-is ɣer lqaɛa, ibda yettjewwiq. Dɣa yessen ad ijewweq nezzeh, wi slan i ujewweq-is ɣas ad issers afus-is f tmes ad t-ittu. Ihi deg teswiɛt-nni kan azger-nni yettḥerḥiz yebɣa ad d-ikker ad izdi lqedd-is. Iḥerḥez, iḥerḥez armi qrib ad ibedd kan iɣli. Iɛawed tikkelt nnaṭnin daɣen iḥerḥez, iḥerḥez armi qrib ad ibedd kan iɣli. Iɛawed-as akken tis tlata iberdan, tis rebɛa, dima yetteɣlay meskin ur izmir ara. Armi t-id-iẓra urgaz-ayini, iɛedda issers tajewwaqt-is ikker ɣer ɣur-s. Dɣa yettmeslay-as amzun d amdan. Ini-as i kečč tura d acu i k-yuɣen? Lxir yakk deg wacu i telliḍ akka-yini, meɛna aql-ik teqqureḍ akk tenɣa-k laẓ. Ɛni acuɣer i teggumaḍ ad teččeḍ deg rrbiɛ-ayi? Tɛuffeḍ neɣ tugadeḍ ad k-yaṭen? Ayɣer yeɛni, acumi teǧǧiḍ akka iman-ik i laẓ? Taswiɛt kan s lqedra Rebbi inṭeq-d wezger-nni issawel-d s taɣect n wemdan. Ini-as ala, leḥcic-ayi neɣ rrbiɛ-ayi ur t-ɛuffeɣ ur ugadeɣ ad yaṭen. Meɛna ẓriɣ deg iman-iw, imi ara ččeɣ ad ṛwuɣ, itteffeɣ-iyi leɛqel ttisiṭeɣ. Win i d-ufiɣ zdat-i ad t-sderdreɣ s uqerruy-iw, ad t-sefdeɣ s yicc-iw. Ur ttaǧǧaɣ yiwen, ama d aɣersiw neɣ d lḥiwan neɣ d amdan, ula d iɣerban neɣ leḥyuḍ dderdireɣ-ten. Ad ur ḥebbseɣ ara akken alma d ayen hruran wacciwen-iw ɣlin-d, ad qqimeɣ imir d aferṭas ad ǧǧenǧunen fell-i yizan. Yak yella deg wawal ɣur-wen, qqaren-as aɣyul ma yerwa timẓin icekkeḍ. Tuɣ teḍra yakan yid-i, tuɣal-iyi ɣer taggara d nndama. Ihi ɛezmeɣ-d tura, menyaf ad qqimeɣ i laẓ ɣas ad mmteɣ, wala ad ččeɣ ad ṛwuɣ ad isiṭeɣ, ad srewteɣ akk ddunit ad aduɣ imdanen akked lmal agugam. Argaz-nni imir idhec isemmer din deg umkan-is, iffeɣ-it leɛqel ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is d wayen i slan imeẓẓuɣen-is. Aɛajaba azger, lmal agugam issawel-d, inṭeq-d. Dɣa teṭṭef-it akken tergagit acḥal s wamek i d-yuɣal ɣer leɛqel-is. Irra-yas-d imir i uzger-nni. Ini-as ihi ɣef wayen i d-tenniḍ akka, atan tura fehmeɣ, ɣur-k lḥeqq ay azger. Iɛawed isteqsa-t-id uzger-nni. Ini-as ad tuḥdajeḍ lewṣaya i k-weṣṣiɣ ay argaz? Irra-yas-d urgaz-nni, ini-as ur uksaneɣ ara. Irra-yas-d uzger-nni. Ini-as ruḥ ṭṭfer abrid-ayi, ddu, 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 arma teffɣeḍ ɣer rrif n yilil neɣ rrif n lebḥer, ddem-d imir tajewwaqt-ik, tjewwqeḍ ɣer tama-nni n waman akken i ttjewwiqeɣ nekk dayi, ad twaliḍ imir leɛǧeb. Meɛna k-weṣṣiɣ ɣur-k ad terwuḍ, ma ulac atan ad tedderdireḍ akken dderdireɣ nekki. Argaz-ayi icekkeṛ azger-nni, inna-yas ihayen, ibda imir tikli, iṭṭfer abrid-nni s-d-inna akken, idda, idda armi d-iffeɣ ɣer rrif n yilil neɣ rrif n lebḥer. Iqqim imir ɣer lqaɛa ad isgunfu, immekta-d ayen i s-d-inna uzger-nni, yerr-iddem-d tajewwaqt-is. Ibda imir ittjewwiq, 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 taswiɛt kan rsant-d wallen-is f yiwet n lmuja tettban-d f lebɛid, tettaɛlay ɣer igenni, tettiqrib-d ɣer rrif n lebḥer. Dɣa lmuja-nni ziɣ tewwi-d yid-s yiwen n ufniq annect-ilat n wesɣar. Ssusfen-tt-id waman n lemwaji almi d-yersa ger iṭarren n wergaz-ayi. Winna yeqqim yewhem, iruḥ ṭil ɣer ɣur-s d acu d wayi. Iɛedda ijbed-it-id, izzuɣer-it-id ɣef waman, iddem-d imir ablaṭ, irẓa-yas tadimt-is i ufniq-nni, yufa zdaxel-is taqcict ṣebḥan-ik ay axellaq deg ṣṣifa i s-ifka Rebbi. Idhec, yuɣal ɣer deffir, nni-as: "Ad k-ixzu Rebbi a cciṭan, d acu d wayi? Wa kem-ilan kemmi? Ansa tekkiḍ? Acu i kem-d-iwwin ɣer da?" Tin imir tecmumex-d ɣur-s, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad." Tenna-yas: "Nekki d sseɛd-ik d lfal-ik, d Rebbi i d-iceyyɛen ɣur-k." Xersum lemmi tt-iẓra, yesla i tmeslayt-is, yersa-d lxaṭer-is, tekkes tugdi-nni deg-s. Issuter imir deg-s zzwaǧ, teqbel-it. Iqqel ixemmem akka d yiman-is, yufa win ara izewǧen, ufan ad isɛu axxam anda ara tt-issezdeɣ, ad irnu ad isɛu lxedma s wacu ara tt-iɛeyyec. Mi yeṭṭal ɣer yiman-is, yufa iman-is la dar la dewwar, ur ixeddem ur igeddem. Awah, yufa iman-is ur izmir ara i zzwaǧ. Tameṭṭut-nni s lxeẓra-ines kan akka tefhem d acu i itezzin deg uqerruy-is. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ad k-kkseɣ aɣbel. Ruḥ awi-yi-d takemmict n waman." Winna yenna-yas: "Ah, deg wanida? Deg lebḥer?" Tenna-yas: "Ala, mačči deg lebḥer." Tenna-yas: "Ruḥ ɣer dihin," twehha-yas-d s ufus-is, tenna-yas: "Ad tafeḍ dinna agelmim n waman." Iruḥ ɣer ugelmim-nni, iččur-d uran-is d aman, yuɣal-d s tazzla, aman ttengayen-d deg ifassen-is ger iṭuḍan-is. Armi d-iwweḍ ɣur-s, nettat tessendi-d uran-is, netta yesmar-as-ten-d. Taswiɛt kan cwiṭuḥ-nni waman i s-d-ismar akken ɣer ifassen-is uɣalen d ddheb. Winna yecreɛ allen-is yedhec, nni-as: "Xir-tt-k ya Rebbi! Allah ya Rebbi, Allah amek i tettṛezziqeḍ deg wulac akken ur iḥṣi umdan! A Rebbi tbarkeḍ-iyi ternuḍ-iyi deg lemxazen-ik." Anayer i d-ifuk awal-ayi, d ddeɛwat-ayi kan, ittwali ddheb-nni deg ufus n tmeṭṭut-nni ittnernu ittzid. Ixemmem imir akka kra n cwiṭ kan, inna-yas: "Sliṭ a tameṭṭut, ilaq ad uɣaleɣ tura ɣer tmurt n baba u jeddi." Dɣa deg ubrid-nsen mi d-uɣalen tteddun-d ɣer tmurt-is, yal tikkelt imi ara d-ɛeddin ɣef ugelmim neɣ ɣef tala, tameṭṭut-nni ad tt-yerr ad teččar uran-is d aman i ttuɣalen d ddheb. Ssuq amezwar imir f acu ara ɛeddin ad izzenz ddheb-nni deg-s. Ṭṭfren-tt kan akkenni acḥal n tliwa d wacḥal igelmimen d wacḥal n leswaq f acu i d-ɛeddan. Yal tala neɣ agelmim f acu ara ɛeddin, tameṭṭut-nni ad tt-yerr uran-is ad ten-id-teččar d aman, ad ten-id-terr d ddheb, ad iwḍen ɣer ssuq nniḍen ad t-zzenzen, akken, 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 armi d-ččuren acekkaṛ annect-ilat n yedrimen. Mi d ayen ur zmiren ara ad ten-ddmen, yuɣ-d imir sin uɛidiwen f acu i yerkeb netta d tmeṭṭut-is, irna-d aserdun f acu iɛebba ddheb-nni. Armi wwḍen ɣer tmurt-is, yuɣ imir axxam d acebḥan, d awesɛan, d aɛlayan annect-ilat, irna iɛemmer-it merra d lmawa akked iceṭṭiḍen d kra yellan. Ifreḥ nezzeh mi tenbeddal seg-s teswiɛt, dayen tura ifuk fell-as lḥif d lqella. Yekfa fell-as llaẓ d leɛra d leḥfa d umenṭer deg iberdan. Tura iwezzeɛ-d fell-as lxir d asifen, almi ur yufi ara anda ara t-issers. Ayen imenna wul-is ad iwet ɣer ufus-is. Amerkub ifazen, amezduɣ ifazen, imečči ifazen. Isɛedda-d ussan ẓiḍen d ixlafen, netta akked tmeṭṭut-is ttidiren deg tudert d lxir tixyarin. Dɣa iɛelli iqeddacen d tqeddacin ur ixeddem acemma. Ussan-is ittawi-ten dima anayer iɣimi d učči akked nuddam. Akken, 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 armi terra lwelha tmeṭṭut-is ɣer urgaz-is, yettbin-as-d ur issaben ara ussan-is. Tekker tenna-yas: "Ay argaz, tilaq tekkreḍ ad txedmeḍ." Tenna-yas: "Ɣas akken ur k-terra ara tmara, meɛna axeddim d lɛali-yak-t, ad tedhuḍ yakan deg-s." Argaz-nni yewhem deg wawal i s-d-tenna akka tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Amek, amek? Ad xedmeɣ? Nekk aql-i ttɛummuɣ deg lxir d ameqqran, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ." Tameṭṭut tessefhem-it-id, tenna-yas: "Ala, mačči akka ay argaz. Acka ma tkemmleḍ akka-yi, ad d-rren medden lwelha-nsen ɣur-neɣ, ad s-qqaren medden ansi sen-d-ikka akk lxir-ayi-nni netta ur ixeddem ara. Teḥṣiḍ imir ad d-snernun fell-aneɣ iḥessaden d imedɣal akked imukar. Ruḥ kru taḥanut, nekk ad k-d-xeddmeɣ ddheb, kečč ad teznuzaḍ." Argaz imeyyez imeslayen n tmeṭṭut-is, yufa d tidet, tesɛa lḥeqq. Azekka imir, ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, tameṭṭut-is tefka-yas-d takemmust n ddheb, iṭṭef abrid-is ɣer ssuq, ikra din taḥanut, issers-d ddheb-nni ad t-izzenz. Azekka nnaṭnin terna-yas-d takemmust nnaṭnin, akken akken armi teɛmer tḥanut-nni teččur d ddheb. Xersum kra kra, ttissinen-tt-id imsewwqen, ttissinen-tt-id imsenza, ttuǧǧar, armi yuɣal ttwassen nezzeh, mechur deg ssuq-nni. Ttɛeddayen wussan d waguren, armi d asmi yewɛed Rebbi ad s-isɛeddi akayaḍ neɣ l'examen, tebɣa tmeṭṭut-is ad tjerreb-it ma la mazal yeṣfa wul-is ɣer ɣur-s, ma yella yecfa f lxir-is ur t-inkir ara. Tɛedda tesbur-d aḥayek neɣ lḥaf f uɛrur-is, Teffer udem-is s leɛǧer, tbeddel taɣect-is, teɛna-t arma d taḥanut-is, tekcem ɣur-s. Netta dɣa ur tt-iɛqil ara, tinna tessutur-it-id deg ddheb-nni, testeqsay f ssuma, acḥal wayi, acḥal wihin, netta s-d-iqqar ssuma ur s-ifaq ara, armi tuɣ kra iqeccucen n ddheb, tuɣal-d azekka-ya daɣen terna tuɣ kra. Dɣa deg teswiɛt ɣer tayeḍ teggar-as-d tameslayt berra i lbiɛ u ccra. Kra kra, kra kra, armi yessaweḍ issuter-d deg-s zzwaǧ, yenna-yas ma la kem-aɣeɣ neɣ ay taɣeḍ. Tin terra iman-is am akken ur teɛlim ara. Tenna-yas sliɣ ɛad tzewǧeḍ. Yenna-yas ɣas zewǧeɣ, yak ccreɛ iḥellel rebɛa, icerṭ-d kan ad yili leɛdel gar-asent. Nekki lḥemdullah aql-i deg lxir d ameqqran ay ttidireɣ, zemreɣ ad semɛadleɣ waygar-awent. Tin terra-yas-d, tenna-yas semmeḥ-iyi kan a yemma, ur k-d-skiddibeɣ ara, ur zmireɣ ara ad rnuɣ f takna. Winna yerra-yas-d, yenna-yas d aya kan, imi nniɣ-am ad s-bruɣ ad tqebleḍ? Tin terra-yas-d, tenna-yas ma la tebriḍ-as qebleɣ imir. Tin imir tuzzel-d tezwar-it-id ɣer uxxam, tessers taccuyt ad tɛell imensi. Armi d-iwjed kan, ata yekka-d urgaz-is tawwurt yuɣal-d deg lxedma. Dɣa mi ara d-ikcem ikres-d tawenza-s. Mi s-tessers tmeṭṭut-is ad yečč, ičča kra n snat n tleqqimin neɣ tlata kan i teyyer taɣenǧawt-nni. Yenna-yas d acu d lqut-ayini? Atan d amessas am waluḍ. Tameṭṭut-is tɛedda-tt-id heddnit, ad s-tekkes zzɛaf-nni, tenna-yas ay argaz suref-iyi, d tidet ɣelṭeɣ, meɛna ɣelṭen akk medden, yak d tikkelt-a i d tamezwarut i xedmeɣ akka. Winna ziɣ tecɛel deg-s, iṭṭef-d Ɛli Muc ad iqlulli, issamɣer taluft mačči d kra. Ansi s-tekka kan as-d-ikk, ansi s-tekka as-d-ikk, armi zaden imeslayen, zaden lehdur, inna-yas briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Inna-yas wellah ma tɛawdeḍ teččeḍ aɣrum deg uxxam-iw. Tameṭṭut-nni imir iɣaḍ-itt lḥal, ijreḥ wul-is. Txeẓẓer-it-id yiwet n lxeẓra, tenna-yas aɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka ɛad tbegseḍ-d ay tebruḍ, err-iyi daɣ ttanam i d ansa i tewwiḍ. Win ur ixuṭ ara. Nni-as kker ihi ddem-d iceṭṭiḍen-im teṭṭfeṛ-d deffir-i. Tekker-d imir teddem tesbur f uɛrur-is d uqerruy-is, iserkeb-itt-id f yiwen uɛudiw, netta irkeb-d f uɛudiw nnaṭnin, ṭṭfen abrid-nsen, issaweḍ-itt alma d rrif-nni n lebḥer ansa tt-id-iwakken. Dɣa mi tṣubb neɣ mi teṭṭerf uɛudiw-nni, txeẓẓer-it-id daɣen. Tenna-yas mazal-ik teṭṭfeḍ deg wawal-ik tbegseḍ-d ay tebruḍ? Win yerra-yas-d, nni-as a tesliḍ, nekk nniɣ-d yiwen n wawal mačči 10, ur ttuɣaleɣ ara ɣer deffir. Tameṭṭut-nni terra-yas-d, tenna-yas cfu-yas ah, aɛṭik ṣṣaḥa, d wayi d lxir ara yi-terreḍ. Tettuḍ akk lxir-nni i k-xedmeɣ akken, tettuḍ akk ṭṭɛam u lmelḥ-nni nečča lwaḥi, tettuḍ amek i telliḍ amek i tuɣaleḍ. Winna icennef-d fell-as, nni-as uh, icaḍ, dayen tṣeddɛeḍ-iyi aqerruy-iw, ɛyiɣ deg-m, tixer yakan ur sruḥay ara deg lweqt-iw. Tin tɛawed terra-yas-d, nni-as ih, ttuɣ nnant-id yakan tmezwura, ulac laman deg yergazen, ulac tugdi ɣef win iṛwan ma yelluẓ, aggad win illuẓen mi ara iṛwu. Dɣa anagar i tfuk awal-ayi kan, truḥ-d yiwet lmuja annect-ilatt tenneqlab-d fell-as nettat d wergaz-nni. Armi tɛedda lmuja-nni tejbed iman-is kan, iban-d wergaz-nni iman-is. Iṭall akka ula akka, waḥ! Tameṭṭut-nni tennerfaɛ ur d-iban later-is ur yeẓra ansa tekka. Iɛudiwen-nni daɣen kifkif, nnerfaɛen ulac later-nsen, armi d-imuqel imir ɣer yiman-is. Yufa-d aziɣ irsa iceṭṭiḍen-nni iqdimen iqqerṣen iderbalen yellan deg ten ittlusi-ten deg tazwara. Yufa-d aziɣ irsa-d iceṭṭiḍen-nni iqdimen iqqerṣen iderbalen yellan akken ittlusi-ten deg tazwara. Din i d-ifaq imir belli ayen i d-isɛa akk s tmeṭṭut-nni, mi truḥ tmeṭṭut-nni d ayen iruḥ kullec yid-s. Indem imir ur tt-yufi, ur tenfiɛ ara imir nndama. Ittru, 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 iqqel iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer tmurt-is. Dɣa deg ubrid n tuɣalin, imlal-d d uzger-nni aṭeɛfan illuẓen akken lammi d-banen iɣsan-is. Anagar i d-iẓra argaz-nni iɛqel-it-id, ifhem d acu i yeḍran yid-s. Yenna-yas ha, tewɛer tyawant ah, yak weṣṣaɣ-k. Qqim dinna tura ad k-ssekneɣ tayawant. Iwesseɛ-itt-id iẓdem fell-as, ifka-yas yiwet n tyita s wacciwen-is, issenti-t ɣer yigenni, innexbaṭ d-ibelṭeɛ deg lqaɛa. Nni-as akka tura ad ifak fell-ak llaẓ, d akal kan ara k-isseṛwun ay amdan. Akka aytma yessetma, a ɣ-ibeɛɛed Ṛebbi f imdanen illuẓen qqlen ṛwan. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Ṛebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt. Teddukel fell-as tigujelt d lḥif d lbaṭel n waytmaten armi d-ibna adrar n ṣṣber, meɛna adrar-agi taggara, ifsi d ihrura, yewwi-t yeɣẓer imeṭṭawen. Walit la vidéo-yi s lekmal-is, i wakken ara teẓrem tadyant n urgaz-a umi yeččur wul-is d lxir d leḥnana, amek i s-teḍra. Uqbel ad nebdu tamacahut-nneɣ, surfet-iyi kan ad sen-rreɣ tajmilt i sin yimsefliden n leqder d lḥerma i ɣ-d-ihdan snat n trezzafin n Mirsi. Wiyi d gma-tneɣ Brahim Mellaḥi seg taddart n At Wennir, taɣiwant n Ferɛun, yettilin tura di Fransa, akked weltma-tneɣ Nesrin Bilka seg Fransa daɣenni. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt tameqqrant daɣen i kra wi ɣ-d-ittaken afud i la chaîne Yessin TV, i wakken ara teǧǧuǧǧeg, i wakken ara tkemmel deg leqdic-agi. Iɣẓer imeṭṭawen. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Di tazwara, ad d-smektiɣ kan aytma isetma yettwalin la vidéo-yini, belli tadyant n tmacahut-agi teḍra s tidet deg iseggasen n 70 akked 80 n lqern iɛeddan. D acu kan, ur d-nettader ara ismawen n yemdanen neɣ wanisa-ten. Ihi, bab n tmacahut-agi iḥekku-d ɣef tudert-is, yenna-d, inna-k: "Deg wasmi d-ldiɣ allen-iw ɣer ddunit-agi, ufiɣ-d iman-iw d agujil, immut baba, ttidireɣ ɣer yemma akked snat yissetma deg yiwet n temdint d tamecṭuḥt. Dɣa d xali i ɣ-d-itteqqalen i lmendad, axxam-is yeqreb, d lǧiran zdat wexxam-nneɣ yakan. Ɣur-i daɣen yiwen n gma d ameqqran yeɣra, d axeddam deg lbiru deg yiwet n temdint ibeɛden. Ittas-d deg imuras unebdu kan, neɣ deg les vacances n ṣṣif kan i d-isfiqqid f uxxam. Xersum ɣas akken ur idum ara yettili yid-neɣ, umeɛna d netta i d itri n twacult, d netta i d itri n uxxam. Awal d awal-is, ṛṛay d ṛṛay-is. Ula d xali dima yettweṣṣi-yaɣ fell-as. Qqar-aɣ-d: gma-twen ay ameqqran, yeɣra, yefhem, iɣurba ilmend weɣrum, ilaq tura kunwi ad t-tettqadarem, ad as-tettaɣem awal. Maca, ma ara nṭileɣ tidet, gma ay ameqqran ur ɣ-iddim deg wacemma deg umeṣruf n uxxam. I ɣ-iɛicen d rrateb-nni d-yeǧǧa baba-s yeɛfu Rebbi, akked yiwen uɣeggad n wakal nettak-it i wara t-ixedmen, nbeṭṭu lɣella-ines d azgen. Baqi deg wakkenni, nḥemmel gma-tneɣ ay ameqqran, nettqadar-it. Akka i nettwarebba, akka i d-nufa ttqadaren medden ameqqran akken yebɣu yili, ula d nekkni nettqadar-it. Ihi di lawan-nni, sɛeddaɣ iseggasen d iberkanen deg lḥif d lqella. Ɣas akken tettaɣ yemma rrateb, meɛna drus i s-ttaken. Ur nessekf ara. Nettwaẓeyyer nezzeh nezzeh deg temɛict. Acḥal n tɣawsiwin i yi-ixuṣṣen ur tent-sɛiɣ ara. Ula d iceṭṭiḍen n llebsa, anagar i sɛiɣ yiwen userwal d yiwet n teblust neɣ taqmeǧǧet, d wiyak kan ay ttruseɣ dima. Ticki d asemmiḍ n tegrest neɣ n ccetwa, tettak-iyi-d yemma yiwen ubalṭun ikkes-it Rebbi deg ddunit, d gma-nni ameqqran i t-yeǧǧan, ur yi-d-ikeffa ara, ittaweḍ-iyi-d ɣef yicrar, ttuɣaleɣ imir d taḍsa gar lwacul deg lakul. Akka i d-sɛeddaɣ tudert-iw armi d-fukeɣ leqraya deg tsennawit, deg llisi, iḥun Rebbi qefzeɣ, ḥerceɣ di leqraya, wwiɣ-d lbak-iw. Ihi kecmeɣ ɣer tesdawit, ɣer l'université i d-izgan deg tmanaɣt, tuɣ gma-nni ameqqran iqreb anda yezdeɣ ɣer dinna, irna lḥala-ines n tedrimt tura telha, mačči am akkinna. Fkan-as tamezduɣt anda ixeddem, irna yuɣ-d takerrust akka d tameẓyant. Ferḥeɣ nezzeh nezzeh. Nniɣ-as meqqar d lemwansa, ad ttarraɣ ɣer ɣur-s, ad ttiliɣ yid-s, ad tbeddel akka tegnit fell-i. Maca imi nnejmaɛen deg uxxam-nneɣ ɣef ccɣel-agi, nnan-iyi-d ala. Xali d yemma nnan-iyi-d: "Ruḥ kan a mmi ssuter ɣef tmezduɣt i k-iqerben ɣer tesdawit. Tamezduɣt n gma-k ur k-tenfiɛ ara, tebɛed nezzeh." Nekk imir din din fehmeɣ belli d gma ur nebɣi ara ad iliɣ ɣer ɣur-s. Meɛna d acu ara d-iniɣ neɣ d acu ara d-xedmeɣ? Ḥusseɣ-as neɣ ḥulfaɣ i tfeqqust kan deg wul-iw, jerrɛeɣ-tt, ssusmeɣ. Ṛwiɣ imir imecwaren d tazzla deg temdint tameqqrant, ɛeddaɣ-d akk f iberdan-is, kkiɣ-d akk izebqan-is, ssutureɣ ɣef tmezduɣt anda ara iliɣ. Ɣer taggara, ufiɣ-d yiwet n texxamt kan akka d tamyagart, ur tesɛi aman, ur tesɛi trisiti. Nniɣ-asen-d imir i sin inelmaden d imdukal-iw, d igellilen ula d nutni i yi-yecban, nemsefham ad tt-nekru, ad nemɛawan lexlaṣ-is akk lwaḥi. Deg imir bdiɣ imir tudert-iw n tesdawit, wwiɣ-d kra iseggasen akken nekk d aɣrib ɣef uxxam-nneɣ. D acu kan ul-iw yeččur d asirem ad kemmleɣ leqraya-inu, ad d-kkseɣ amkan-iw ad tt-nbeddel fell-i. Xersum si iɣil n bu yiɣil s wamek i d-sɛeddaɣ ssmana-nni tamezwarut. Ḥulfaɣ-tt d taɣezzfant, d takemlant annect usemrar. Xersum nniɣ-as ihi meqqar taggara n ssmana-yi ass n lǧemɛa ad t-id-sɛeddiɣ deg tmezduɣt lɛali ɣer gma. Tuɣ netta yesɛa ttawil, yesɛa dduc, nniɣ-as meqqar ad sgunfuɣ dinna, ad dewceɣ s waman iḥmayanen, ad rnuɣ ad ččeɣ ɣur-s imečči bninen. Meɛna, imi wwḍeɣ ɣer dinna tuɣal-iyi d nndama. Gma-nni ɛzizen akken fell-i, ildi-yi-d tawwurt-nni i wul-is. Iqubel-iyi-d s lehdur d isemmaṭen, s twenza ikersen, dɣa mi ttedduɣ ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ, issegra-yi-d s wawal qerriḥen. Yenna-yi-d: "Ur ttɛawad ara ad taseḍ ɣur-i tikkelt nnaṭnin. Lxaṭer ɣur-i kra yemdukal dima ttasen-d ɣur-i, ur bɣiɣ ara ad ten-txalṭeḍ, ad k-ceɣben f leqraya-inek." Dɣa wayi d ayen ibanen, ur yebɣi ara kan ad iliɣ anda yettili, d aya. Xersum irra-yi-d imir imir, ur yeǧǧi ara ad nseɣ ula yiwen yiṭ ɣur-s. Uɣaleɣ-d imir ɣer texxamt akken fsin ifadden-iw. Iɣaḍ-iyi lḥal nezzeh nezzeh fell-as, meɛna deg wakken mazal nekk ttqadareɣ-t. Ihi nɛeṭṭaleɣ cwi deg ubrid, armi d tameddit maḍi s wamek i d-kecmeɣ ɣer texxamt. Anagar i kkiɣ tawwurt, uzzlen-d ɣur-i yerfiqen-iw, ssugten-d fell-i iseqsiyen. Amek i tesɛeddaḍ ass-a deg uxxam n gma-k? D acu i teččiḍ? D acu i txedmeḍ? Nekk imir skaddbeɣ-asen-d, ssetḥaɣ ad sen-d-iniɣ tidet, snulfayeɣ-asen-d imir deg uqerruy-iw ayen ur nelli. Nniɣ-as, ih, awah ad teẓrem amek i yefreḥ yemma s yessi mi s-kkiɣ tawwurt. Anagar i yi-yeẓra yerra-yi-d iɣallen, ama ɣas lfaṭur-nni iɛellaq-nni, kul lxir isers-it-id. Lameɛna ziɣ yiwen deg-sen, win i yi-iqerben akken, ifaq-iyi. Iruja alammi yeffeɣ wis tlata kan, ifuṛes tagnit isteqsa-yi-d. Yenna-yi-d, yerɣ-d fell-ak Ṛebbi ma ur tenniḍ tidet. Udem-ik ur yeɛjib ara ass-agi. Ini-d d acu yellan, d acu yeḍran. Nekk imir ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ imeṭṭawen-iw. Ḥkiɣ-as-d imir tadyant amek tella. Dɣa deg wass-nni ur steqsaɣ ɣef uxxam n yemma alammi d-ffɣeɣ deg tesdawit. Ma d netta, am akken zeɛma zeɛma isteqsay-d fell-i, ittas-d abrid deg sin n wayyuren, ittaǧǧa takeṛṛust-is f lebɛid ɣer yimi uzbuq. Yal tikkelt ara d-yas ad ittqejjim, ad iqfel anzaren-is, ad iqqar, uf, uf, d acu d lfuḥ-ayi, d acu d lḥal-ayi? Alamma nneḥcameɣ deg yerfiqen-iw. Ad iqqim azal n 2 ddqayeq kan akka, tiqqit lqahwa-tt i tessara ɣur-i. Ad d-isteqsay imir f leqraya-inu am akken d ameẓru neɣ d l'inspecteur. Ihi akka i d-sɛeddaɣ ussan-iw din di tesdawit, armi d asmi dayen tekfa leqraya-inu, wwiɣ-d agerdas-iw neɣ diplôme-iw, uɣaleɣ-d s axxam. Ufiɣ-d yiwet n yissetma tettwaxṭeb, fkan-tt ad tezweǧ. Imi ameṣruf uheggi n teslit d win meqqren imi ur nezmir ara. Ad tɛeddi yemma akked gma n ameqqran s ccur xali, msefhamen ad zzenzen aɣeggad-nni n wakal i d-iǧǧa akken baba. Armi yenza, dɣa d xali i iqedcen f ccɣel-ayi, d netta daɣen i yeṭṭfen idrimen-is, iɛella-s amur-is i weltma ara izewǧen akka-yini, as-d-aɣen ayen i s-ilezmen, ayen i d-yeggran yebḍa-yaɣ-ten-d xali, gar-aneɣ nekk d gma n ameqqran akked weltma, yal yiwen s umur-is. D acu kan, ur ɣ-ten-d-ifki ara ɣ ifassen-nneɣ, yenna-k ad wen-ten-jemɛeɣ i zzwaǧ-nwen ula d kunwi. Deg imir-nni, nekk bdiɣ ttnadiɣ, ssutureɣ f uxeddim i yi-iwulmen deg tmanaɣt, deg lɛaṣima, nekk akked sin yimdukal-nni d wacu i ttiliɣ deg texxamt. Dɣa lwaḥ akken i d-nfuk leqraya. Aṭas n tkebbaniyin, aṭas isutren neɣ les demandes i ceyyɛeɣ, armi ɛeddan acḥal n wayyuren s wamek i yi-d-rran deg yiwet n tkebbanit. Ferḥeɣ s umkan-nni n lxedma mačči drus, ama ɣas mi sliɣ imdukal-iw daɣen rran-asen-d. Ihi nexdem akka kra n wayyuren kan, nemsefham akked yerfiqen-iw ad nbeddel tamezduɣt, ladɣa nnuda alammi nufa tamezduɣt iwulmen, d isaman, trisiti, tesɛa lhawa lɛali, mačči am tin deg wacu i d-nesɛedda 6 iseggasen asmi nqerra, temmug amzun d lɣar, anagar i tlaq i yiɣerdayen. Ufiɣ-d iman-iw 24 iseggasen di leɛmer-iw, tura ɣur-i lxedma, ttaɣeɣ tacehṛit, d lawan tura ad xemmemeɣ ad ɛelleɣ leqrar i yiman-iw. Tuɣ tella yiwet n tnelmadt neqra lwaḥid di tesdawit aseggas-nni aneggaru, fkiɣ-as awal, nemsefham ad tt-xeṭbeɣ. D acu kan, imir deg lixṣaṣ ay lliɣ, ur zmireɣ ara i zzwaǧ. Mi tesla tura bdiɣ lxedma, ttaɣeɣ tacehṛit, tenna-yi-d tura d lawan ilaq ad tesseqsiḍ ɣ imawlan-iw. Nekk imir ferḥeɣ. Nniɣ-as tura dayen iban-d ubrid usirem-iw. Furṣeɣ imir tagnit n taggara n ssmana, uɣaleɣ-d ɣer uxxam-nneɣ, mmeslayeɣ-as-d i yemma, d weltma akked xali, dɣa qeblen-iyi irkelli, ferḥen-iyi akk ula d nutni. D acu kan, anezgum-iw d taɛkemt-iw tameqqrant d gma n ameqqran nnig-iw. Deg leqder i t-ttqadareɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kra mebla ccur-is neɣ ad ɛeddiɣ nnig ufus-is. Yerna ẓriɣ ad afeɣ deg tama-ines uguren d iɛewwiqen, imi atan deg 38 iseggasen di leɛmer-is mazal ur izwiǧ ara. Yerna netta ssneɣ ttexmam-is, deg wid i s-iqqaren akkenni amdan ur ilaq ara ad izweǧ alma yesɛa lxedma, alma yesɛa axxam, alma yesɛa takerrust, ccuruṭ-is meqqrit. Ihi deg wayen iɛeddan ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ ad sseqsiɣ ɣer wexxam-is, ɛeddaɣ ceyyɛeɣ-as tabrat. Nniɣ-as-d kra yellan, cewwreɣ-t ɣef zzwaǧ-ayen-inu d acu ara d-yini. Rujaɣ-t acḥal n wussan ad d-isteqsi ɣer texxamt-iw. Nniɣ-as wissen ad d-yas, ay d-isteqsi, ay d-iḥaseb am ɛezrayen s wamek ara d-ifk awal-is. Rujaɣ, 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 ur d-yusi ara. Ɣer taggara iceyyeɛ-d a ziɣ ad ruḥeɣ nekki ɣur-s. Ulac fell-as, d gma d ameqqran, wicqa ma ruḥeɣ nekki ɣur-s. Mi wwḍeɣ ɣer tmezduɣt-is, qqimeɣ imir ttṛajuɣ, smuquleɣ deg wudem-is, d acu ara d-yini ccix lmefti. Armi yeskuḥkuḥ yerna yesneḥnaḥ, yenna-k teẓriḍ a gma, aql-ik tettwaliḍ lḥiɣ neɣ ddiɣ deg leɛmer. Ula d nekk ɛezmeɣ-d ad ɛelleɣ leqrar i yiman-iw ad zewǧeɣ. Mebla ccek d zzwaǧ-iw i yezwaren win-ik, ugareɣ-k s 14 iseggasen, kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ. Wernu ḥwajeɣ aṭas, xilla idrimen. Ɣas ad awiɣ akk idrimen-nni s wacu i nezzenz aɣeggad-nni-nneɣ n wakal ur d-keffun ara. Imi tin i xeṭbeɣ d yelli-s n twacult iṛwan, ilaq ad xedmeɣ tameɣra yelhan iwulmen, ur ilaq ara ad d-bineɣ ddaw-atsen, ad ay-teḥqer tmeṭṭut-iw neɣ ad ay-ḥeqren imawlan-is. Yesseggra-yi-d imir s usuter ɣef ṛṛay-iw, yenna-k d acu i tenniḍ? Yut-iyi-d iqber-iyi, iɣza-yi amdun yerna yessutur ṛṛay-iw. Meɛna iɛqel-iyi, iẓra belli ur zmireɣ ara ad d-iniɣ mačči akka neɣ ad refdeɣ asekkud-iw ɣer ɣur-s. Ḥulfaɣ imir s yiwet n tfeqqust annect-ilatt deg yedmaren-iw tɛudd ad teṭṭerḍeq. Ṭṭfeɣ kan imir deg iman-iw, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ. Nniɣ-as-d ayyuz a gma, kulci mebruk. Nekk i fehmeɣ d acu yebɣa. Yebɣa ad d-yini ɣas kkes aɣbel, ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tzewǧeḍ uqbel-iw, wernu daɣen yebɣa ad yawi amur-iw d win weltma deg yedrimen-nni s wacu i nezzenz akal n baba ad ten-yawi iman-is. Ih, akka. Yebɣa ad ten-issiḥel s 2 duru-nni yella akken yettak-aɣ-ten deg teswiɛt ɣer tayeḍ asmi lliɣ akken ɣɣareɣ. Ṭṭfeɣ-d imir abrid, uɣaleɣ-d ɣer texxamt-iw, nnehzameɣ, d ayen fsin ifadden-iw. Imi ẓriɣ d ayen iban-d belli ur zewwiǧeɣ ara ddaw 5 neɣ 6 iseggasen, ur bɣiɣ ara ad ɛellqeɣ kan akken yelli-s n medden nettat tettraǧu. Ɛeddaɣ imir ssawleɣ-as, nniɣ-as suref-iyi kan a yelli-s n twacult lɛali, ur ttraǧu ara deg-i. Ayen illan gar-aneɣ d ayen yebṭel, ruḥ kan a yelli ad m-d-yeg Rebbi lmektub-im. Tennegzam imir wagar-aneɣ, ɛelmeɣ nettat am win i tt-iwtan s ujenwi. Iḍ-nni ladɣa iwweḍ lɣiḍ-iw ɣer Rebbi. Ṭṭfeɣ kan deg iman-iw, ur bɣiɣ ara ad d-slen irfiqen-iw. Ɣummeɣ kan imir s tduli akken deg ṭṭlam, deg talast serrḥeɣ-as i yimeṭṭawen. Ttruɣ, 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 iẓri-w yeɣleb leḥmali almi teččummex tsumta-inu. Aruḥ, armi ɛeddan akka kra n wussan, gma ameqqran iwwi imma d xali ɣer tmanaɣt i wakken ara as-d-xeṭben tin i d-ifren wul-is. Armi wwḍen, ufan-tt ziɣ d tidet n twacult iṛwan, irna daɣen nettat d taxeddamt tettaɣ tacehṛit. Maca, d tameṭṭut illan tezweǧ tennebra-d, terna tesɛa-d taqcict, ittusemma ad tt-irnu d tarbibt. Dɣa netta ur s-tewqiɛ ara, awi-d kan ma llan idrimen. Ihi kra wussan kan akka mi yexṭeb temmug tmeɣra. Ɣas akken axxam-nneɣ akk nettidir deg lixṣaṣ, meɛna tameɣra i iɛell, bedda ad tferrjeḍ. Iɛell tafenṭazit ɣer iṭulan-is issers nneqla ttnaqal d idrimen. Xersum nekk deg tama-w, ssusmeɣ kan ṭṭfeɣ imi-w, ur d-cetkaɣ i yiwen, ur d-nniɣ kra. Ttɛeddayen fell-i wussan d leɛwam, nekk mazal tudert-iw teqqim kan akken. Mi ɛeddan 2 iseggasen, sin yerfiqen-nni-inu d wacu i cerkeɣ tamezduɣt, zewǧen, ffɣen ssinna ɛellen ixxamen f iman-nsen, ggriɣ-d imir iman-iw, ttjerriɛeɣ deg lɣerba d wussan isemmaṭen. Ḥulfaɣ ussan-iw d iberkanen am wuṭṭan-iw, acemma ur yi-d-issefraḥ. Deg ssin ɣer da, gma-nni-iw yesɛa-d aqcic d teqcict, dɣa iṛwa iḥewwes, ikka-d akk timura netta akked twacult-is. Ma d nekki, wwḍeɣ ɣer 32 iseggasen di leɛmer-iw, mazal-iyi kan akken. Xemmeɣ, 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 nniɣ-as awah, ma tkemmel akka ur teffiɣ ara fell-i. Ɛeddaɣ uɣaleɣ-d ɣer wexxam-nneɣ, mmeslayeɣ d yemma, smareɣ-as-d akk ayen illan deg wul-iw, ḥkiɣ-as-d akk d acu i yi-iqerḥen. Ssutreɣ deg-s ad yi-d-taf taqcict akka i yi-iwulmen, awufan kan ad tili d yelli-s n tfamilt, ɣas d igellilen i ɣ-icban ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna, awi-d kan ad ɛelleɣ leqrar i yiman-iw ad sɛuɣ axxam am tuzzya-w. Dayen, ɣer taggara-nni, lammi drus maḍi ad qeṭɛeɣ akk layas ɣef zzwaǧ. Ihi, mi yesla gma-nni ameqqran, teḥka-yas-d i mma. Yusa-d ɣur-i, iɛjeb-as ṛṛay-iw, yefka-yi-d afud. Yenna-yi-d tesɛiḍ lḥeqq a gma. Aɣ tameṭṭut taẓawalit axir wala tin iṛwan. D tin d wacu ara tedduḍ. Mačči am nekkini uɣeɣ tin iṛwan atan lammi ndemmeɣ. Uɣeɣ tin iṛwan, tin ixeddmen ttɣileɣ ay tesserbaḥ. Ziɣ ɣer taggara texla-yi axxam-iw s usuter i tessutur d uṭeyyeɛ i teṭeyyiɛ. Ula d tacehṛit-is duru ur yi-tt-id-tettak ara. Tenna-yi-d tayi d lḥeqq n yelli, ur yi-tettayaleḍ ara. Ihi texṭeb-iyi-d yemma, zewǧeɣ. Ɛelleɣ tameɣra d tamecṭuḥt kan akka, akken mi zemreɣ. Zewǧeɣ am zzwaǧ n zik-nni kan, tewwi-yi-d yemma taqcict ur yi-tessin ur tt-ssineɣ, meɛna rḍiɣ seg-s, d ayen i yi-yekteb uḥnin. Bdiɣ imir tudert d tamaynut d tajdiṭ. D tikkelt tamezwarut i ḥulfaɣ, i ḥusseɣ i lemwansa akked leqrar deffir 14 iseggasen i d-sɛeddaɣ deg lɣerba iman-iw. Ihi, deffir mi ɛeddan wussan-nni n tmeɣra di talwit deg lxir d lehna, iḥettem fell-i lḥal, wwiɣ tameṭṭut-iw ɣer tmanaɣt, ɣer lɛaṣima, wwiɣ-tt ɣer tmezduɣt-iw illan d tameẓyant kan akka-yi, meɛna terra tmara, ur zmireɣ ara ad ttruḥuɣ ad ttuɣaleɣ dima. Ma d gma-nni ameqqran, deg ssin ɣer da mi zewǧeɣ, ittbin-iyi-d tenbeddal lḥala-s deg wacu i yettidir, iban-d f wudem-is ur illi ara bxir. Dɣa ula d netta issugget-d zzyarat ɣer ɣur-i din deg tmanaɣt. Ittṣehhir, iṭṭul-ay s tɣimit deg uxxam-iw, irna daɣen iɛreḍ-iyi netta ɣer uxxam-is. Ibda yeqqar-iyi-d sserya-ines, ittmeslay-iyi-d ɣef wuguren, ɣef lmacakil i yesɛa netta akked tmeṭṭut-is. Yenna-yi-d d taqerṭiṭ, tefka iman-is mačči drus, yerna ur ttfakan ara imenɣiyen-is deg uxxam. Yenna-yi-d ayen deg wacu i yi-d-tessuter ad s-t-id-awiɣ neɣ ad s-t-id-fkeɣ, ur tt-ixuṣṣ ucemma, deg wakken baqi ur slikeɣ ara. Yenna-k imi ara cetkiɣ fell-as ɣer yimawlan-is, rennun-d ɣer tama-s, ttḥamin-d fell-as. Ihi ula d netta isserwal-d kan iman-is ɣef uxxam-is. Yenna-k da ɣur-k deg uxxam-ik i ttafeɣ iman-iw. Ad k-d-iniɣ tidet, ama sseɛd-ik a gma, wellah ar d kečč ara axir-iw. Amer deg tazwara wwiɣ-d yelli-s n tmurt i ssneɣ tessen-iyi, ḥemmleɣ-tt tḥemmel-iyi, tilaq mačči akka i teḍra. Ladɣa netta iḥekku-yi-d kan, nekk ččarayent-d wallen-iw lammi d-wezzɛent d imeṭṭawen ɣef lḥenk-iw. Ula d gma mi yi-d-iẓra akken iqqim yewhem. Ittcetki-yi-d ɣef tmeṭṭut-is tamerkantit ur yezha ara, ur yufi ara iman-is yid-s. Ittu belli d netta i yesxeṣren zzwaǧ-iw, isruḥ-iyi tin ibɣa wul-iw, ɛla ǧal netta i fac i yi-d-ittcetka akka tura. D netta i d ssebba i yi-iḥettmen uɣeɣ tin ur ixtar ara wul-iw. Ɣas akka tura rḍiɣ seg-s, meɛna ul-iw yegguma ad d-iḥerrek ɣer ɣur-s, imi nemgarad neɣ nemxalaf deg ṭṭbayeɛ-nneɣ, yerna nekk ɣriɣ nettat ur teɣri ara. Deg waṭas n tɣawsiwin ur yi-tfehhem ara, meɛna d acu ara d-nini? Ad ɣ-d-ifk Rebbi kan ṣṣber d leɛqel. Ihi imeslayen ay d-inna akka-yi, ismekta-yi-d, isendef-d lǧerḥ n wul-iw. Bac ad d-kkenkreɣ fell-as, ad nneqlabeɣ fell-as, ad t-id-smektiɣ d acu i yi-yexdem, ufiɣ-d iman-iw tettruɣ fell-as, iɣaḍ-iyi, ijreḥ tasa-w. Netta dɣa deg wasmi d-cfiɣ ur t-ɣaḍeɣ, ula d yiwen wass akka ur ḥulfaɣ d gma d ameqqran ifka-yi-d leḥnana. Tura nekki aql-i dima sseqsayeɣ fell-as, ɛerḍeɣ-t-id ɣer wexxam-iw, ttruḥuɣ sseqsayeɣ fell-as ɣer wexxam-is, ɣas akken ur yi-tebɣi ara tmeṭṭut-is. Tettkebber fell-i, anayer ara yi-teldi tawwurt ad tettcuffu deg leḥnak-is ad teccucuf. Lameɛna nekki qemceɣ tiṭ-iw, ɛefseɣ ɣef wul-iw i lmend n gma. Yerna d lmuḥal ɛawdeɣ-d annect-a i yiwen, ula ɣef tmeṭṭut-iw ffreɣ fell-as ur s-d-nniɣ ara. Dɣa ffɣeɣ yiwet n tikkelt ɣer tmurt n berra ur tettuɣ ara, wwiɣ-as-d ayen din n trezzafin netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is, deg wakken ur yi-tt-ẓrin ara. Yerna yiwet n tikkelt iffeɣ ɣer tmurt n berra, ikka dinna 4 iseggasen, mi d-yuɣal iwwi-d kra yellan nekk ur yi-d-immekta ara ula s uqeccuc. Deg wakken ur ḥbiseɣ ara iman-iw fell-as, dima ttiwḍeɣ-t nekk d tmeṭṭut-iw, armi d ass deg wacu tameṭṭut-is tennuɣ tameṭṭut-iw, tekkes fell-as leqder akken zdat-i zdat gma. Deg imir kan dayen yenneqraṭ lxiṭ illan wagar-asent ur ttemlaɛint ara. Armi d yiwen wass tusa-yi-d tegnit uxeddim deg tmurt n berra, gma ifka-yi-d afud, yenna-yi-d ur s-kkat ara tizelga. Ffɣeɣ imir sɛeddaɣ-d iseggasen dinna, dɣa iweffeq-iyi Rebbi ḥewceɣ-d ayen din n yedrimen. Deg wussan-nni deg wacu i d-uɣaleɣ akkenni, iwwi-d Rebbi tarwa xali bɣan ad zzenzen axxam-nsen, ḥwaǧen idrimen ad izweǧ yiwen deg-sen. Ihi mi llan yedrimen d nekk i t-yuɣen, ɣas akken d aqdim yehrura. Lameɛna tufiḍ d acu iseggasen kan i iɛeddan tuli ssuma-s zzenzeɣ-t. Iwwi-yi-d ugar 10 imuren f ssuma fac i t-uɣeɣ. Ihi tebda ddunit tettaḍsa-d ɣer ɣur-i, iferrej-d Rebbi fell-aɣ. Sneflen-iyi neɣ rnan-iyi legrad deg lxedma, tarwa-w daɣen mɣuren-d, ḥercen deg leqraya, ssefraḥen-iyi-d. Ma d tameṭṭut-iw mazal-itt kan akken d tasemmaḍt kan, tagendurt-is neɣ tawenza-s dima tekres. Imenɣiyen-is deg uxxam ur ttfakan ara, s ssebba neɣ mebla ssebba, d nekk kan i s-ittawin tama wadda. Ay teṭlem nettat, meɛna yettraǧu nekk ad zwireɣ ad ssutreɣ deg-s ssmaḥ. Acḥal d tikwal i d-ikeččem cciṭan, iqqar-iyi-d bru-yas, ruḥ ad tɛawdeḍ zzwaǧ. Meɛna nekk ttgamiɣ, ṭṭalayeɣ ɣer lwacul-nni ur bɣiɣ ara ad ten-sgujleɣ. Tetteɣ-tent kan imir ɣer daxel, ttarraɣ-tt i lweɛd imeṭṭi. Yiwet n tikkelt daɣen, ruḥeɣ ad ẓreɣ gma deg uxxam-is mebla ttiɛad. Akken kan i wwḍeɣ ɣer tewwurt n uxxam-is, sliɣ-d i leɛyaḍ d uẓlaṭ yekker zdaxel. Mi d-sliɣ akken tebda-yi-d lqelqa, dɣa tawwurt-nni d amdal kan ay temdel ur tsekkeṛ ara tessarut. Ɛeddaɣ ldiɣ-tt-id kecmeɣ. Aha tindemmit-iw d acu i yi-wwin, awah ur kcimeɣ ara axir. Ufiɣ-d gma akken teɣli-d fell-as tmeṭṭut-is s lehdur d iqerḥanen d iqesḥanen, tekkes fell-as leqder, terra-t amzun d aqcic d ameẓyan. Nekk imir ur yeǧǧi ara wul-iw ad ttwaliɣ deg gma ameqqran i ttqadareɣ i tthabiɣ ad tessirxes-it akk akkenni. Ɛeddaɣ imir ɛeyṭeɣ fell-as, nniɣ-as mel ur tettsetḥiḍ ara ad tekkseḍ leqder f urgaz-im akken zdat gma-s ameẓyan. Tin imir tebberber-d fell-aneɣ di sin, s umeqqran s umeẓyan, ur ɣ-teǧǧi ur ɣ-txellef s yir lehdur. Gma imir mi d-iẓra kan inneḥcam zzi ur tewwit ara ddunit, ikker-d ssin ssin kan ijbed fell-as ifka-yas yiwen userfiq neɣ yiwen uceqqir annect-ilat. Tin imir, teṭra-yas am tmes mi ara s-rnun lgaz, ufiɣ ulac leslak icban tarewla. Dɣa anayer i d-wwḍeɣ axxam uṭneɣ, teṭṭef-iyi tawla sin wussan ur d-kkireɣ deg wusu, ssebba d zzɛaf-nni, deg wasmi d-cfiɣ ur zɛifeɣ am ass-nni. Ihi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, wwiɣ-d lmaladi, ma d axxam n gma deg wass-nni ur t-kcimeɣ, siwa ma la nemẓer nekk yid-s kan deg berra neɣ deg uxxam-iw. Dɣa ffreɣ annect-a daɣen ɣef tmeṭṭut-iw ur tt-sɛelmeɣ ara. Deg yimir ɣer da, tteɣlayent-d fell-i twuɣa d ajemmal, ta deffir ta. Dɣa kra n wussan kan akka-yi, tameṭṭut-iw texleq-d yiwen imenɣi annect-ilat ur nesɛi ssebba. Teǧǧa-yi-d imir sin n warraw-iw ɛewqeɣ amek ara sen-xedmeɣ. D nekk i iqeddcen fell-asen, ttlawiɣ-asen, lethaɣ-d yid-sen, snat n ssmanat nekk akkenni, lammi d ayen ur zmireɣ ara, labud ɣur-i axeddim. Terra-yi imir tmara uɣaleɣ ɣur-s, wwiɣ tama wadda, ḥelleɣ-tt akk, qezzbeɣ-tt akk s wamek i teqbel ad tuɣal. Ḥulfaɣ amzun tedduɣ yid-s deg ubrid ur nessufuɣ ara. Meɛna ɣas akkenni, ṣebreɣ-as, ur d-nniɣ kra. Werǧin neɣ jamais cetkaɣ-d fell-as ɣer imawlan-is neɣ ɛawdeɣ-t-id i yimeddukal-iw d wid i ssneɣ. Xerṣum annect-a akk, iɣeblan n tmeṭṭut-iw d wid n gma cuffen-iyi aqerruy-iw, keflen-iyi-d lammi ɣliɣ yiwet n tikkelt deg lxedma. Ddmen-iyi imir ɣer umsujji, ɣer ṭṭbib iẓra-yi, yufa-d a ziɣ iṭṭef-iyi waṭṭan n sskeṛ, sslama-nwen. Meɛna nekk ur dhiceɣ ara, ur ttqellqeɣ ara, imi nekki umneɣ, ẓriɣ belli annect-a yusa-d seg ufus n Ṛebbi, mreḥba s wayen i d-ifka. Ḍefreɣ imir rrijim i d-ifka ṭṭbib, wwiɣ-tt-id akken kra n ssmanat, dɣa ɛeyyreɣ idammen-iw, les analyses, acḥal n tikwal, umeɛna tikkelt-nni taneggarut, ufan-d a ziɣ yeṭṭef-iyi waṭṭan n aweɛṛan, sslama-nwen. Akken daɣen i yi-d-ḥettmen rrijim d aweɛṛan i t-icban, kksen-iyi kra yellan. Ctaqeɣ ad ččeɣ neɣ ad suɣ ayen bninen. Ḥulfaɣ amzun uɣaleɣ ɣer iseggasen-nni n zik, lḥif akked lqella, ɣas akken tura kul lxir yella. Ih, yecfa fell-i lḥif, yegguma yeṭṭixer. Mreḥba s wayen i d-ifka. Aql-i tura ttḥadareɣ kan akken i d-nnan ṭṭebbat, nnan-d ur ttɛettib ara iman-ik. Ihi tura, ayen i d-ḥkiɣ akk akka, mačči d acetki ara d-cetkiɣ ɣef waṭṭan-iw, neɣ ɣef lḥif i sɛeddaɣ deg temẓi-w, neɣ ɣef lixṣaṣ n zzwaǧ-iw akked zzher-iw. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ acumi taggara uɣaleɣ ttraweɣ s waṭas. Mi ara d-yas gma i d-iḥku iɣeblan-is kan, nekk ad ṭṭerḍqeɣ s imeṭṭawen. Lmi yuɣal taggara yetteffer fell-i, ur yebɣi ara i d-iḥku ayen i t-iqerḥen. Imi ruḥeɣ ad d-ẓreɣ yessetma neɣ mi ara d-rezfent ɣur-i, anagar ara tent-ẓreɣ kan ad d-ttrunt wallen-iw, ad d-azzlent d imeṭṭawen amzun d aqcic ameẓyan. Dɣa ma cetkant-iyi-d maṭi iɣeblan-nsent, ttarraɣ-asent-id s imeṭṭawen, mačči s wawalen. Ma cetkan-iyi-d f yemma daɣen d tamuṭint, ad ɣliɣ s imeṭṭawen, tettruɣ ɣas akken zdat n warraw-iw. Ulamma ticki ttferrijeɣ la tilivizyu, imi ara ẓreɣ asaru neɣ lfilm deg-s amdan iḥeqqer gma-s, neɣ yiwen iṭlem wayeḍ, allen-iw ad ttazzalent kan d imeṭṭawen ur ḥebbseɣ ara akk, lemmi uɣaleɣ taggara-yini ur ttferrijeɣ ara. Llant tikwal ad kkreɣ deg yiṭes ɣer ttnaṣfa n yiḍ, ad ffɣeɣ d dderbuz neɣ ubalku. Ad qqimeɣ kan iman-iw ad ttxemmimeɣ ɣef wayen yesɛedda uqerruy-iw, allen-iw imir ad fiṭent ad ttazzalent am iɣẓer. Ula d tameṭṭut-iw tkemmel-iyi, ur yi-tefhim ara. Mi ara yi-taf akken tettruɣ ur tettqadar ara imeṭṭawen-iw. Tettmesxir, testehzay fell-i alma nneḥcameɣ. Llan iberdan tettnaɣ-iyi maṭi, tettberbir-d fell-i. Qqar-iyi-d zzwaǧ-iw ur k-neɛjib ara, tesbikkiweḍ-iyi-d dayi, ruḥ ad tɛawdeḍ tayeḍ. Aql-i tura deg 45 iseggasen di leɛmer-iw, s tmeṭṭut-iw, s warraw-iw, d amɛellem s ixeddamen-iw, aql-i ɛewqeɣ, ur ẓriɣ d acu i yi-yuɣen, ur ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. D tidet yeɛni argaz d lɛib ma yettru? Ur ẓriɣ tura wayi ma la d aṭṭan ay uṭṭneɣ ad t-ṣwaniɣ, neɣ d zzher i yi-ixuṣṣen ad ṣebreɣ, neɣ akken i s-qqaren d la faiblesse deg la personnalité, neɣ d ayen i yesɛedda akk uqerruy-iw deg lḥif d lbaṭel i d-ikeflen. Akka ayetma yessetma, d tayi d tamacahut Iɣẓer imeṭṭawen. Nessaram deg kra wi sɛan tamuɣli ɣef tedyant n urgaz-ayi, ad ɣ-tt-id-yaru deg les commentaires. Mebla ma i yeṭran ad trebḥem, wi slan ad yewhem. Argaz ictaq aɣrum yuɣal ittɣama d sslaṭen. Amek akka, s wacu i yuɣal akka? D ayen ara teẓrem deg tmacahut n wass-a ma twalam-tt alma d taggara. Tamɛayt neɣ tamacahut, lxir d tameṭṭut, ccer d tameṭṭut. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ wemdan, iḥkem-itt yiwen n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Sselṭan-agi iḥemmel tamurt-is d wegdud-is d cceɛb-is, maca imi d amaynut d ajdid i d-ibedd, txuṣṣ-as termit deg tudert, ixuṣṣ deg ttejriba n ddunit. Ihi yiwen wass deg wussan n Rebbi, qqimen-d di sin, netta akked tmeṭṭut-is, ddaw ttejra deg teqwirt n ssraya-ines i d-iwulan ɣer yiwet n teẓgi, i sen-d-ittaken nnesma ubeḥri, ama ɣas tameddit n wass deg unebdu. Ihi qqimen ttmeslayen wagar-asen, awal ittawi-d gma-s, awal ittawi-d gma-s, armi d-iwwi Rebbi asekkud-nsen yersa-d f yiwet n tɣawsa neɣ f yiwet n lḥaǧa n kra ur nelli. Lameɛna tessawḍ-iten ɣer tedyant d tameqqrant, d tin i d ssebba-is ibeddlen akk ttexmam-is i sselṭan. D acu i d-walan, d acu i d-ẓran? Ẓran-d yiwen urgaz d agellil neɣ d aẓawali, lḥif d leɛtab banen-d ɣef wudem-is. Dɣa walan-t-id netta akked tmeṭṭut-is zeddmen-d isɣaren din deg teẓgi, wwin tarwa-nsen yid-sen, tlata warrac d imeẓyanen, ṛwan turart wagar-asen, ttneggizen, ttaḍsan, amzun ur xuṭen ara akk deg lḥif d lqella deg wacu i ttidiren. Ihi agellid-nni ibedd kan yesmuqul ɣer ɣur-sen, iqqim yewhem. Iɛedda ibren-d ɣer tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Ṭill, ṭill a tameṭṭut, wali lḥif, wali lqella, wali lmizirya deg wacu i ttidiren rnun ttaḍsan. Awah tura wayi ur izwiǧ ara, tilaq ittidir axir n wakka." Tuɣ yella kan deg wawal ǧǧan-t-id imezwura, qqaren-as: "Abelɛarus ur izmir ara iman-is, irna-d aberjeɣlal f yiri-s." Tameṭṭut-is tecmumex-d ɣur-s, terra-yas-d. Tenna-yas: "Wi k-d-innan akka a sidi? Izmer lḥal awah ur d tameṭṭut-ihin tilaq i nṭaɛ kter n wakka, maṭi. Tɛelmeḍ-as? Ahat d nettat kan i t-id-irefden bac u yemmug-d akka." Sselṭan-nni ur s-yeɛjib ara wawal ay s-terra akka tmeṭṭut-is, ixezzer-d ɣur-s, irra-yas-d s ustehzi. Nni-as: "A kemm tura, ihi ula d nekk ad tiniḍ fell-i wah ur kem-uɣeɣ ara, tilaq ur d-mmugeɣ ara d sselṭan." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Izmer lḥal, ih, kra yellan d tameṭṭut, lxir d tameṭṭut, ccer d tameṭṭut, d tin i d kullec. Wi ẓran, awah ifka baba-k leḥkem-ayi i gma-k mačči kečči, tilaq ur telliḍ ara akk tura deg lxir-ayi." Agellid-nni mi d-isli lehdur-nni kan yezɛef nezzeh nezzeh, inneqlab wudem-is. Nni-as: "Yah, akka i tettxemmimeḍ? Ihi ur testeɛrfeḍ ara akk s wergaz? Ah, ha-t-an iban uqadum-im ur issefraḥ ara. Ajmaɛ liman ihi ma tɛawdeḍ-asen seg uxxam-iw. Seyyeq, fiseɛ syayi, ula d nekk ur kem-ḥwajeɣ ara." Tameṭṭut-nni meskint ur tenwi ara akk ad tissiweḍ ɣer wakka-yi. Lameɛna, iḥun Rebbi wessiɛ wul-is, tesɛa leɛqel, tesɛa tissas. Ur tban tugdi ɣef wudem-is, ur tḥellit, ur tessuter deg-s ssmaḥ. Terfed aqerruy-is kan, tewwi ifassen-is d ilmawen, ur tewwi aqeccuc uɛelleq neɣ taceṭṭiḍt. Akken ay teffeɣ, temdel-d tawwurt deffir-s, teǧǧa-yas-d imir ssraya-ines d kra yellan deg-s. Sebḥan-ik ay axellaq, deg teswiɛt n teswiɛin kan mfaraqen, sefḍen akk ayen iɛeddan. Aruḥ, lemmi teffeɣ tmeṭṭut-nni deg ssraya n sselṭan, tebda tessutur ɣef urgaz-nni aẓawali, twala akken iẓeddem isɣaren netta d tmeṭṭut-is deg teẓgi. Tut fell-as awḥaf, tekka-d fell-as akk ddunit. Acḥal iberdan fac i tɛedda, acḥal n tzeqqa-tin i tekka, tesseqsay fell-asen taxxamt taxxamt, tawwurt tawwurt, ur ires ara ubruɛ-is lemmi d-tufa axxam-is. Tuɣ dayen isebbaḍen-is akk ḥfan, iceṭṭiḍen-is akk qqerṣen, tettbin-d amzun d tamattart. Tger imir tesṭebṭeb-as deg tewwurt, iffeɣ-d ildi-yas-tt-id. Yufa-d tameṭṭut tbedd-as-d ɣer tewwurt d lxelq ur issin deg leɛmer-is. Ifassen-is d ilmawen, acemma ur tt-id-tewwit yid-s, anagar ṣṣber deg wul-is. Tesmuɣben-d kan akka iman-is, tenna-yas: "Ttxil-wen ay at wexxam-ayi, ma tesnusam ssenset-iyi udem n Rebbi. Yewwi-yi-d ubrid, nekk akken tettwalim d tameṭṭut, terra-yi tmara, la aḥnin la wali." Teffer fell-asen, ur sen-tenni ara belli tella d tameṭṭut n sselṭan. Netta ladɣa aẓawali-nni d aḥnin, anagar i d-isli wawal n tmeṭṭut-nni kan tɣaḍ-it, ifsi-d wul-is, iḥlulli-d. Ɣas akken meskin deg lḥif d lqella i yettidir, lameɛna ildi-d ul-is qbel ad d-ildi tawwurt-is. Isekcem-itt-id, isserḥeb s-yes, yebṭi-as-d acedduq n weɣrum ur s-d-nkeffa ara ula i netta d warraw-is, lameɛna iɛella-as-d deg-s amur-is. Ihi, armi d azekka-ya, bu yesɣaren-nni ibekker-d ṣṣbeḥ zik zik tafejrit, iddem tacaqurt, iṭṭef abrid-is ɣer teẓgi akken i yuɣ tanumi yal ass. Armi yewweḍ ɣer dinna, iẓdem-d kra yesɣaren, iɛelli-ten-d d taqucciḍt, iqqen-iten s lqerṭa n umrar, iwebba-ten-d f uɛrur-is, iwwi-ten-d ɣer ssuq ad ten-izzenz. Mi ten-izzenz deg ssuq, isɣa-d s yidrimen-nni kra n tkemmicin akka n yirden. Iwwi-ten-d ɣer wexxam, i wakken ara tent-id-tẓeḍ tmeṭṭut-is, ad sent-id-tsew i warraw-is, ittwaḥsab d lqidar neɣ d azal ara ččen deg wass-nsen. Dɣa ttjara n yesɣaren ur tufiḍ wacu lfayda i tesɛa, ur tesserbaḥ ara. D aqewwet kan i d-ttqewwiten seg-s tarwiḥt, imi caṭen deg lexlawi, anda iɛedda yiwen ad ten-yaf, d asmi tuɣal d lḥirfa i iẓawaliyen. Xerṣum imi d-iwweḍ s axxam, akken kan i d-ires agaw-nnes, arraw-is ẓedmen-d ɣef teckart-nni, ɛudden ad ɣeẓẓen irden akken d iɛeqqayen. Ad sen-tt-id-teẓḍ i yemma-tsen, ad sen-tt-id-terwi deg waman kan, ad t-ččen akken d arekti d azegzaw, ur sen-igi ara lḥal ar d-iw. Akken i yuɣen tanumi, inɣa-ten laẓ msakit. Lameɛna ass-ayi, mačči akken, imi teḥḍer tmeṭṭut n sselṭan waygar-asen. Teqqim-d kan tettferrij-d deg-sen. Teǧǧa tameṭṭut n bu yesɣaren-nni, lammi teẓḍ irden-nni s tessirt, terra-ten-d d awren, tetteddu kan ad sen-tt-id-terwi s waman, tameṭṭut n sselṭan-nni tekker-d ɣur-s, tenna-yas: "Rǧu-d a weltma ma ulac aɣilif." Tberen-d ɣer warrac-nni, tenna-yas: "A tarwa ur ttqelliqet ara, ass-a atan ad teččem ayen nniḍen." Tɛedda tekkes-as-d aṭebsi-nni n uwren i tmeṭṭut-nni gar ifassen-is, tebṭa-t f sin imuren. Tenna-yas: "Sel-iyi-d a weltma. Ha-t-a yiwen umur n uwren, awi-d akka ad wen-t-jemɛeɣ, ad wen-t-ḥerzeɣ iman-is, umbeɛd ad wen-d-iniɣ i wacu-t. Ma d amur-ayi nniḍen n uwren i d-igran, ur isserway ara arraw-im. Ihi sxelṭ-asen-t d umur nniḍen n uxerrub, iddzen, izzan, iẓḍan, ineɣden, ad sen-tɛelleḍ i warraw-im s-yes tiẓemmit. Mebla ccek ad sen-teɛjeb i warraw-im imi d taẓiḍant, irna tesserway tettekkes laẓ." I wakken ara d-nessefhem aytmaten-nneɣ d taytmatin-nneɣ ur nessin ara d acu d tiẓemmit, tiẓemmit, wid ittmeslayen taɛrabt deg Lezzayer neɣ deg Tefriqt Ugafa, qqaren-as rrwina. D yiwen usafar n wučči n Leqbayel neɣ Imaziɣen n zik-nni. Ad ddmen yiwen umur n uwren n temẓin neɣ n yirden ad t-zzun, ssexlaṭen-tt akked uxerrub, ad t-fettten, ad t-sseɣren, ad t-zzun, ad t-ẓḍen imir s tasirt alamma yuɣal d taneɣda, ad t-sxelṭen akked uwren n yirden neɣ n temẓin, ad t-id-rwin imir s waman neɣ s zzit n tzemmurt ad t-ččen. Llan wid i t-itetten kan akken iman-is, llan wid i t-itetten s tazart. Dɣa yettwat d lemtel yelha i tezmert, irna cwiṭ kan akka deg-s isseqnaɛ, isserway, itekkes laẓ. D winna yettawin imsafren mi ara teddun ad safren anda yebɛed lḥal s wussan neɣ s wayyuren, imi d afsusan, d akiwan ur yettwaɣay ara, alma sxelṭen-tt-id kan deg teswiɛt-nni n wacu ara t-ččen. Imjahden daɣen deg tegrawla-nni n Lezzayer, d tinna yellan tetten-tt deg udrar. Meɛna tura, deg tallit-agi deg wacu nettidir akka tura, ur ḥṣiɣ ara yella wara iǧǧen ccawarma d ṭakus d lpizza bac ad ičč tiẓemmit d rrwina. Dayen tbeddel, ad irḥem Rebbi ussan-nni kan. Xersum tura ad nuɣal ɣer tmacahut-ayi-nneɣ ad nkemmel awal-nneɣ. Ihi tameṭṭut n bu yesɣaren-nni, iɛjeb-as ṛṛay-nni s-tefka akken tnebgit-is. Tenna-yas: "Ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-d-iǧǧan. Ur ttwellheɣ ara wakka, atan d ṛṛay igerrzen ilhan. Ula d tura i d aɣ-d-ta, wellah ala d awal-im ur iɛeddan." Tekker imir tekkes lɛezzan, tesseww-d tarbuyt n tẓemmit yeḥman, tessers-asen-tt-id i warraw-is, ččan lammi ṛwan. Dɣa ttaḍsan zhan, deg wasmi d-cfan ur ččin ad ṛwun am ass-n. Ula d imeqqranen, mi walan tarwa-nsen ṛwan, ula d nutni ferḥen. Dɣa yella yakan deg wawal, qqaren-as: "Iṛwa lmal, ifreḥ bab-is." Ihi akken akken ttɛeddayen wussan d wuṭan, yal tikkelt ara tɛeddi tmeṭṭut n bu yesɣaren-nni ad tesseww imečči, tinebgit-nni tettekkes azgen deg takka-nni n wuren n yirden, tettarra-t f rrif, akken akken armi teččur tacekkart annect-ila-tt n wuren n yirden. Tefka-yas-tt imir i bu yesɣaren-nni, tenna-yas: "Ha-tt-a a gma tacekkart n wuren n yirden. Ruḥ zzenz-itt deg ssuq, taɣeḍ-d s idrimen-is aɣyul ara k-iɛawnen. Rrefda yesɣaren ẓẓayet, d ayen iweɛren. Mi ara tesɛuḍ imir zzayla neɣ aɣyul, ad tifsus teɛkemt-ik, ad tḥerzeḍ tizmert-ik, ad ternu ad tefti txeddimt-ik. Ma teznuzaḍ tura yiwet n tqucciḍt n yesɣaren i wass, ass uɣyul tzemreḍ ad teznuzayeḍ xemsa setta tqucciḍin." Win imir idɛa-yas-d s lxir. Yenna-yas: "Am yeɛfu Rebbi a weltma, ad ibarek Rebbi deg-m. D aqadum n lxir, deg mi d-tkecmeḍ axxam-ayi nekkni nerbeḥ fell-am. Atan d ṛṛay igerrzen ilhan, deg wacḥal aya nekk lehṭeɣ kan ur nettwalha ara wakka." Dɣa yefṛeḥ, mačči drus, incerreh wul-is. Iger imir ɣef tcekkart-nni n wuren annect-ila-tt, yubba-tt f uɛrur-is, iruḥ s kra kra, yiwet yiwet, lammi yewweḍ ɣer ssuq. Mi yewweḍ izzenz-itt, s yedrimen-is yuɣ-d aɣyul, s yes-s i d-yuɣal axxam. Dɣa deg yimir iferrej-d Rebbi fell-as, nbeddalen wussan-is, yefti-d rrezq-is. Akken i s-tenna tnebgit-nni i teḍra, ittawi-d xemsa setta tqucciḍin i wass, iznuza-tent, tettnernu-d imir lfayda i d-ittawi deg wass ɣer wayeḍ, ikkes taɛkemt n rrefda, ternu-d ɣur-s lfayda. Kra deg-s imir iḥerrez-it, ijemmeɛ-it, kra yettaɣ-it-id d ayen ilezmen i uxxam ur t-isɛi ara. Zzit, sskeṛ, lxeḍra, leḥwal n teccuyt, beddun ɛerrḍen ttissin d acu d aksum, akken, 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 armi d yiwet n tṣebḥit n wass, ikker iddem tacaqurt, yerkeb aɣyul-is, iruḥ ɣer teẓgi akken i yuɣ tanumi. Iteddu, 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 armi d-iɛedda ɣef tlemmast n teẓgi, iwala-d sin yergazen s igelzyam ɣɣazen deg lqaɛa s tugdi d lemḥadra. Ɣɣazen kan smuqulen neɣ ṭṭallayen akka wala akka. Bu yesɣaren imir icukk belli yella kra. Iɛedda yunez ɣer ɣur-sen, iqerreb ɣur-sen, irra-d fell-asen sslam, isteqsa-ten. Inna-yas: "D acu akka ay imdukal? Axir ncallah. Xersum ma teḥdajem afus n lemɛawna, dadda-twen ata zdat-wen, ur ttagadet ara. Ayen umi zemreɣ ad ken-ɛawneɣ." Widak rran-as-d, nnan-as: "Tanemmirt-ik, ala, ur nuḥdaǧ kra. D acu kan, nekkni neɣṣeb, terra-yaɣ tmara, nebɣa ad naweḍ ɣer ssuq zik. Ma yella tzemreḍ ad ɣ-tezzenzeḍ aɣyul-ik, atan ad k-t-id-nxelleṣ nnig ssuma-ines s sin imuren." Bu yesɣaren-nni issusem akka kra n cwiṭ, ittxemmim akked yiman-is. Inna-yas: "Ihi ma zzenzeɣ-asen-tt akka s nnig ssuma-ines s sin imuren, s yedrimen-nni zemreɣ ad d-aɣeɣ sin yeɣyal, ad tefti imir txeddimt-iw, ad d-innernu rrezq-iw. D waya kan i d ṛṛay, ihi wellah ur sewwiteɣ tizelga." Inna-yasen: "Ay aytma, atan qebleɣ." Ihi akken ay teḍra, fkan-as-d idrimen-nni, ifṛeḥ s yes-sen nezzeh, yuɣal-d axxam s taḍsa n ccraḥa, iseɛlem imir tameṭṭut-is s wayen yeḍran, akken daɣen i yesseɛlem tameṭṭut n sselṭan-nni yellan d tinebgit-is, dɣa tura dayen tuɣal d yiwet deg iɛeggalen n wexxam. D acu kan, bu yesɣaren-ayi ur yefhim ara tadyant n yergazen-nni s lekmal-is. Ur iḥṣa ara belli tetteddu-d ɣur-s yiwet n tedyant d tameqqrant deffir wayen iḍran. Aziɣ sin yergazen i d-yufa ɣɣazen deg teẓgi, ur llin d imsenza neɣ d ttejjar, ur llin d iẓeddamen n yesɣaren. Aziɣ llan ttnadin f ugerruj n wureɣ neɣ n ddheb i yettwaffren dinna. Ma d aɣyul-nni yuɣen akken ɣur-s s leɣla, bɣan ad d-ssiwḍen s-yes agerruj-nni n ddheb ara d-ssalin akken ddaw lqaɛa. Wamma ur teddun ɣer ssuq ur ulli, nnan-as-d kan akken bɣan ad ffren fell-as. Ihi akka i d-nenna, bu yesɣaren-nni yeṭṭef-d idrimen-is, yuɣal-d s taḍsa n ccraḥa ɣer wexxam-is, ma d sin yergazen-nni deg teẓgi, mazal ttkemmilen deg tɣuzi. Acḥal n sswayeɛ ay kkan dinna, d acu kan nutni mi sɛan ttbut belli dinna i yella ugerruj, ur sṭaxren ara alammi t-ufan. Ay d-ssulin, ay d-ssulin, ččuren-d acḥal n teccuyin, s iɣil n bu yiɣil i tent-id-ssulin ɣef uɣyul, ula d aɣyul-nni lammi yettnazaɛ ur sent-izmir. Dɣa mi tent-fuken akk dayen ɛebban-tent ɣef uɣyul, qqimen imir ad sgunfun, ad steɛfun, ad d-rren anehhit. Ansi ara tekkeḍ a lehda, taswiɛt kan yejba-d fell-asen yiwen n urgaz yella ziɣ yettɛassa-ten-d, ifaq-asen deg tazwara. Mi d ayen fukken ɛebban-tt ɣef uɣyul, ilḥeq-d imir, inna-yas: "Atan ad yi-tefkem amur deg ugerruj-ayi, ma ulac atan ad ken-bejjreɣ, ad ken-zzenzeɣ." Widak imir mxeẓẓaren waygar-asen, ugaden f iman-nsen akked ugerruj-nni. Ufan ulac sslak siwa ma la nɣan-t kksen-t seg ubrid. Ɛeddan ǧǧan aɣyul-nni kan rran-t f rrif, merrḥen f urgaz-nni, ḥuman-as di sin, ikker umenɣi annect-ilat, ṛwan amḥerḥez. Axi tterritt, axi tterritt, ma d aɣyul-nni meskin yessaẓ iserrefdan illan f uɛrur-is, irwa s rreɛreɛ d usḥindeq, iqqel irwel-asen-d maḍi. Ittazzal isḥizgil, ittɛedday-d akk f ixelxulen f ttjur, kra, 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 armi d-iwweḍ ɣer uxxam n bab-is, icfa f ubrid. Dɣa irgazen-nni ttnaɣen akken, ur ttwellhen ara ɣer uɣyul-nni mi sen-d-irwel, ur d-faqen ara alammi d ayen ifuk imenɣi. Sin yergazen-nni imezwura nɣan wis tlata-nni, qqaren-as yakan sin ɣelben yiwen. Ihi aɣyul-nni, imi d-iwweḍ ɣer uxxam n bab-is, ibedd ɣer tewwurt. Kra n cwiṭ kan yesreɛreɛ, amzun yebɣa ad sen-d-yini: "Ffɣet-d ad ken-d-beccreɣ, atan wwiɣ-awen-d lxir ur neṭṭixir." Dɣa mi tt-id-teẓra tmeṭṭut n sselṭan akken s ttɛebya-nni kan, din din tefhem akk tadyant amek tga. Tuzzel imir ɣer bu yesɣaren-nni, tenna-yas: "Ɣiwel, ɣiwel, aɛjel, zel aɣyul-ihin, ma ulac atan ad yili akk s iqerray-nneɣ." Yuzzel imir ɣur-s, issers-d merra ticcuyin-nni n ddheb ɣer lqaɛa, tameṭṭut-is akked tmeṭṭut n sselṭan ssawaḍen-tt ɣer uxxam. Netta imir iddem-d ajenwi kan, issukk-as i weɣyul-nni zlat, iɣza-yas amdun deg teqwirt-is annect-ilat, imṭel-it dinna, yerra fell-as akal, iffer-it ur d-iban ara akk later-is. Deg teswiɛt-nni mi yecɣel akken wergaz-ayi d weɣyul-nni, tuɣ tameṭṭut-is d tmeṭṭut n sselṭan-nni, ssawaḍent ddheb-nni ɣer daxel n uxxam, ɣzant-d ula d nutenti tamdunt deg yiwet n teɣmert, sdukklent akk ddheb-nni ɣer yiwet n tcekkart, grant-tt zdaxel, rrant-d fell-as akal, ruccent imir s waman, sebṭent s lmesbeṭ, lekknent lammi yuɣal d aleggaɣ am wawen-s akk nnaṭen. Sersent-d imir fell-as alemsir d kra n yeqbac n wexxam ur yettwaɛqal ara akk yella kra ddaw-as. Xersum kra yellan yeffer, s uɣyul s ddheb, later ur d-igri deg tmegreḍt d wayen iṭerran deg teẓgi. Armi d tameddit n wass, qqimen-d at wexxam zdat lkanun ssewwayen-d latay. Kra n teswiɛt kan akka-yi, slan-d i usṭebṭeb ɣef tewwurt s lǧehd. Tameṭṭut n sselṭan-nni din din tefhem, tenna-yas: "Wiyi d imawlan ugerruj-nni d-isteqsan fell-as." Iruḥ imir bu yesɣaren ad tt-ildi, yufa-d sin yergazen-nni mi yezzenz akken aɣyul. Tenna-yas: "Lɛeslama-nwen, a lxir ncallah." Nnan-as: "Aɣyul-nni i ɣ-tezzenzeḍ akken irwel-aɣ-d, akken tɛelmeḍ, aɣyul mi ara irwel ittarra ɣer uxxam bab-is. Mebla ccek ɣer ɣur-k i yella yuɣal-d, yewwi-d yid-s lamana-nneɣ. Tura aql-aɣ nusa-d, ilaq ad ɣ-tt-id-terreḍ." Bu yesɣaren-nni ittarra-yas-d s lettkal amzun ur yeḍri kra. Inna-yas: "D acu ara wen-d-rreɣ ay ayetma? Aɣyul deg mi yeffeɣ deg ṣṣbeḥ-ayi-nni zzenzeɣ-awen-t-id ur d-iqqil axxam-iw. Ur ẓriɣ anda irra, ur ɛlimeɣ s tedyant-ayi atan lammi yi-d-tennim tura. Ma yehwa-yawen kecmet-d ɛad axxam ad twalim, ternum testeqsim at wexxam." Kecmen-d imir qellben axxam s terdast ur ǧǧin acemma. Qellben iceṭṭiḍen, iqeccucen, ulin ɣer teɛrict neɣ ssedda, ṣubben-d ɣer waddaynin. Awah, ur d-ufin kra. Dɣa yeɛma-yasen Rebbi asekkud-nsen. Anagar amkan-nni anda ffren akken agerruj-nni ur ẓrin ara. Ur d-yusi ara akk ɣer lbal-nsen ad ffren dinna. Rnant ssawlent-d daɣen lxalat-nni, nnant-as: "Ur nsel ur neẓri." Mxeẓẓaren imir sin yergazen-nni waygar-asen, umnen belli ayen i d-nnan akk d tidet, ssutren deg-sen ssmaḥ, ffɣen akken zzuɣuren icuṭaṭ-nsen, dɣa iqqim akken ddheb-nni ddaw iṭarren igellilen, tenneḥraz sserriya ur tettban ara. Rujan imir almi ɛeddan akka kra n wayyuren, tethedden akk ddunit, tersa-d lḥala, kkren imir ɣer ugerruj-nni ssulin-t-id ddaw tmurt, uɣen s yes-sen iɣudan n wakal wessiɛen, ibna axxam d ssraya ɛlayen. Yuɣal isɛa acḥal iɛudiwen d iqeddacen. Tzad tennerna ttjara-ines akken i yennerna ccan-is gar medden. Ma d tameṭṭut n sselṭan-nni, yuli daɣen ula d nettat ccan-is, ḥemmlen-tt akk din deg uxxam ttqadaren-tt, ẓran belli s yes-s akk i d-yella wakka. Awah ur d nettat ilaq qqimen kan akken d iẓawaliyen d igellilen. Ihi, mi ɛeddan acḥal wussan d kra n leɛwam, tameṭṭut n sselṭan temmekta-d argaz-is, aziɣ teṭṭafar isallen-is, kra ur s-iruḥ deg lexbar-is. Tesla belli deg wasmi d-truḥ deg uxxam-is, sselṭna n urgaz-is teččur d iɛewwiqen, caṭen-d fell-as yeɛdawen, rnan xedɛen-tt yan i t-iqerben. Tɛedda tekker ɣer bu yesɣaren-nni, ɣer urgaz-nni d wacu i tettili akkenni, dɣa tura yuɣal d amerkanti ameqqran, yuɣal d sidi-s n yergazen, ttbayaɛen-as-d medden merra, ttwehhin-d ɣur-s s ifassen. Nni-as: "Awah telliḍ tilaq tɛelleḍ-as imensi i sselṭan, tɛerḍeḍ-t-id. Ad tissineḍ ad k-yissin, ad yernu ad yaɛlay ccan-ik gar medden." Dɣa bu yesɣaren-nni, ayen i s-tenna tnebgit-nni-ines ad s-yaɣ awal. Iẓra tesɛa ṛṛay iṣelḥen, d nettat i t-issawḍen akk ɣer wakken. Iceyyeɛ imir ɣer sselṭan, iɛreḍ-it-id ad yas ad yečč imensi, imensi-nni d tinebgit-is, d tin illan d tameṭṭut n sselṭan i t-id-inewlen, tuɣ teẓra deg wučči d acu i s-iɛeǧben. Tnewwel-d imir seksu d arqaq, s uksum d aleqqaq, teččur-as-d imir taṭebsit neɣ taqessult lammi s-tɛelleq aqucc, teddem taxatemt-nni n zzwaǧ-is, tger-itt zdaxel n seksu-nni, teffer-it ur d-tettbin ara, tweṣṣa-ten d taṭebsit-nni ara s-fken i sselṭan. Dɣa sselṭan mi s-iwweḍ uɛaruḍ iqbel yusa-d. Mi s-d-sersen ad ičč, iɛreḍ kra n tɣemjawin kan iɛjeb-as. Inna-yas: "Acḥal aya ur ččiɣ seksu d abninan am wayi." Yerwa skur deg-s imir mi yewweḍ ɣer txatemt-nni yessuli-tt-id, tedda deg tɣenǧawt, yerwa smuqel ɣer ɣur-s iqqim yewhem. Iɛqel-itt wa tt-ilan, icfa fell-as. Inna-yas: "D acu d wayi? Amek lammi tt-wwḍeɣ ɣer da ɣur-wen?" Bu yesɣaren imir iddebdeb akk, ɛerqen-as lehdur. Inna-yas: "Ahat i lall-is n lxir imi d-teɣli. D nettat i d-inewlen imensi-ayi." Sselṭan-nni yesteqsa-t-id. Inna-yas: "Amek, amek? Wa tt-ilan lall-is n lxir ay teqqareḍ akka?" Bu yesɣaren imir yeḥka-yas-d tamɛayt-is seg tazwara alma d taggara. Inna-yas: "D Rebbi i tt-id-iceyyɛen, d nettat i yi-d-isellken deg tnexxart n lḥif d lqella. S yes akk ay wwḍeɣ ɣer wakka. Awah ur d nettat tilaq mazal ttqelqileɣ-d akken isɣaren ɣef uɛrur-iw tetteɣ awren azegza." S wamek imir sselṭan yefhem akk tadyant amek tga. Inna-yas: "Tayi d tameṭṭut-iw ay argaz lɛali." Bu yesɣaren imir idhec, ur s-iqqim ucemma, idduqqes, izlez wul-is, icluɛeb n lbaden-is, ibedd izdi lqedd-is. Inna-yas: "Ɛawed-iyi-d kan, amek, amek? Ur d-qqar ara d tameṭṭut n sselṭan i yellan akk yid-neɣ deg useggas-nni ay iɛeddan. D nettat i yettɣamayen akk akken yid-neɣ, tettett yid-neɣ, tesɛedda lḥif yid-neɣ, nekkni ur neɛlim ara s yes." Irra-yas-d sselṭan, inna-yas: "Anɛam ih, wellah ar d nettat. Siwlet-as tura ad d-tas ɣer da ad tt-ẓreɣ." Armi d-tusa tbedd-d gar ifassen-is, issuter imir deg-s ssmaḥ. Inna-yas: "Suref-iyi kan a tameṭṭut n lɛali, i yelhan d ssmaḥ, leɣlaḍ yusa-d deg tama-w. Tura kan ay ssneɣ azal-im, tura ay ẓriɣ d acu i teswiḍ. Seg wasmi teffɣeḍ deg uxxam-iw, teffeɣ akken yid-m talwit, teffeɣ yid-m lbaraka. Anagar i ttɛeddayent fell-i txessarin, ta deffir ta, ula d yan i yi-qerben xedɛen-iyi, ǧǧan-iyi." Tameṭṭut-is imir terra-yas-d, tenna-yas: "I tura, tumneḍ, testeɛrfeḍ belli lxir d tameṭṭut, ccer d tameṭṭut?" Irra-yas-d sselṭan, tenna-yas: "Tura umneɣ, umneɣ alef iberdan." Ikker-d imir ɣur-s, issuden-as aqerruy-is, iṭṭef-as afus, uɣalen ɣer ssraya-nsen. Deg wass-nni, yerra-tt d tamcawart-is tamezwarut. Kra yeḍran meẓẓi neɣ meqqer, d nettat i yettcawar. Ihi kra kra, s ucawer n tmeṭṭut-is, imi yefka Rebbi lefhama d ṛṛay n lɛali, tuɣal-d tmurt tbedd ɣef yiḍarren-is akken tella deg zzman-is. Ma d bu yesɣaren-nni, yuɣal d ameddakel n sselṭan, yettidir deg rrbeḥ ɣer rrbeḥ. Tameṭṭut-is daɣen teqqim akken d tameddakelt n tmeṭṭut n sselṭan akken i llant di zzman, ttemẓarent dima, ttɣamayent lwaḥi kan amzun d tayetmatin. Ihi akken akk ay mseḥmalen wulawen, ttencerrahen wudmawen, sdukkel-iten lxir d tayri, ttidiren deg talwit d tumert. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. D tayi i d tamacahut, lxir d tameṭṭut, ccer d tameṭṭut. Tameṭṭut tesɛa azal d ameqqran deg tmetti, deg lmujtamaɛ neɣ deg la société. Tameṭṭut d urgaz d izegnan, wa yettkemmil wa, yiwen ur izmir ad yidir mebla wayeḍ. Tameṭṭut d yemma-s n urgaz, d yelli-s, d weltma-s. Ma tqum ad tqum akk tmetti, ma tettwaɣ ad tettwiɣ akk tmetti. D nettat i iḥerrzen axxam, d nettat i d-ittrebbin tarwa, d nettat i d-issufuɣen irgazen. Ladɣa acḥal n yinzan neɣ lemtul i d-ǧǧan Leqbayel imezwura ɣef tmeṭṭut. Amedya, qqaren-d tameṭṭut iḥerrzen xir n tyuggi ikerrzen. Qqaren-d daɣen argaz d iɣẓer neɣ d targa, tameṭṭut d agelmim. Ma yella ugelmim-nni issufuɣ ur ijemmeɛ ara, akken ibɣu yettazzal yeɣẓer-nni ur infiɛ ara. Akka ayetma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n temɛayt-agi neɣ n tmacahut-agi, ssarameɣ tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen, tugmem-d deg-s lefhama d tussna d ttejriba n ddunit. Imeṭṭawen n teqcict d tamecṭuḥt d lmalayek sseqran-d tlata yergazen. D acu d tadyant n teqcict-agi? D acu i tt-id-isettrun? D acu i s-isefḍen imeṭṭi? Walit la vidéo almi d taggara, yella wayen ara tesfaydem, yella wayen ara teqqrem ula d kenwi. Tamɛayt. Tamɛayt neɣ tamacahut, inebgawen ɣ ugellil neɣ ɣ uẓawali. Tamacahut-agi neɣ tadyant-agi teḍra s tidet deg tallit-agi deg wacu i nettidir akka tura, deg zzman-agi-nneɣ. Ihi deg tṣebḥit yiwen wass deg wussan unebdu, deg ṣṣif, tignewt teṣfa amzun tettwasfeḍ-d s umeččim. Mlalen-d neɣ myagaren-d tlata yemdukal akken msefhamen ad ruḥen s tkerrust n yiwen deg-sen ɣer umeddakel-nsen wis rebɛa yellan d amuṭin izdeɣ deg tmurt ibeɛden. Dɣa takerrust-nni d taqdimt cwi. Bdan tikli, abrid-nsen d aɣezzfan, ad iṭul. Anagar i d-tuli teḥbult n yiṭij, ibda lḥamu neɣ azɣal yettnernu. Umeɛna ɣas akkenni, ssabnen tagnit s taḍsa akked tmeslayt. Mmektan-d akk tiqsiṭin d tedyanin ay sɛeddan lwaḥid zik, ama ɣas iseggasen i d-sɛeddan asmi llan qerran deg tesdawit. Ihi ddan, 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 armi ḥussen, armi ḥulfan i ɛeyyu, issejba-d yiwen deg-sen deg ṭṭaq. Inna-yas: "Ay imdukal, aṭas i d-nedda, mazal ɛad ar tura ur newwiḍ ara?" Irra-yas-d win inehhṛen akken. Inna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad, mazal ad nɛeddi i udrar-in kan ad naweḍ. Ameddakel-nneɣ ad t-naf ittraǧu-yaɣ. Sawleɣ-as-d iḍelli, sɛelmeɣ-t ad d-nas." Ihi akken i yella lḥal. Anagar kan i ɛeddan i udrar-nni, tban-asen-d yiwet n taddart, ameddakel-ayi-nsen amuṭin atan ɣef rrif n taddart i yezdeɣ. Dɣa kra n cwiṭ kan ay rnan wwḍen. Mi d-rsen deg tkerrust-nni, ddan akka kra n tqudimin f uḍar bac ad awḍen ɣer uxxam n umeddakel-nsen. Axxam-nni, d axxam kan akka menwala, ur d-ittbin ara d axxam n wid iṛwan. Ibna deg lqaɛa kan, zzint-as-d ttjur n ttut. Dɣa ufan-d ameddakel-nsen ibedd-asen-d ɣer tewwurt i ten-ittraǧu. Aṭṭan iban-d kan akken ɣef wudem-is, d awraɣ d aṭeɛfan. Anagar i ten-d-iẓra, icmumex-d wudem-is s taḍsa, iger-asen-d iɣallen, isterḥeb s yes-sen d aya kan. Inna-yas: "Wellah ar ay imdukal ar ferḥeɣ s yes-wen mi d-tusim d aya kan. Xaqeɣ fell-awen, cedhaɣ-ken, Rebbi iɛlem iwala. Tusim-d a win wwin i lmend-iw mi teslim d amuṭin. Atan akka kan i d imdukal, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ." Dɣa isekcem-iten-d axxam, isers-asen-d lqahwa s lmeṭluɛ i d-tesseww yemma-s. Qqimen, ṛwan tameslayt, ṛwan taḍsa n ccraḥa, kksen akk lxiq-nni, dɣa ssabnen tagnit, ur ɛlimen ara s lweqt armi d tameddit maḍi, iruḥ yiṭij ad iɣli s wamek i d-wwin s lexber i yiman-nsen. Zdin imir lqedd-nsen ad ṭṭfen abrid-nsen ad uɣalen. Ameddakel-nni-nsen amuṭin irwa aḥellel deg-sen. Inna-yas: "Amek ara tuɣalem akka tura? Drus ad d-iɣli ṭṭlam. Deg wacḥal aya ur nemẓer, qqimet ad tensem iḍ-ayi ɣur-neɣ. Irna ma yeṭṭef-iken ṭṭlam, abrid yewɛer, ur tettafem ara ula wara tesseqsim." Yiwen deg-sen irra-yas-d. Inna-yas: "Ay ameddakel aɛziz, asmi nella d inelmaden deg tesdawit, tessenseḍ-aɣ yiwet n tikkelt seg texxamt-ik. Ma d tura aql-aɣ lawed s ixxamen-nneɣ s twaculin-nneɣ, ur nezmir ara ad nɣib fell-asen ad ten-neǧǧ deg yiḍ. Xersum suref-aɣ kan, ilaq ad nruḥ tura i wakken ara niweḍ f zik." Ameddakel-nni-nsen amuṭin imir, ibeqqa yid-sen sslam, iweṣṣa-ten ad ḥadren iman-nsen deg ubrid. Rekben-d imir tlata yemdukal-nni deg tkerrust, bdan tikli gar iɣudan d tebḥirin. Mi tɛedda azal n ssaɛa kan mi d-bdan tikli, ṭṭlam neɣ talast tekka-d akk ddunit, iberdan xlan, irna kra iteddun ttiḍyiqen fell-asen. Yiwen deg-sen iddem-d lpurṭabl ad iẓer acḥal ssaɛa kan, yufa ulac rriẓu. Inna-yas: "Ay aytma, rjut, anda i nteddu akka? Atan amzun nekcem deg laxert." Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Ṣber kan ay ameddakel, ad nernu ad nkemmel akka kra n cwiṭ, wissen ad naf tifrat ɣer zdat." Dɣa ɛeddant kra n 10 dqayeq d tiẓayanin ɣef wulawen-nsen. Kecmen ɣer ubrid d aḍeyqan, iččur d imdunen. Issawel-d wayeḍ, inna-as: "Ay aytma, atan waqil neɣleḍ, mačči seg ubrid ay d-nekka deg tazwara." Acufuṛ-nni imir ittekka deg lifran, teḥbes-d tkeṛṛust. Ffɣen-d, rsen-d ɣer lqaɛa, ddunit merra d ṭṭlam ṭillis. Ufan-d iman-nsen deg tlemmast n yiwet n lexla d tawesɛant, teččur d ttjur. Acufuṛ-nni imir iceqqer deg ifassen-is. I wellah ar iɛreq-aɣ ubrid. Init-iyi-d amek ara nexdem tura. Ddmen-d lpurṭablat-nsen ad laɛin, awah, ulac rriẓu. Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Amek tura, ad neqqim kan akka-yi? Ilaq ad neddut akka kra n cwiṭ, wissen ad ɣ-d-ibin kra, wissen ad nemlal ḥedd ad t-nesseqsi." Uɣalen imir rekben deg tkeṛṛust, kemmlen tikli. Dɣa abrid-nni yeddeɛdeɛ akk, ur s-iqqim ucemma. S kra kra kan ay tettḥerrik deg-s tkeṛṛust-nni. Teddun, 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 taswiɛt kan tban-asen-d akka f lebɛid yiwet n tafat d tameẓyant amzun d zlulɣa. Ferḥen s yes, rran-d anhit. Armi qerrben ɣer ɣur-s, ufan-tt d yiwen wexxam kan akka d ameẓyan iman-is, ulac lǧiran zdat-s. D acu kan, mi d-ẓran tafat zdaxel-is, ɛelmen belli yettwazdeɣ. Nnan-as: "Atay wexxam, alḥemdullah, atan nufa meqqar uma ara nesseqsi." Issawel-d wayeḍ, issers afus-is ɣef uɛebbuḍ-is. Nnan-as: "Wahu kan meqqar ad naf ɣur-s d acu ara nečč, wellah atan ar tettqejquj tɛebbuḍt-iw deg laẓ." Lammi qerrben ɣer tewwurt n uxxam-nni yettwaxedmen s usɣar, yerra yiwen afus-is isṭebṭeb tlata iberdan. Ataya yeffeɣ-d urgaz ad yili gar 40 d 50 iseggasen di leɛmer-is, d aṭeɛfan meskin am usɣar, iban-d lḥif d lɣebn ɣef wudem-is. Ameɛna ɣas akkenni, ul-is yeččur d tissas d lkuraj, iqubel-iten s ucmumex, yefka-yasen-d udem lɛali. Inna-yas: "Ansuf yes-wen, mreḥba yes-wen, d acu i ken-d-iwwin akka? Yak siwa lxir?" Inṭeq yiwen deg tlata-nni, irra-yas-d. Inna-yas: "Suref-aɣ kan a ɛemmi, iṭṭef-aɣ ɛeyyu d llaẓ yerna iɛreq-aɣ ubrid. Wissen ma la d-naf akka ɣur-k acedduq n weɣrum s wacu ara d-nqewwet tarwiḥt, neɣ uma akken ad ɣ-d-tessekneḍ abrid." Argaz Rebbi ur ixemmem ur iruja, ildi-yasen tawwurt alma d rrif. Inna-yasen: "Kecmet-d ay aytma, ɛzizit. Mi ara d-ikcem ɣur-i inebgi amzun d tafat i d-ikecmen, ur t-ssaẓayeɣ ara." Armi kecmen imir di tlata, ufan yiwet n texxamt akka d tamecṭuḥt, yessad deg-s uyertil d aqdim, yehba akkit iqqers, sraḥen-d deg uxxam-nni rriḥa n ddexxan. Imi deg lawan-nni d anebdu neɣ d ṣṣif ur sseḥmawen ara medden, fehmen imir belli times-nni ceɛlen-tt-id i usewwi. Inna-yasen: "Qqimet ay aytma ad testeɛfum, ad tesgunfum, tbanem teɛyim, ma d nekk ad ɛeddiɣ ad wen-d-awiɣ tura ad teččem imensi." Ihi mi ten-iǧǧa kan yeffeɣ deg texxamt-nni, tlata yemdukal-nni ttmeslayen wagar-asen s tuffra, skukuten, issawel-d yiwen. Inna-yasen: "Ay aytma, argaz-a yettbin-iyi-d d aẓawali d ameɣbun, ur ilaq ara ad t-nesḥissif neɣ ad t-nḥeccem meskin." Irra-yas-d wayeḍ. Inna-yasen: "Awah, ad aken-iniɣ ay aytma, ilaq ma yessers-aɣ-d imensi, ad neddem kra n tleqqimin kan akka ad t-nesseqsi f ubrid ad nruḥ. Ɣas akka nemmut deg laẓ ur ntett ara akk ayen ara d-issers. Teslim?" Kra n cwiṭ kan slan-d i lheffa-ines iteddu-d, ssusmen. Ata yewwi-yasen-d taccuyt d tamecṭuḥt, yerna-yasen-d akka ṭṭbeq n weɣrum. Inna-yasen: "Ayaw, ɛeddim-d ad teččem, d ayen kan i tufim d lwajed, d ayen i ɣ-d-iggran. Ččet kan alma terwim, ur ttsetḥit ara, rrem iman-nwen amzun deg uxxam-nwen ay tellim." Dɣa mi sen-d-inna: "Nekni d ayen nečča yugar-aɣ-d", kksen imir anezgum ɣlin fell-as, rwan askur ɣer yimawen-nsen ur d-ǧǧin azeɣbub, inɣa-ten laẓ. Armi d ayen fuken, issejba-d fell-asen, yufa-ten zdin d lqedd-nsen ad kkren ad ruḥen. Igull-asen imir alma nsan iḍ-nni ɣur-s. Inna-yasen: "Anda ara truḥem tura deg ttnaṣfa n yiḍ? Terra-ken tmara?" Iwwi-ten ɣer yiwet n texxamt d taḍeyqant kan akka-yi, isewjed-asen-d usu ad ṭṭsen. Inna-yas: "Ɛeddit tura ad tessersem aqerruy-nwen, azekka ma yebɣa Rebbi ad tekkrem deg lxir d lehna ad truḥem, nekk ad wen-d-ssekneɣ imir abrid." Ihi deg tiget ɛeyyun-nni yeɛyan akkenni, ur zmiren ara ad rnun ad sehren. Anagar i ssersen iqerray-nsen ɣef tsumta saxen, yewwi-ten yiḍes. Ihi ṭṭsen akkenni armi d luǧuh 1 neɣ 2 n yiḍ, slan-d i ṣṣut n teqcict tamecṭuḥt tettru deg texxamt-nni zdat-sen. Dɣa mačči s leɛyaḍ ay tettru, lameɛna tessukk-iten-d neɣ tesdukul-iten-d deg yiḍes. Inebgawen-nni skukkuten imir wagar-asen, nni-as yiwen: "Teslim-as-d?" Nni-as: "Ahat d tamuṭint meskint." Irra-yas-d wayeḍ: "Slet-as kan i baba-s, atan yettmeslay-as, isyanay-itt. Ahat ur ibɣi ara ad ɣ-tessuki, ad ɣ-tesdekwel." Xersum ur ɛeṭṭlen ara uɣalen ɣer yiḍes, ikfel-asen-d ɛeyyu-nni, ɣas akken taqcict-nni ur tessusem ara, mazal-itt tettettru. Aruḥ, iɛedda yiḍ-nni deg lxir d lehna. Taṣebḥit n wazekkuya, anagar i tefrari tafat, attaya teqcict d tamecṭuḥt, ad tesɛu azal n 7 iseggasen di leɛmer-is, acekkuḥ-is d aberkan d aɣezzfan, d akemlan, tbejjeḥ-asen-d tawwurt i yinebgawen-nni, teldi-tt-id, tbedd-asen-d ɣer iqerray-nsen. D ayen yellan deg wul-is i tt-id-isneṭqen meskint, d lmalayek ur tessin lekdeb. Tenna-yasen-d: "D kunwi i ɣ-iččan imensi-nneɣ iḍ iɛeddan?" Inebgawen-nni tlata ssusmen, sbijjiwen kan, ttemxeẓẓaren wagar-asen, ɛerqen-asen lehdur. Wehmen, ur fhimen acemma. Taqcict-nni tkemmel deg wawal-is, s lehdur i yugaren leɛmer-is, i tt-id-isneṭqen d leɣcawat neɣ d wurfan yellan deg wul-is. Tenna-yasen: "Iḍ iɛeddan akken ay nensa nemmut deg laẓ, ur nufi d acu ara nečč. Ula d iḍes-nneɣ f lqaɛa ay neṭṭes, d usawen-nneɣ i wen-d-ifka baba-tneɣ ad teṭṭsem fell-asen. Ur teqniɛem ara yeɛni s imensi-nneɣ i teččam iḍ iɛeddan, tebɣim ad teglum tura s lqahwa-nneɣ ṣṣbeḥ-ayi?" Dɣa inebgawen-nni mi d-slan i lehdur-nni, ḥulfan amzun tewta-ten s ijenwiyen i igezmen ulawen-nsen. Daqen wulawen-nsen, ɛudden ad ṭṭreḍqen. Yiwen deg-sen mi iɛudd ad ittru, sin nniḍen sserxan kan i uqerruy-nsen, nneḥcamen, ur ten-tewwi ara ddunit. Ḥeqren iman-nsen, ḥulfan iman-nsen deg teswiɛt-nni ur swin ara tibṣelt. Amzun deg ubrid i s-d-squṭɛen i teqcict-agi, kksen-as lḥeqq-is, rnan wten-tt. Taswiɛt kan yekcem-d baba-s n teqcict-nni, tuɣ yesla-d merra i lehdur i d-tenna, inneḥcam. Isteqsa-t-id imir yiwen deg inebgawen-nni. Nni-as: "D tidet a ɛemmi ayen i d-tenna akk teqcict-agi? D tidet teǧǧiḍ at wexxam-ik d tarwa-k akken i laẓ iḍ iɛeddan mebla imensi, tefkiḍ-aɣ-t-id i nekni?" Udem-is imir meskin yettneḥwaṣ deg leḥcimat, iɛewweq d acu ara d-yini, ad tt-id-iṭṭes neɣ ad iskiddeb neɣ amek ara ixdem. Iqqel inna-d kan ayen illan, s wawal kan akka d alwayan s leḥcimat irra-yasen-d. Nni-asen: "Lhar d tidet, anagar wayen i d-tufim akken i nesɛa d imensi. Mi ken-ẓriɣ teɛyim ternim telluẓem nezzeh, buddeɣ-awen-tt i kunwi wala at wexxam-iw. Yak inebgi d lamana, ur zmireɣ ara ad ken-rreɣ akken ad ken-ḥeccmeɣ. Labud d lɛib, irnu ugadeɣ ad ɣ-d-iqas Rebbi." Isteqsa-t-id daɣen yiwen deg-sen. Nni-as-d: "Yelli-k ay mi d-nsel iḍ iɛeddan tettettru, ihi d laẓ i tt-id-isettrun meskint, isruḥ-as iṭes." Irra-yas-d urgaz-nni, nni-as: "Wellah ar d nettat. D acu kan, ssedhaɣ-tt-id, fkiɣ-as tiqqit n waman teswa-tt kan teṭṭes. Ah, tewqeɛ-iken, teẓrim imeẓyanen amek gan. Msakit sehlen i usɣefel, tettun, ur ceffun ara." Taswiɛt kan tneggez-d teqcict-nni s zzɛaf. Nni-as: "Ur ttuɣ ara, nettraǧu nwa ad ɣ-teǧǧem akka kra n tleqqimt ad tt-neǧǧ, ur ɣ-teǧǧim acemma, teččim-tt akk." Inebgawen n imir, ttizwiɣen kan wudmawen-nsen, ttiwriɣen deg leḥcima, teɛreqen-asen lehdur. Amzun d zzenzel i d-iɛawden tewta deg wulawen-nsen mi d-slan lehdur-a i d-terna akka. Ikker yiwen deg inebgawen-nni, issers afus-is ɣef tayet n bab n uxxam-nni, inna-yas: "Ṣṣliṭ a ɛemmi, wellah ur nuɣal ixxamen-nneɣ alamma nerra-yak tajmilt, nerra-yak deg lxir-ik. Tura ad tedduḍ yid-neɣ ɣer temdint." Argaz-nni yewhem, inna-yas: "Iwacu? Acuɣer?" Irra-yas-d, inna-yas: "Ass-ayi ilaq ad k-d-nmudd, ad k-nbudd, akken i ɣ-tmuddeḍ i ɣ-tbuddeḍ. Ulawen-nneɣ ur ɣ-ttaǧǧan ara deg lehna alamma nexdem akka." Argaz-nni iggar ittqil, inna-yas: "Uh, ay ayetma, annect-a-yi xedmeɣ-t i wudem n Rebbi, acuɣer ara tqellqem akk akka iman-nwen?" Inebgawen-nni zzin-as armi s-ḥettmen idda yid-sen. Xersum idda deg tkerrust-nsen, issken-asen-d ansi ara kken armi d-ffɣen ɣer ubrid lɛali. Ddan, ddan, ddan imir armi wwḍen ɣer temdint. Ṭṭren-d neɣ ṣubben-d, ddan kra f uḍar armi kecmen ɣer ssuq ameqqran akk deg-s. Dɣa acḥal n tḥuna i d-kkan, tin deg wacu ara d-ffɣen kan ad kecmen ɣer tayeḍ. Uɣen-as-d kra yellan, ssmid, sskeṛ, zzit, kra yellan d tibewwaṭin, rruẓ, aksum, leḥlawat, lfakya mkul zzey. Duru yesɛan deg lǧib-nsen ssulin-tt-id, ččuren-d acḥal yeckaṛen, lammal-nni neɣ afniq n tkerrust-nni ur d-ikfi ara, armi ten-ddmen ɣer zdat. Uqbel ad teqleɛ tkerrust-nni s tuɣalin, immekta-d yiwen, inna-yas: "Rjut." Yuzzel ɣer tḥanut irellac, yuɣ-as-d i teqcict-nni yiwet n tpupilt annect-ilatt s llebsa d tacebḥant. Uqbel ad d-rekben tlata inebgawen-nni, msefhamen wayar-asen, ddmen-d akk idrimen i sen-d-iggran, sduklen-tent, gren-tent deg yiwet n tebrat, fkan-as-ten-d i urgaz-nni, ṭṭfen-d imir abrid-nsen s tuɣalin ɣer wexxam-is. Dɣa mi d-sṭarayen akk icekkaṛen-nni, argaz-nni meskin inneḥcam, inna-yas: "Acuɣer i txedmem akk akka-yi? Iwacu i tesxeṣrem iman-nwen? Nekk d lwajeb kan ay xedmeɣ." Irra-yas-d umeqqran deg tlata-nni, inna-yas: "D lxir-ik i yezwaren lxir-nneɣ, yerna nekkni atan nexdem lxir deg yella, kečč i txedmeḍ deg ulac. Ihi tuklaleḍ, ayen i k-nexdem drus." Ma d taqcict-nni tamecṭuḥt acḥal i tefreḥ s tpupilt-nni, terwa asmuqel d uqlab deg-s. Tebren-d ɣer ɣur-sen tenneḥcam. Tenna-yasen: "Ur bɣiɣ ara ad ɛeyṭeɣ fell-awen, d laẓ kan ay lluẓeɣ." Yiwen deg-sen issers afus-is ɣef uqerruy n teqcict-nni, inna-yas: "Ala yelli, ur ttɛeddil ara aɣbel, neẓra ul-im d azedyan, anagar tidet i d-tenniḍ. Lameɛna tesseqraḍ-aɣ deg yiwet n temsirt, yiwen n dders, d lmuḥal ad t-nettu deg tudert-nneɣ." Ihi akka, tlata imeddukal-nni beqqan sslam d wergaz-nni akked yelli-s, ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin ɣer yexxamen-nsen. Teqqim imir tedyant-agi tersex deg wallaɣ-nsen, tbeddel-asen ulawen-nsen s telqey. Tamacahut-agi mačči d argaz kan issers-d imečči i yinebgiwen, neɣ issken-asen-d abrid i wid imi iɛreq ubrid. Tamacahut-agi newwi-tt-id ɣef wulawen issnen d acu d abuddu, d acu d amuddu deg teswiɛt n ddiq. Win ara yesɛun taɣawsa yuḥdaǧ-itt, ad tt-iǧǧ deg yiman-is, ad tt-ifk i wiyiḍ. Lxir, abuddu, tirrugza, mačči ǧeǧǧu d ayen ara d-ifk yiwen kan deg lǧib-is. Mi ara ččaren wulawen d lxir, lxir-nni ad d-immir ɣas deg ulac. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Rebbi ad isahel, d awal neqqar-it-id merra s yilsawen-nneɣ, lameɛna deg tmacahut-agi ara wen-d-neḥka ass-agi, yella urgaz i yessutren, i inudan f lmeɛna-s armi tenbeddel merra tudert-is f uẓar. Walit tamacahut-agi lɛali yeččuren d lemɛani alma d taggara, ad tawim deg-s aɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut, ad isahel Rebbi. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ḥekkun-d ɣef zik-nni, qqaren-d llan sin watmaten. Yiwen deg-sen yerwa, d amerkanti, wayeḍ meskin d aẓawali, d agellil, ala Rebbi i iɛelmen s lḥala-ines. Aṭar ad d-irfed kan ad iwḥel wayeḍ. Acḥal n lexdam i yexdem, ur ilḥiq ara, ur irbiḥ ara fell-asent. Anda i iɛedda ad yaf zzher-is d uɛkis. Yerna terra-t tmara ad irẓ aqerruy-is. Lacekka yezweǧ, ɣur-s tameṭṭut akked warraw-is. Ihi lami iwala tiwwura akk sekkrent-d ɣef wudem-is, tdaq fell-as tegnit, deg laẓ tettrun warraw-is, iruḥ ɣer gma-s amerkanti ad issuter deg-s afus n lemɛawna. Terra-t tmara. Iruḥ ɣur-s abrid, sin iberdan, tlata, ameɛna gma-s-nni d aqerṭiṭ, iɣull-it, iččur wul-is d ddɣel. Dima yettḥeccim-it-id, yettarra-t-id d ilem. Yal tikkelt ara t-id-issuter, ad s-yini ad isahel Rebbi, ad isahel Rebbi. D awal-agi i s-d-ittɛawad, ur s-d-ittak kra. Armi d yiwen wass deg wacu i d-dduklent akk ɣef uqerruy-is, issuter gma-s, inna-yas-d Rebbi ad isahel kan, winna yejhel. Nni-as d acu d Ṛebbi ad isahel ayen, d amdan neɣ d lǧen neɣ d lḥiwan? Acḥal d medden tura i t-id-iqqaren, ilaq ad ẓreɣ ccɣel-is ad ɛelmeɣ d acu-t. Dɣa imir iǧǧa axxam-is d twacult-is, iffeɣ iteddu deg lqaɛa n Ṛebbi. Tamurt tettak-it i tayeḍ, isteqsay d acu d Ṛebbi ad isahel. Iteddu, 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 armi yekcem ɣer yiwet n temdint, iɛedda-d zdat tewwurt n ssṛaya n sselṭan. Qbala-ines tella tḥanut akka d tameẓyant, lall-is d tamɣart d tameqqrant. Dɣa isellem-d fell-as, nettat terra-yas-d, terna testeqsa-t-id. Tenna-yas anda tettedduḍ akka a mmi? Irra-yas-d, yenna-yas tedduɣ ɣer Ṛebbi ad isahel a yemma. Tenna-yas ihi a mmi ɛziz ttxil-k, ma la tufiḍ ssiweḍ-as sslam-iw, tiniḍ-as ad yi-d-iɛel ttawil. Ɣur-i sebɛa teqcicin ur xuṣṣent deg ucemma, zzin, ddin, ṭṭaɛa lwaldin. Wwḍent-d merra-nsent i zzwaǧ, meɛna atenti qqiment din. Ul-iw fell-asent yejreḥ, ulac wi ara t-id-awin. Tenna-yas irbeḥ a yemma, ttkel kan, lewṣaya-inem ad tiweḍ. Iɛedda s kra n cwiṭ kan akka, kra iqudimen, ittmeslay akked yiman-is. Tenna-yas meskint i yeḍran yid-s, a ziɣ aɣbel-is yugar win-iw. Ikemmel abrid-is, idda, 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 armi yemlal d yiwet n tmeṭṭut d tameqqrant, yufa-tt tɛerrek arekti, tessewway aɣrum. Isellem-d fell-as, terra-yas-d, terna testeqsa-t-id. Tenna-yas anda tettedduḍ akka a mmi? Win irra-yas-d, yenna-yas tedduɣ ɣer Ṛebbi ad isahel a yemma. Tin tenna-yas ttxil-k a mmi, ma la tufiḍ ssiweḍ-as sslam-iw, tiniḍ-as ad yi-d-iɛel ttawil. Yenna-yas a lxir ncallah, d acu i kem-yuɣen? Terra-yas-d, tenna-yas ḥeṣleɣ deg lkanun-ayini, akken tettwaliḍ times-is telha, lameɛna ur yi-d-issewway ara aɣrum, akken i sserseɣ taḥbult-nni tt-id-refdeɣ ur tewwi ara, ur ẓriɣ ara i wacu. Yenna-yas ur ttaggad ara, ma la ufiɣ-t lewṣaya-inem ad s-taweḍ. Ikemmel daɣen abrid-is, yenna-yas deg wul-is, a ziɣ yal yiwen deg wacu i tt-ičča. Idda, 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 armi d-iwala rrif n ubrid yiwet n tezdayt d taɛlayant tacekkuɛt-is tewweḍ ɣer igenni, d ttejra n ttmer imi qqaren tazdayt s teqbaylit. Ihi tneṭq-d tezdayt-ayini testeqsa-t-id akken i t-id-steqsant tmezwura. Anda tettedduḍ akka a mmi? Irra-yas-d daɣen, yenna-yas tedduɣ ɣer Ṛebbi ad isahel. Tenna-yas ihi daɣ d ta ttxil-k ad k-weṣṣiɣ ma temlaleḍ yid-s ad s-temmeslayeḍ fell-i. Ini-as nekk d tazdayt i d-yemɣin deg wakal lɛali, meɛna deg wasmi d-mɣiɣ ur d-ǧǧiɣ lɣella, anagar lqedd-iw kan i ttnerni ttali. Argaz irra-yas-d, yenna-yas ih ayen, ikemmel abrid-is. Idda, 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 armi d-yemlal d yiwen wergaz ittbin-d d amerkanti, iddem-d lqefṣ neɣ lqus n ddheb deg ufus-is. Isellem fell-as argaz-nni amerkanti, yesteqsa-t-id, yenna-yas anda tettedduḍ akka a gma? Irra-yas-d, yenna-yas ttedduɣ ttnadiɣ ɣef Ṛebbi ad isahel. Argaz-nni daɣen yenna-yas ttxil-k ma la tufiḍ ad k-weṣṣiɣ ad s-temmeslayeḍ fell-i. Ini-as nekk d amerkanti, immar-d fell-i cci lammi ɛewqeɣ amek ara s-xedmeɣ. Akken bɣuɣ muddeɣ neɣ ṣeddqeɣ, nuni simal ara d-ttziden fell-i ad d-ttnernun. D acu ara sen-xedmeɣ akkit, wellah ar ɛettben-iyi, cewwlen-iyi. Bɣiɣ ad mmageɣ am nekk am medden, ur ḥwajeɣ ara akk annect-ayi. Ikemmel daɣen abrid-is, idda, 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 armi d-iɛedda zdat lebḥer. Isteqsa-t-id daɣen anda iteddu, winna yenna-yas tedduɣ ttnadiɣ ɣef Ṛebbi ad isahel. Lebḥer-nni daɣen iweṣṣa-t, yenna-yas ma la tufiḍ, ini-as acuɣer ur ittidir ara d yir lḥut. Winna ikemmel daɣen tikli-ines, idda, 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 armi d-yemlal d umɣar azemni. D win kan ara s-tt-id-ifrun. D amɣar d aciban, ijerreb ddunit, yeččur d tamussni. Udem-is ittfeǧǧiǧ d tafat, acamar-is d amellal am udfel. Isteqsa-t-id, yenna-yas anda tettedduḍ a mmi? Argaz-nni irra-yas-d, yenna-yas a baba amɣar, ttedduɣ ttnadiɣ ɣef Ṛebbi ad isahel. Isteqsa-t-id umɣar-nni azemni, yenna-yas d acu tuḥdaǧeḍ ɣer ɣur-s? Win imir iḥka-yas-d merra iɣeblan n wid i t-id-iweṣṣan akken deg ubrid, armi yettu netta iman-is ur s-d-yudir ara aɣbel-is. Amɣar-nni azemni imir, isefhem-it-id amek ara sen-yini merra i wid i t-id-iweṣṣan akken. Yenna-yas ma la d tamɣart-nni, yemma-s n sebɛa teqcicin ur nezwiǧ ara, ini-as mi ara taf talwit, ad tɛeddi i umnar n tewwurt-nni n sselṭan, ad tekreb dinna alma tufa sebɛa twiztin. Mi ara tent-taf ad tent-id-tekkes, ad ittwikkes imir ssḥur i sent-id-immugen fell-as i yessi-s, ad twali imir amek ara sent-id-irebbi lmektub-nsent. Tiniḍ-as i lall-is n lkanun-nni daɣen, ad tekreb ddaw-as ad taf talwiḥt n nnḥas ad tt-id-tekkes-itt. Ula d tazdayt-nni kifkif, d agerruj n ddheb i yettwameṭlen ddaw lǧedra-s ɣ iẓuran-is. Sali-d agerruj-nni, kkes-it-id, terreḍ-as akal akken iwata, ssin akkin ad twaliḍ amek ara teǧǧ lɣella. Ma la d bu lqefṣ-nni amerkanti, dɣa win d ayen fessusen, ini-as ad isenqes deg lḥemdullah kan ad inqes lxir-is. Ma la d lebḥer-nni, ilzem-as ad ičč amdan bac ad yidir deg-s lḥut. Argaz-nni mi d-isla merra i lewṣayat-nni, iɣṣeb ad sent-id-issiweḍ i yimawlan-nsent, ittu ula d iman-is ur d-immekta ara ad s-d-yini aɣbel-is. Isnemmer neɣ icekker amɣar-nni azemni kan, ibren-d s tuɣalin ɣer tmurt-is, ɣer wexxam-is. Iteddu, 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 armi d-imlal d bu lqefṣ-nni neɣ lqus-nni n ddheb amerkanti. Inna-yas: "Ma tebɣiḍ ad inqes cci-inek, ad senqes deg lḥemdullah." Amerkanti-nni irra-yas-d, inna-yas: "Amek, amek? Ad senqseɣ deg lḥemdullah? A wagi d lmuḥal. Lḥemdullah a Ṛebbi, lḥemdullah a Ṛebbi." Ifka-yas-d lqefṣ-nni n ddheb, inna-yas: "Ruḥ, ruḥ, tixer-iyi." Win iddem lqefṣ-nni, ikemmel abrid-is. Idda, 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 armi d-iwweḍ ɣer temdint-nni anda tella ssraya n sselṭan, yufa-d tamɣart-nni deg tḥanut-is. Inna-yas: "A yemma tamɣart, ma yehwa-yam ad zewǧent yessi-m, ruḥ kerb-d sebɛa twiztin deg umnar n tewwurt-in n ssraya n sselṭan, a fell-asent i sent-id-immug ssḥur ur zewwjent ara." Dɣa deg teswiɛt-nni, iwwi-d Ṛebbi iɛessasen n tewwurt-nni n ssraya n sselṭan, imir i d lawan ttuɣalen ɣer yexxamen-nsen ad feṭṭren. Tamɣart-nni teṭṭal akka ula akka, tufa ulac-iten kan, truḥ tekreb-d deg umnar-nni n tewwurt n sselṭan almi tessuli sebɛa twiztin-nni. Tumen imir ayen i s-d-yenna urgaz-nni d tidet. Tefreḥ nezzeh nezzeh, tɛedda teddem-d sebɛa twiztin-nni tefka-yas-tent. Winna yeṭṭef-itent, ikemmel imir abrid-is daɣen. Idda, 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 armi yemlal d tmeṭṭut-nni m lkanun-nni. Inna-yas: "Kreb ɣer lqaɛ n lkanun-nni, ad tafeḍ talwiḥt n nnḥas, kkes-itt-id, am d-issewway imir aɣrum." Tin tɛedda imir ɣer lkanun-nni, tekreb, tekreb, tekreb deg lqaɛ-is armi tessuli talwiḥt n nnḥas, tufa-tt-id d ayen i s-d-inna. Tefreḥ, imir-nni tɛedda tessew-d snat n teḥbal n uɣrum, tefka-yas-tent-id. Winna yeṭṭef-itent-id, ifreḥ daɣen s yes-sent, inna-yas: "Meqqar iri-d Rebbi aɛwin s wacu ara kemmleɣ abrid-iw." Idda, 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 armi d-yufa tazdayt-nni taɛlayant ur d-nettaǧǧa ara ttmer. Iɣza imir ddaw lǧedra-ines armi d-issuli taccuyt n ddheb, irra fell-as akal-nni akken yella, inna-yas: "Ɣer useggas i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi ma nedder, ad d-nuɣal ɣur-m ad nečč ddegla." Yubba-d imir agerruj-nni n ddheb, ikemmel abrid-is. Iteddu, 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 armi d-yewweḍ ɣer wexxam-is, ikka-yasen tawwurt, issers-d deg wagens akk ayen i d-yubba. Tameṭṭut-is imir d warraw-is qqimen wehmen. Testeqsa-t-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ay argaz, deg wacḥal aya nekkni nettraǧu deg-k?" Tenna-yas: "Anda truḥeḍ? Ansi k-d-ikka akk lxir-ayi?" Argaz-nni imir yenna-yas: "Susem kan, awah ad am-ḥkuɣ, qqim kan ssenṭeḍ-iyi-d ad am-d-iniɣ." Ibda-yas-tent-id imir yiwet yiwet, iḥka-yas-d merra ayen illan, deg tazwara alma d taggara. Tameṭṭut imir tɛawed anda ara tessers lferḥ-is, tenna-yas: "Lḥemdullah mi d-iferrej Rebbi fell-aɣ, d ayen ikfa fell-aneɣ lḥif, kfan fell-aneɣ iɣeblan." Ihi deg yimir tbeddel fell-asen, uɣalen d wiyaḍ. Uɣalen zedɣen deg uxxam n lɛali, ttlusen llebsa n lɛali, imečči n lɛali. Annect-a yakk yeḍra i gma-s n umerkanti, d lmuḥal isteqsa-d fell-as amek i s-teḍra. Armi d-izzi lɛid, tameṭṭut n gma-s n umerkanti tceyyeɛ-d taqeddact-is, tefka-yas-d akka kra wučči deg-s aksum, tenna-yas: "Ruḥ awi-t i uxxam ulus-iw, armi d lɛid s wamek i tent-id-mmekta." Taqeddact-nni imir mi d-tewweḍ iɛreq-as akk wexxam, mačči akka i tessen-it, kra yellan inbeddal. Armi testeqsa kra n tulawin i tufa din deg ubrid s wamek i s-d-nnant. Sseknent-as axxam-nni, tinna teqqim tewhem. Ih, d axxam annect-ilat, d acebḥan, d awesɛan, d aɛlayan, ur tumin ara ayen ẓẓarent wallen-is. Xerṣum mi tesṭebṭeb deg tewwurt, teffeɣ-d tmeṭṭut n urgaz-nni, tewhem daɣen deg-s deg llebsa yettelsa, deg wayen i tɛelleq d ddheb akked lfeṭṭa. Lmi tenneḥcam imir deg tḍebsit-nni ttwakken imečči, tɛedda teffer-itt deffir-s, temsalam yid-s, tenna-yas: "Usiɣ-d kan ad ken-ɣafreɣ a nanna." Tin imir tessekcem-itt-id ɣer wexxam, tessken-as akk lḥala-ines amek tga. Taqeddact-nni tedhec deg wayen teẓra. Anagar i teffeɣ ssinna, tuzzel ad s-tessiweḍ lexber i lalla-s. Dɣa mi tewweḍ ɣer uxxam kan teḥka-yas-d, tinna tecɛel deg-s deg tismin, tehba. Teɛna argaz-is, tenna-yas: "Tura ay argaz, ilaq ad truḥeḍ ad tawiḍ sserriya-nsen. Ansi sen-d-ikka akk wakka? Dɣa nuni llan ctaqen aɣrum." Ula d argaz-nni daɣen yusem deg gma-s, ur s-ibudd ara lxir. Yuzzel imir imir ɣer uxxam n gma-s. Dɣa mi yewweḍ ɣer dinna yeẓra axxam-nni, lḥala-nni, llebsa-nsen, imečči-nsen, yeqqim yewhem, inɛaǧab. Isteqsi imir gma-s, inna-yas: "Ansi k-d-ikka akk lxir ay a gma?" Gma-s-nni irra-yas-d, inna-yas: "Sɣur-k, yak yal ticki ara d-aseɣ ɣur-k ad k-d-ssutreɣ ad yi-tɛiwneḍ, teqqareḍ-iyi-d ad isahel Rebbi. Nudaɣ imir ɣef wawal-aya ad isahel Rebbi ad t-fehmeɣ, armi d tt-ibeddel fell-i, aql-ik tettwaliḍ tura." Gma-s-nni ur yumin ara, inna-yas: "Awah, ilaq ad yi-d-tiniḍ ihi anda ara t-afeɣ Rebbi ad isahel ay ula d nekk." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "A gma, kečč aql-ik tura labas, ur k-ixuṣṣ kra, aql-ik deg lxir d ameqqran, ur k-terri ara tmara ad tedduḍ ɣef tmura ad tettnadiḍ ɣef lxir, kečč aql-ik deg-s." Awah, winna yeṭṭef deg wawal-is, yegguma ad s-iṭṭixxer, ihba wul-is deg tismin. Ihi imi t-iẓra akken, iɛedda inna-yas: "Iyya, akken i k-yehwa a gma." Msaɛafen-d imir deg sin, bdan tikli. Ihi deg ubrid-nsen, mlalen d temɣart-nni sɛan akken sebɛa teqcicin ur zwijent ara. Teẓra-t-id, teɛqel-it-id kan, tuzzel-d ɣur-s. Tenna-yas: "Ad iketter Rebbi lxir-ik a mmi." Tenna-yas: "Yessi lḥemdullah, ha-tent-an zewjent akk deg yexxam-nsent, ttekleɣ fell-asent." Ɛeddant daɣen d tezdayt-nni, Ufan-tt xir ttek ya Rebbi, iguzayen slem i yugaren iferran-is. Yuli kkes-d agazu ččan-tt netta d gma-s. Kemmlen tikli, ɛeddan-d d tmeṭṭut-nni m lkanun-nni akked bu lqefṣ-nni n ddheb amerkanti-nni, ufan-ten ttnecrahen merra, ttidiren deg lxir d lehna, fran iɣeblan-nsen. Armi d-ɛeddan zdat n lebḥer, ufan-tt-id inhewwal izɛef. Argaz-nni amezwaru issuturen akken f Rebbi ad isahel, isteqsa-t, inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka lebḥer mi tzeɛfeḍ?" Irra-yas-d lebḥer-nni. Inna-yas: "Kra wi k-d-isteqsan mi tɛeddaḍ akken tikkelt tamezwarut terriḍ-asen-d, anagar nekk i teǧǧiḍ tettuḍ-iyi." Irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "Wellah ar d tidet tesɛiḍ lḥeqq, d nekk i iɣelṭen, ttuɣ-k, meɛna ur ifut ara lxir ula d tura. Ihi daɣ d tama tebɣiḍ ad yidir lḥut deg waman-ik, ilaq ad teččeḍ amdan." Imir imir lebḥer-nni issuli-d yiwet lmuja annect-ila-tt ɣer igenni, inneqlab-d f gma-s ijbed-it. Ičča-t lebḥer-nni isbelɛ-it. Inna-yas-d imir i gma-s, inna-yas: "Ur ttafeɣ ara am gma-k ay aṭemmaɛ." Gma-s-nni imir ittru, ittru fell-as armi d ayen ikkaw yiẓri-s, iṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam. Dɣa anagar i s-issaweḍ lexber i tmeṭṭut n gma-s, iḥbes wul-is temmut, iwret imir kra yellan, imi gma-s ay yemmuten akka ur d-iǧǧi ara tarwa. D tagi i d tamɛayt neɣ i d tamacahut ad isahel Rebbi. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Deg yiwet n tmurt, ilemẓiyen-is merra ḥebsen ur zeggzen ara ɣef lǧal yiwen n lweḥc imi qqaren Xeṭṭaf Leɛrayes, ixeṭṭef neɣ ittaker tislatin ass deg wacu ara ddunt deg tmeɣra-nsent yakan. Acḥal d yiwen umi teḍra akken lammi d asmi i yexṭef tameṭṭut n mmi-s ugellid, igull ur yeḥnit ur yers ucṭaṭ-is, alamma yerra-d tameṭṭut-is. Walit tamacahut-a yessewhamen alma d taggara, ad nẓer taluft amek teḍra. Tamɛayt neɣ tamacahut umakur n teslatin neɣ axeṭṭaf n leɛrayes. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ḥekkun-d ɣef zik a zzman, qqaren-d tella yiwet n tmurt, inulfa-d deg-s yiwen n lweḥc ixeṭṭfen tislatin, qqaren-as Xeṭṭaf Leɛrayes, ixdem deg-sen axeṣṣar. Yal tikkelt ara isel tella tmeɣra dinna, ad irr iman-is d amdan ad ikcem gar imeɛraḍen. Ad yečč ad isew gar-asen, yiwen ur s-ittfiq, arma d leɛca teɣli-d talast n yiḍ. Ad iwet aweḥḥaf ɣef teslit-nni anda tella s tuffra arma yufa-tt, ad tt-id-iddem deg iḍarren-is, ad tt-id-yebbi ɣef tayet-is, ad yafeg seg-s ad innerfaɛ yiwen ur yeẓẓar ansa yekka, amzun tečča-t lqaɛa tesbelɛ-it. Akken ur ḥwiten imezdaɣ n tmurt-nni ad t-id-ṭṭfen ur s-zmiren, kra yellan d lɛefsa xedmen-as-tt ur tečči ara. Armi d ayen ɛyan, ufan ttawil ur d-iban. Dduklen ilemẓiyen n tmurt-nni, msefhamen d ayen ur zeggzen ara, d ayen d wayi d-ufan d tifrat. Ɣas ad ibɣu yiwen deg ilemẓiyen-nsen ad izweǧ, tiḥdayin n tmurt-nni ur ten-tqebblen ara. Ula d nutenti ttuggadent ɣef yiman-nsent. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, tamurt-nni tuɣal teččur d iɛeẓriyen. Iɛeẓriyen, yiwen qqaren-as aɛeẓri, s teqbaylit d win ur nezwiǧ ara. Tullas-nsen daɣen qqiment merra burent ur zwiǧent ara. Ugaden akk Xeṭṭaf Leɛrayes, issers-d fell-asen qawsas. Akken, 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 armi d yiwen wass, anida ageldun neɣ mmi-s ugellid n tmurt-nni ibɣa ad izweǧ, ifren-d, ixtar-d yelli-s n ɛemmi-s, d tin i ikecmen ul-is, ula d nettat daɣen kifkif. Mseqbalen i snin, dɣa ayen i tefreḥ ula d nettat mi tt-id-ixṭeb. D acu kan, imawlan-nsen ur bɣin ara, mačči d lemɣella i ten-ɣullen, meɛna d tuggda i ggaden fell-asen. Wten akk ayen illan deg-sen i wakken ara sen-beṭlen zzwaǧ-agi ur zmiren ara. Ihi ageldun-agi, mmi-s n sselṭan, ibegges-d ad izweǧ ad iɛel tameɣra annect-ilatt deg nneqmat n Xeṭṭaf Leɛrayes-ayini ur ixuṭ ara deg-s. Xerṣum akken i d-inna i teḍra, iɛel tameɣra annect-ilatt bedda tferrjeḍ. Iɛreḍ-d akk medden, ameẓyan, ameqqran, aẓawali, amerkanti, xerṣum iwezzeɛ-d lxir d awezzeɛ. Usan-d imeɛraḍen deg yal tamurt, deg yal tama, mačči d imečči kan ay ččan neɣ d tissit ay swan, ssawḍen ferqen-asen ula d ddheb d lfeṭṭa ɣef ifassen-nsen. Tameɣra n mmi-s n sselṭan d maqal. Ihi lweḥc-nni, Xeṭṭaf Leɛrayes neɣ amakur n teslatin-nni, iwweḍ-as lexber, ula d netta ur iɛeṭṭel ara. Irra-d iman-is d amdan, ikcem-d gar imeɛraḍen, gar medden, itett, itess, wa gar-asen am netta am nutni, yiwen ur t-yeɛqil. Armi d ayen akk fukken asečči, tuɣ d leɛca, yeɣli-d ṭṭlam, teɣli-d talast, d lawan n ssehra. Qqimen-d akk imir inebgawen ad ferrjen, iṭebbalen, icennayen, iceṭṭaḥen, iɛezzamen, iseḥḥaren, lḥaṣun tekker ddunit ɣer laxert, lɣaci merra iletha idha. Mi ten-iwala akken Xeṭṭaf Leɛrayes, bab ṣṣenɛa, illuctem-d, issenser-d iman-is wagar-asen s lemxatla, irra sin sin ɣer teslit anda tella. Ɣas akken ssugten-d ɣef teslit lɛessa, lameɛna iɛedda-d wagar-asen yiwen ur t-iẓri t-iwala. Akken i yuɣ tanumi, ira ɣur-s imir irfed-itt-id, yubba-tt-id ɣef tayet-is, israfeg deg yigenni, iǧǧa-ten imir nḥeyyaren. Ayen-as tura wara t-id-iḥebsen neɣ wara t-id-iṭṭfen. Deg imir, ageldun-nni ur yelli ara bxir, tekcem-it lqelqa d unezgum annect-ilat. Yak, yak amek ara ixdem ur tewwit ara ddunit, iḥulfa iman-is ur iswi ara tifrect. Nni-as: "Awah, ilaq ad kkseɣ ddel-agi, ilaq ad sefḍeɣ lɛib ay d-yersen akka ɣef yiri-w, mulac ad ttuɛayareɣ." Ikker irfed asekkin-is ameqqran, igull s jmaɛ liman, udem-is ur d-iban, alamma yerra-d tameṭṭut-is, isseɣli aɛdaw-is, irra-d ɣer tmurt-is laman. Ikker imir iččur-d acekkaṛ n yidrimen, irna-d ɣur-sen ddheb d lfeṭṭa akked kra n wayen ɣlayen. Irkeb aɛudiw-is imir iffeɣ, iǧǧa-d allen n yemma-s ttazzalent d imeṭṭawen. Iteddu kan imir ihemmel deg iberdan, tamurt tettak-it i tayeḍ, tiɣilt tettak-it i tayeḍ, armi yewweḍ ɣer yiwet n tmurt imi qqaren tamurt n tsedda. Anagar i t-id-ẓran imezdaɣ n tmurt-ayini, ɛeqlen-t d aɣrib d aberrani mačči n dinna. Steqsan-t imir, nnan-as: "D acu i k-d-iwwin ɣer da?" Netta ur iffir ara fell-asen. Imla-yasen-d tadyant amek tella. Yuder-asen-d Xeṭṭaf Leɛrayes-nni amek i s-yuker tameṭṭut-is akken d tislit deg tmeɣra-ines. Inna-yas: "D ayen i yi-d-icqan tura, ttnadiɣ fell-as ad tt-id-rreɣ. D lmuḥal ad qqimeɣ kan akka ad ssusmeɣ." Widak rran-as-d, nnan-as: "Akka ɛad tkecmeḍ-d tamurt-a, tura yewɛer fell-ak bac ad teffɣeḍ deg-s. Tamurt-ayi-nneɣ tesɛa yiwen ubrid kan i yessufuɣen. Imi ara teṭṭfeḍ ubrid-ayi i wakken ara teffɣeḍ, ilzem fell-ak ad tɛeddiḍ f yiwen weṭruc neɣ aẓru, ḥader iman-ik. Winna mačči d aẓru, d tasedda. Tuɣ tanumi tettɣama dinna, tettekerbubbi ɣef iman-is, tettbin-d amzun d aẓru. Dɣa ma tɛeddaḍ-d zdat-s teẓra-k-id, tečča-k, tečča-k." Ageldun-nni imir tekcem-it tugdi. Inna-yasen: "I daɣ amek ara xedmeɣ ay aytma? Yella kra n ttawil ara yi-iselken deg-s?" Widak imir weṣṣan-tt-id. Nnan-as: "Imi ara tɛeddiḍ zdat-s, ma teẓra-k-id kan tečča-k. Yella yiwen n ttawil kan s wacu ara tselkeḍ iman-ik ɛla xir. Ilaq ad tneggzeḍ ɣer ɣur-s, ad teṭṭeḍ deg tmaẓẓayt-is. D acu kan, awfan s temɣawla, ma ur tezwareḍ ara kečč ad k-tezwir nettat ad k-tečč." Ageldun-nni imir isnemmer-iten, icekkeṛ-iten, ifka-yasen kra yedrimen, iṭṭfer imir abrid-nni s-d-nnan akken. Akken i yella lḥal, anagar i yeffeɣ iwweḍ ɣer yimi n tmurt-nni kan, iwala-d f lebɛid taṭruct neɣ aẓru. Mi d-yunez, iqerreb-d zdat-s kan teẓra-t-id. Tebda tettzehhir-d ɣer ɣur-s, tebda tneggez fell-as. Lameɛna ageldun-nni izwar-itt, ineggez fell-as abrid, ibra-d i yiman-is, izga-d f uɛebbuṭ-is, ira s temɣawla iteṭṭeḍ deg tmaẓẓayt-is. Din imir tenṭeq-d tsedda-nni tessawel-d. Nni-as: "Ah, yak-id a mmi-s n sselṭan, a mmi-s ugellid, tselkeḍ. Gulleɣ a wah ur i-tezwareḍ ara, yekcem uyefki-inu aɛebbuṭ-ik, tilaq ar tesliḍ i uṭerṭeq n yiɣsan-ik. Tura i d-tiniḍ d acu i k-d-iwwin ɣer da ɣur-i." Ageldun-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "A yemma tasedda, i yi-d-iwwin ɣer da i ttnadiɣ f Xeṭṭaf Leɛrayes." Imla-yas-d imir tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Armi ifuk tameslayt, terra-yas-d tsedda-nni. Tenna-yas: "Ihi daɣ d atan ad k-ǧǧeɣ ad tɛeddiḍ, d acu ɣur-i ccerṭ. Imi ara teffɣeḍ seg tmurt-iw, ad tɛeddiḍ f yiwen wedrar annect-ilat, ittɛassa fell-as waɣzen. Iḥwaǧ ɣa yi-tawiḍ ɣur-s taǧeǧǧigt n berrenǧas. Berrenǧas-agi d yiwen n ṣṣenf n tǧeǧǧigin, s trumit qqaren-as nnarsis, s taɛrabt qqaren-as nnerǧes. Ma yella s teqbaylit, yal tama amek as-qqaren, llan wid i s-iqqaren tixnunin, nekkni deg temnaḍt-nneɣ neqqar-as irellac uma yeɛli. Ihi tasedda-nni d taǧeǧǧigt-agi s tcerṭ ad s-tt-id-yawi ɣer waɣzen asmi ara iɛeddi ɣef udrar-nni." Ageldun-nni iɛuhed-itt alma yewwi-yas-tt-id, tin imir tserreḥ-as, tenna-yas: "Ruḥ di laman." Akka i yeslek ugeldun-nni, iffeɣ deg tmurt-nni n tsedda, ikemmel abrid-is, idda, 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 armi d ayen ixxax deg ɛeyyu. Iḥbes-d imir ɣer utelli ddaw yiwet n ttejra, iqqim ad isgunfu, ad irni ad iqewwet tarwiḥt-is s kra wučči. Ssin akkin, ikker izdi lqedd-is daɣen ikemmel abrid-is. Idda, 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 armi yewweḍ ɣer udrar-nni s-tenna akken tsedda, ata yeffeɣ-as-d yiwen uwaɣezniw annect-ilat isquṭeɛ-as-d abrid. Xerṣum iɛeyyeḍ-d fell-as, isɣers-d akk taɣect-is. Nni-as-d: "D acu i txeddmeḍ a wagi deg tmurt-iw? D acu i k-d-iwwin ɣer tilist-iw?" Ɣas akken taɣect d ṣṣifa n waɣzen-nni tessedhac, lameɛna ageldun-nni iɛell tissas, ur t-yugad ara. Irra-yas-d, nni-as: "Ttnadiɣ ɣef tǧeǧǧigt n berrenǧas a yemma tasedda." Awaɣezniw-nni imi d-isli wawal ugeldun-agi, issalwi imir deg tmeslayt-is, isserx i uqerruy-is. Nni-as: "Akka ɛad teǧǧa-k tsedda ad tɛeddiḍ, ihi tselkeḍ. Ula d nekk ad k-d-fkeɣ ayen tebɣiḍ." Idda-d imir yid-s waɣzen-nni, issken-as anda ara yaf taǧeǧǧigt-nni. Armi tt-id-ikkes, itteddu ad iruḥ ad tt-yawi yid-s, iḥbes-it-id waɣzen-nni, isseqsa-t-id. Nni-as: "Ihi qbel ad truḥeḍ, ḥku-yi-d tadyant-ik." Ageldun-nni neɣ mmi-s n sselṭan iḥka-yas-d imir tadyant-is, winna yessennet-as-d lammi d-ifuk. Inna-yas imir uɣuliw-nni neɣ waɣzen-nni: "Sennet-iyi-d ad k-weṣṣiɣ. Imi ara teffɣeḍ seg tmurt-iw, ad tkecmeḍ ɣer tmurt n wedɣaɣ, tamurt n yeblaṭen. D tin i d tamurt n Xeṭṭaf Leɛrayes, win ittakren tislatin. A kra wi ikecmen ɣer tmurt-is, ad t-isuṭ kan ad yuɣal d ablaṭ, d adɣaɣ. Medden akk irra-ten d idɣaɣen, yiwen ur islik gar ifassen-is anagar yiwen wergaz. Iwacu? Laxaṭer yuḥdaǧ-it. Irra-t d ameksa ɣef lmal-is, anagar win i izemren ad k-d-ifk afus n lemɛawna. Ruḥ tura di laman." Ageldun-nni imir isnemmer, icekkeṛ awaɣzen-nni, iṭṭef abrid-is iruḥ. Idda, idda, idda armi yekcem ɣer tmurt n yedɣaɣen, tamurt n Xeṭṭaf Leɛrayes. Xerṣum deg ubrid-is, uqbel ad yaweḍ ɣer ɣur-s, imlal d umeksa-nni i s-d-inna akken waɣzen. Akken kan i iteddu yettqerrib ɣer ɣur-s, ameksa-nni yettwehhi-yas-d s ufus-is, iqqar-as: "Ruḥ, ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ." Ageldun-nni ur ixuṭ ara, mazal ittkemmil ittqerrib ɣer ɣur-s. Ameksa-nni daɣen mazal yettwehhi-yas-d, iqqar-as: "Nniɣ-ak ruḥ ad truḥeḍ, uɣal ansa d-tekkiḍ, mulac ad tendemmeḍ." Ameksa-nni mi d-iẓra ageldun-nni yesseɣr aqerruy-is yegguma ad iruḥ, iɛedda yuzzel-d netta ɣur-s, immuger-it-id. Nni-as: "Qesmeɣ-k-id s Ṛebbi, ma ur tenniḍ d acu i txeddmeḍ dagi." Nni-as: "Ur teẓriḍ ara belli idɣaɣen akk deg wacu i teṭṭallayeḍ akka-yi llan d irgazen am kečči? Lameɛna isuṭ fell-asen lweḥc, yerra-ten d idɣaɣen akken tettwaliḍ. Awah, ad k-ifiq lweḥc ad d-yas tura, ad k-isuṭ ad tuɣaleḍ din din d adɣaɣ am wiyi. Ruḥ ad tuɣaleḍ ansa d-tekkiḍ axir-ik. Ttaɣ awal, nekk d lxir ay k-bɣiɣ." Ageldun-nni irra-yas-d i umeksa-nni. Inna-yas: "A tesliḍ? Usiɣ-d deg lqern n ddunit ttnadiɣ ɣef tmeṭṭut-iw i yi-ixeṭṭef lweḥc-ayini. Gulleɣ s limin meqqren, ur uɣaleɣ s axxam-iw alamma wwiɣ tameṭṭut-iw yid-i, neɣ dayen mmuteɣ cudden-iyi taɣesmart." Akken ur iḥwit deg-s umeksa-nni ad t-issendem ad irr aṭar, yegguma, yegguma ad iruḥ ssinna, iṭṭef deg wawal-is. Ageldun-nni ixemmem akka kra n cwiṭ, inna-yas-d i umeksa-nni. Nni-as: "Awah, ad k-iniɣ ay ameksa-yi. D acu i tenniḍ? Awah, ad k-d-fkeɣ merra ddheb-ayi d yidrimen-ayi i sɛiɣ akka, ad k-d-rnuɣ aɛudiw-ayi-inu, ad nembadal iceṭṭiḍen-ayi nelsa. Ad uɣaleɣ nekk deg umkan-ik d ameksa, kečč ruḥ ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ d aḥurri d ilelli deg wass-a." Ameksa-nni ur t-yumin ara, ur iḥṣa ara ad teḍru taluft-ayini, ittɣil yebɣa ad s-ikellex kan. Inna-yas-d i ugeldun-nni: "Awah, ur k-umineɣ ara. Illa yeɛni deg ddunit wara izzenzen tilelli-ines ad yuɣal d akli? Anagar win imxellen ara inadin ad immag deg umkan-iw." Ageldun-nni imir issefhem-it-id. Nni-as: "Ttnadiɣ ad mmageɣ deg umkan-ik, i wakken ara d-sellkeɣ tameṭṭut-iw. Lweḥc-ayi mi tekkseḍ akka, ad netta i tt-ixeṭfen akken d tislit deg wass n tmeɣra-inu. D ayen i yi-ǧǧan ad d-aseɣ almi d dayi ad d-ssutreɣ ad ṭṭfeɣ amkan-ik. Ssarameɣ wissen ad afeɣ ttawil amek ara d-snesreɣ tameṭṭut-iw ad tt-id-rreɣ." Ihi lami s-d-imel ugeldun-nni tadyant-is s wamek i yefhem umeksa-nni, lami ixemmem cwiṭ akka netta d iman-is, nni-as: "Yeɛni mi ara ṭileɣ yiman-iw, wacu n tudert ay ttidireɣ tura nekki? Tudert-iw merra teqqen ɣer lweḥc, i yi-yerran d ameksa ɣef lmal-is, ittaǧǧa-yi llaẓ deg ṣṣbeḥ arma d leɛca akken i d-ifka Rebbi ussan. Deg yiḍ alma d iḍ bac ad ɛerḍeɣ akka lqut deg imi-w." Ihi mi ixemmem, yufa ulac taswiɛt icban tayi i wakken ara yawi tilelli-ines ad irnu ad yuɣal d amerkanti. Teɛjeb-as tikta-yi, inna-yas imir ugeldun-nni: "Qebleɣ, d acu kan ɣur-i yiwen n ccerṭ. Gar-aneɣ nekki d lweḥc-nni yella wawal uffir, neɣ le mot de passe, ala nekk d netta i iɛelmen yes. Ilaq ad k-t-slemdeɣ i wakken mi ara k-d-isseqsi ad tissineḍ amek ara s-terreḍ." Nni-as: "Deg tazwara, ilaq ad tesberberḍ akk iceṭṭiḍen akka ɣef wudem-ik, ad teffreḍ iman-ik ur k-d-iɛeqqel ara." Nni-as: "Twaliḍ taɛekkazt-ayi-inu? Ha-tt-a ad k-tt-id-fkeɣ, ḥerz-itt. Tameddit maḍi mi ara iɣli yiṭij, d win i d lawan deg wacu i ttarraɣ lmal-ayi i bab-is. Nher-d imir lmal-ik ɣer tama anda yella lebḥer. Ssin akkin, wwet lebḥer-nni s tɛekkazt-ayi ad d-immag ubrid. Teṭṭixreḍ-as imir i lmal-ayi ad iɛeddi deg ubrid-nni. Ṣber cwi ur ttqelliq ara, eǧǧ-iten alma ɛeddan merra yiwen ur d-yeggri, ad innerfaɛ ubrid-nni ad yuɣal lebḥer-nni akken illa. Imi ara tegriḍ iman-ik, ad d-yas imir lweḥc ɣur-k ad k-d-isseqsi, ad k-d-iḥaseb. Nni-as: "Aseqsi amezwaru, ad k-d-yini deg wanda i telliḍ. Kečč imir err-as, ini-as lliɣ ksiɣ deg uzaɣar. Aseqsi-ines wis sin, ad k-d-yini ma yella leḥcic neɣ rrbiɛ. Kečč imir err-as-d, ini-as illa uzegzaw, illa usaɣur, neɣ tiwwa. Ad k-d-irnu aseqsi wis tlata, ad k-yini ma yusa-d wuccen. Kečč err-as, ini-as yak tessneḍ uccen deg lexla ur ittɣib ara. Ad irnu ad k-d-isseqsi, ad k-yini acuɣer ur yettluɛaḍ ara. Kečč err-as, in-as aqemmuc-iw nekk mačči d abewwaq neɣ d amsawal. Ad k-d-irnu aseqsi aneggaru, ad k-d-yini daɣ d acuɣer ur yettwehhaḍ ara. Kečč err-as, in-as afus-iw mačči d asenǧaq neɣ d taɛellamt. Ihi akka, mi ara s-terreḍ akk i yiseqsiyen-is, ad k-yamen, ad d-isers imir afus-is ɣef uqerruy-ik, ad k-yini ruḥ, ruḥ ɛeddi, ttqeṣṣireɣ kan yid-k a mmi. Kečči daɣen, ṭṭes-itt-id akka cemma, terreḍ-as-d, in-as ula d nekk ttqeṣṣireɣ-d kan yid-k. Mi ara s-tiniḍ imir akka, ad d-yerr afus-is, ad k-irfed ɣef weɛrur-is, ad yafeg s yes-k, ad k-yawi arma d axxam-is anda i yettili netta akked tulawin-nni d teslatin-nni i yexṭef akkenni. Mi ara tawḍem ɣer din, ad k-d-yessers deg yiwet n texxamt kan akka d tameẓyant, dinna i ttnuseɣ nekki. Ssin akkin, ad trajuḍ kra n cwiṭ kan akka, attaya ad tas yiwet deg teslatin-nni i yexṭef akken ad k-tessired iḍarren-ik, ad ternu ad k-tessers imensi. Ha-t-aya nniɣ-ak-d kra yellan, cfu f lehdur-iw. Ihi ageldun-nni imir, iṭṭef akk lehdur-nni i s-d-yenna akken umeksa-nni deg uqerruy-is, kksen-d imir lqecc-nsen, mbadalen, wa yersa lqecc n wayeḍ, yerra ddheb-is akked idrimen i d-iwwi akken, ifka-yas-ten merra i umeksa-nni, ifka-yas ula d aɛudiw-nni s wacu i d-yusa akken arma d dinna, xersum ur iǧǧi ɣur-s acemma, anagar taǧeǧǧigt-nni n berrenǧas i d-iwwi akken i tsedda. Ameksa-nni imir ifreḥ, mačči drus imi yewwi tilelli-ines, iḥulfa amzun ass-nni i d-ilul ɣer ddunit. Lḥaṣun ineggez abrid, izga-d suf n ttbar d uɛudiw-nni, inǧeɛ-it acemma kan, irubeɛ seg-s am lberq, iruḥ akken s taḍsa n ccraḥa. Ma d ageldun-nni, mmi-s n sselṭan, iqqim iruja armi d ayen teɣli teḥbult seg yiṭij, inher-d taqeṭɛit isellem metwal lebḥer, iddem-d imir asɣar-nni i s-d-ifka akken umeksa-nni, iwet-it abrid ɣer waman-nni, immug-d ubrid annect-ilat d aṣuban, iqqim icerreɛ allen-is, iwhem deg-s. Lmal-nni imir iruḥ-d, ttɛeddayen s kra kra, tuɣ uɣen tanumi ssnen-t ubrid-nni. Armi d ayen ɛeddan akk yixfawen-nni n wulli, yuɣal imir lebḥer-nni akken illa, inerfeɛ ubrid-nni. Ur iɛeṭṭel ara, ata yewweḍ-d lweḥc-nni. Yufa-d ageldun-nni yettraǧu-t, swaswa deg umkan anda yella yettraǧu umeksa-nni. Dɣa yesberber-d akk ɣef wudem-is, ur d-ittbin ara, ur t-iɛqil ara. Ay a baba, ṣṣifa-s ay tessewḥac. Lameɛna ageldun-nni yesɛa lkuraj, d bu tissas, ur t-yuggad ara. Isteqsa-t-id, yenna-yas: "Anda telliḍ?" Ageldun-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Lliɣ ksiɣ deg uzaɣar." Aseqsi-ines wis sin, yenna-yas: "Ma yella leḥcic neɣ rrbiɛ?" Ageldun-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Illa uzegzaw, illa usaɣur neɣ tiwwa." Irni isteqsa-t-id wis tlata iberdan, yenna-yas: "Ma yusa-d wuccen?" Ageldun yerra-yas-d, yenna-yas: "Yak tessneḍ uccen deg lexla ur ittɣib ara." Irni isteqsa-t-id, yenna-yas: "Acuɣer ur yettluɛaḍ ara?" Ageldun yerra-yas-d, yenna-yas: "Aqemmuc-iw nekk mačči d abewwaq neɣ d amsawal." Irna-yas-d aseqsi aneggaru, yenna-yas: "Acuɣer ur ɣ-tt-yettwehhaḍ ara?" Yerra-yas-d ugeldun, yenna-yas: "Afus-iw mačči d asenǧaq neɣ d taɛellamt." Lweḥc-nni imir issers-d afus-is f uqerruy ugeldun-nni, yenna-yas: "Awah," yenna-yas, "tturareɣ kan, d ttqeṣṣir kan ay ttqeṣṣireɣ yid-k." Akken daɣen i s-d-irra ugeldun-nni, yenna-yas: "Ula d nekk d ttqeṣṣir kan ay bɣiɣ ad qeṣṣreɣ yid-k." Iger imir afus-is lweḥc-nni ɣer ugeldun-nni, yewwi-t-id ɣef uɛrur-is, yufi seg-s, iwwi-t-id sin sin ɣer ssṛaya anda yettidir akken netta akked teslatin-nni d-ixṭef akkenni. Dɣa issaweḍ-it-id armi d taxxamt-nni tamecṭuḥt anda yettili akken umeksa-nni uqbel, issers-it-id ɣer tewwurt, iruḥ. Ageldun-agi ikcem ɣer texxamt-nni akken i s-d-yenna umeksa-nni, iruja kra n cwiṭ kan, attaya telḥeq-d yiwet deg teslatin-nni i yexṭef akkenni, iwwi-d Rebbi swaswa d yelli-s ɛemmi-s tin i yuɣ akkenni. Attaya tekcem-d, tewwi-d yid-s abuqal n waman iḥman ad s-tessired iḍarren-is. Akka i sent-ixdem lweḥc-nni i teslatin-nni d-ixṭef akken merra, irra-tent d taklatin qeddcent fell-as am ass am iḍ. Ma d yelli-s ɛemmi-s ugeldun-agi, irra-tt d taqeddact f umeksa-nni, tessirid-as iḍarren-is terna tettawi-yas-d ad ičč imensi. Xersum nettat mi d-tekcem ur teɛqil ara ageldun-nni mmi-s ɛemmi-s. Akken kan i tessekna aqerruy-is ad s-tessired iḍarren-is, winna yerra ufus-is ikemmec-itt-id. Lemmi tmuqel ɣer wudem-is kan teɛqel-it d mmi-s ɛemmi-s, teṭṭerḍeq imir s imeṭṭawen. Tettru, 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 lammi d-ifka iẓri-s aḥemmal imeṭṭawen. Tenna-yas: "A mmi-s ɛemmi, d acu i k-d-iwwin ɣer da? Atan ad ɣ-ifiq lweḥc-nni ad k-ineɣ, ad irnu ad yi-ineɣ nekki. Amexluq-aya yewɛer, anagar Rebbi i s-izemren." Mmi-s ɛemmi-s irra-yas-d, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad a yelli-s ɛemmi, ad neḥel Rebbi ad ɣ-ister." Yenna-yas: "Ad m-d-iniɣ a yelli-s ɛemmi, wellah ar deg teswiɛt-nni mi kem-d-ixṭef akken xeṭṭaf leɛrayes-ayini, nekk ṭṭafareɣ-d deffir-wen. Gulleɣ limin meqqren ur uɣaleɣ ɣer deffir, ur uɣaleɣ axxam alamma rriɣ-kem-d yid-i." Ihi iruḥ lel deg-s, yessrus-d deg lxaṭer-is lemmi tessusem, isteqsa-tt-id imir. Yenna-yas: "I kemmi tura, ḥku-yi-d amek i m-teḍra mi tewwḍeḍ ɣer dayini, ini-yi-d amek i yi-teɣ ɣur-went, amek i kent-ittɛamal." Tinna tuɣal daɣen ɣer imeṭṭawen. Tenna-yas: "Ih, awah, ad k-ḥkuɣ a mmi-s ɛemmi i yeḍran yid-nteɣ. Nekki yakan deg mi d-rsiɣ deg uxxam-is ur ufiɣ ɣur-s talwit. Ama ɣas i yi-yessrus d tiɣrit, Iqqar-iyi-d ini-d rruḥ-ik d rruḥ-iw. Nekk ad ttgamiɣ ad s-t-id-iniɣ. Ɣucceɣ-t, kerheɣ-t. Win imir ad iɣli fell-i s teɣrit, ṛṛeḥma ur tt-isɛi. Iɛedda iweṣṣa-tt imir ugeldun-nni, nni-as ihi way d ayen fessusen. Iṭay mi ara d-yas ɣur-m, am d-yini ini-d rruḥ-ik d rruḥ-iw, kemmi in-as ini-yi-d qbel kečč anda i yella rruḥ-ik, nekk imir ad k-d-iniɣ rruḥ-ik d rruḥ-iw. Tin imir terra-yas-d, tenna-yas i daɣ d tafra, d awal-ik a mmi-s ɛemmi. Tezdi imir lqedd-is, teddem abuqal-is, truḥ. D acu kan, qbel ad mfaraqen, tessken-as qbel taxxamt-is anda tettili. Armi yesserser yiḍ, ata ixeṭṭef leɛrayes-nni, ikcem ɣer texxamt n yelli-s ɛemmi-s ugeldun-nni. Mmi-s n sselṭan-nni tuɣ iffer-as din deg leǧrur-nni kan zdat texxamt n yelli-s ɛemmi-s, iruja-t armi d-iwweḍ, iẓra-t mi yekcem, ifka imir tameẓẓuɣt i tṣennit i tmeslayt ara yilin wagar-asen. Isla-yas mi d-issawel lweḥc-nni. Inna-yas: Tura ad tiniḍ rruḥ-ik d rruḥ-iw neɣ ala? Tin terra-yas-d, tenna-yas: Ur k-d-qqareɣ ara siwa ma la tenniḍ-iyi-d kečč anida i yella rruḥ-ik. Win imir iddem-d asɣar, inna-yas: Ad wteɣ lebḥer s usɣar, ayini ad inceq, ad ibṭu f sin, deg tlemmast-is ad d-yali ubrid, deg tlemmast n ubrid-nni ad yili lbir, ɣef yimi n lbir-nni ad d-ires yitbir, d itbir-nni swaswa i d rruḥ-iw. Tuɣ mmi-s n sselṭan-nni deffir tewwurt ay d-ittmeḥsis. Isla-d merra i wayen i d-inna xeṭṭaf leɛrayes-nni. Yelli-s ɛemmi-s-nni ladɣa teɛlem, msefhamen. Tesmeɛṭuṭul-as kan deg tmeslayt, tessedhaw-it-id, tegguma as-d-tini ayen i s-d-issuter. Deg teswiɛt-nni, ageldun-nni iruḥ-d s kra kra s lemxatla, iddem-as-d asɣar-nni netta ur t-id-iẓra ara. Irwel-d akken deg ttnaṣfa n yiḍ, iḥun Rebbi tella cwiṭ tziri. Irra sin sin ɣer lebḥer, tuɣ iqerreb-iten. Mi yewweḍ ɣer dinna, s temɣawla yewwet lebḥer s wesɣar-nni, iban-as-d ubrid, idda deg-s armi d talemmast. Yufa-d lbir, ɣef yimi lbir-nni yersa-d yetbir. S temɣawla ageldun-nni yerra itbir-nni, iṭṭef-it-id, ibren-as ameggaḥ-is, aɛenqiq-is, inɣa-t. Ihi anagar i yemmut yitbir-nni, xeṭṭaf leɛrayes-nni iṣaḥ yiwet n ṣṣiḥa ansi ur s-d-sellen, din din i yedda rruḥ-is. Slant-d merra teslatin-nni yettwaxeṭfen akkenni, uzzlent-d imir ɣer texxamt yelli-s ɛemmi-s ugeldun-nni, ufant-t-id yemmut. Lameɛna nutenti mazal ur uminent ara belli yemmut. Lammi rwant tazzla deg-s, ufant ur ittḥerrik ara s wamek i umnent, serrḥent-as imir s ilewlawen neɣ s teɣratin. Dɣa ṣṣut ilewlawen-nni yewweḍ ɣer imeẓẓuɣen ugeldun-nni, isla-d akken kan ifhem d acu i yeḍran. Yuzzel-d imir ɣer ssraya n xeṭṭaf leɛrayes-nni, iwwi-d yelli-s ɛemmi-s akked teslatin-nni merra yettwaxeṭfen akkenni d abrid s tuɣalin ɣer tmurt-nsen. Dɣa deg ubrid n tuɣalin-nsen, imlal d waɣzen-nni i t-id-iweṣṣan akken, i s-d-isseknen akken abrid, isnemmer-it, icekkeṛ-it. Kemmlen daɣen abrid-nsen armi wwḍen ɣer tsedda-nni i s-iǧǧan akken abrid deg tazwara, ifka-yas-d taǧeǧǧigt-nni n Berrenǧas i s-d-iwwi akken ɣer waɣzen. Anagar i tesraḥ-itt, tuɣal-d akken tella d tasedda, ur tettuɣal ara tura d aẓru. Kemmlen abrid-nsen armi wwḍen ɣer tmurt-nsen, tulawin-nni, tislatin-nni merra uzzlent ɣer ixxamen imawlan-nsent, ferḥen akk, zhan akk s tuɣalin-nsent. Ma d sselṭan-nni ladɣa, lferḥ-is yugar akk. Iɛell tameɣra annect-ilatt seg wasmi tbedd tmurt-nni ur temmug tmeɣra am tinna, imi tayi d tameɣra i yesdukklen tlata lfuruḥ. Lferḥ mi d-uɣalent teslatin ɣer imawlan-nsent, lferḥ mi d-yuɣal ugeldun irna ɛell-as tameɣra yuɣ yelli-s ɛemmi-s, d lferḥ imezdaɣ n tmurt-nni merra mi yemmut xeṭṭaf leɛrayes. D tayi i d tamɛayt neɣ i d tamacahut n xeṭṭaf leɛrayes. D acu ara d-nefhem deg tmacahut-agi? Tamezwarut, imdukal neɣ leḥbab n tidet d wid ara tafeḍ deg teswiɛt n ccedda. Mačči d leḥbab uqemmuc kan deg teswiɛt n listaɛ. Tis snat, mačči d lǧehd kan ay d sslak, awufan ad tili daɣen tḥerci. Tis tlata, lbaṭel akken ibɣu iṭul, akken ibɣu yeǧhed, ad yas wass ad iɣli. Tis rebɛa, ur d-ittas ara rrbeḥ mebla leɛtab, qqaren-as ticraḍ s idammen. Ma yella kra wayen nniḍen i tfehmem nnig wakka, init-aɣ-t-id deg les commentaires. Ihi tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Nnan-as-d imejjayen ɣur-m lkunsir, nettat tecmumex-d ɣur-sen, tenna-yas aṭṭan ad ṣebreɣ, ma yella d mmi yellan deg uɛebbuḍ-iw d lmuḥal ad t-nɣeɣ. Tayi d tamacahut ittcerrigen ulawen, i d-issetrawen allen, maca tessukay-d neɣ tessedkulay-d wi ṭṭsen. Slet-as alma d taggara, illa wayen ara tesfaydem. Tamɛayt neɣ tamacahut, tabrat n Silya. Tamacahut n tikkelt-agi, ad tt-id-nawi ɣef yiwet n tedyant yeḍran s tidet deg lawan ay deg wacu i nettidir akka tura. D acu kan, ur d-nettader imukan la ismawen. Icaṭ-aɣ ma newwi-d kan akka kra lefhama d ujerreb n ddunit. Ihi, tadyant-agi teḍra d yiwet n tmeṭṭut, ad s-nsemmi Silya. Silya tḥekku-yaɣ-d f iɣeblan-is, ɣef leɣben akked iɛewwiqen deg wacu i tettidir, tenna-d. Tenna-k kkreɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ i wakken ara d-swejdeɣ lqahwa akked leǧwaz-is akken ay uɣeɣ tanumi yal ass. Dɣa mi kecmeɣ ɣer tkuzint, anagar i kkiɣ deg tewwurt, ḥulfaɣ neɣ ḥusseɣ i dduxa, drus tilaq ɣliɣ ɣer lqaɛa, s yiɣil n bu yiɣil i d-ṭṭfeɣ iman-iw akka bac ur tteɣlayeɣ ara. Ugadeɣ ad sdehjeɣ tarwa-w nutni d imeẓyanen. Ihi refdeɣ-d iṭarren-iw s kra kra almi d-wwḍeɣ ukersi, qqimeɣ serseɣ iman-iw kra n 5 dqayeq. Mi ɛeddaɣ ad d-kkreɣ, ḥulfaɣ i wul-iw ittemɛubbur, bɣiɣ ad d-rreɣ ḥaca wi sellen. S nnif kan d tissas i d-ɛelleɣ s wacu i kemmleɣ asewwi. Wama Rebbi iɛlem iwala ur zmireɣ ara. Ihi swejdeɣ-d akk ɣer ṭṭabla ayen ilezmen, ssin akkin ruḥeɣ ad d-ssukiɣ, ad d-ssekreɣ argaz-iw deg yiṭes. D lawan ad d-ikker ad isew lqahwa ad iruḥ ɣer uxeddim. Meɛna uqbel ad kemmleɣ awal-iw, surfet-iyi kan ad wen-d-mmeslayeɣ kra ɣef urgaz-iw. Argaz-ayen-inu ur t-uɣeɣ ara alammi t-ssneɣ. Dɣa lwaḥid newwi lbak deg yiwen useggas, nkemmel leqraya lwaḥi 5 iseggasen deg tesdawit. Aseggas-nni aneggaru deg wacu i d-nfuk leqraya, iwwi-d tawacult-is xeṭben-iyi. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli zzwaǧ-ayi-nneɣ yusa-d s lebɣi-nneɣ di sin, lammi nemyussan, mačči d imawlan i iṭebbren s uḥettem am zik. Tazwara-nneɣ tella d taxlaft, mseḥmalen wulawen, mezgen-d wallaɣen. Meɛna deffir zzwaǧ kan kra yellan yenbeddal yuɣal d wayeḍ, mačči d winna yessneɣ akk. Ur ẓriɣ ma d anezgum n uxxam i s-ixedmen kan akken neɣ d ul-is i yemmuten fell-i. Dɣa annect-agi icɣeb-iyi nezzeh nezzeh. Qqimeɣ wehmeɣ nḥeyyareɣ deg-s amek i yenbeddal, d ayen i yi-sneɣnan iɛekс-iyi ussan. Aɛǧab akk seg wass d akemmali wissen ma d-sleɣ deg imi-s yiwen wawal lɛali neɣ ulac maḍi. Wernu ma yenna-t-id, ad t-id-yini lmend lmaṣlaḥa-ines kan, d aya. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, nekk qeddceɣ kan, lehṭeɣ kan, ur ssabneɣ ara akk tudert-iw. Tegguma ad tenbeddal fell-i, d tin kan, d tin kan, lammi d ayen ɛyiɣ. Ḥulfaɣ amzun yewwi-yi-d d taqeddact neɣ d taklit ɣer wexxam-is. Ur yi-iɛelli ara akk d tameṭṭut-is. Akken, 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 armi d asmi d-sɛiɣ sin warrac, urweɣ-ten d akniwen, s wamek ay dhiɣ akka kra deg-sen. Ma d baba-tsen, ad d-iniɣ tidet ur d-skiddibeɣ ara, iḥemmel-iten nezzeh nezzeh, ul-is d aḥnin ɣer ɣur-sen, ma d nekk amzun ur yessin ara. Ihi d tsemṭayin-ines i yi-yesneɣnan ul-iw, meɛna ur ɣ-tewqiɛ ara, ilmend warraw-iw ilaq ad ṣebreɣ. Silya tettkemmil deg wawal-is, tenna-d, dɣa neǧǧa-tt anda i tt-tenna akken truḥ ad tt-id-tessuki, ad tessker argaz-is deg yiṭes i wakken ara isew lqahwa ad iruḥ ad ixdem. Nekk mi d-ikker, imuqel-d ɣur-i, iwala-d udem-iw werraɣeɣ. Inna-yi-d: "D acu i kem-yuɣen akka a tameṭṭut?" Nekk nniɣ-as: "Ur yuɣ ucemma, ɛyiɣ kan akka cwi." Win imir ikker, iqleb-iyi-d s uɛrur ur d-inni uma d awal. Netta dɣa yeẓra-yi belli d tamuṭint. Iɣaḍ-iyi fell-as lḥal imir nezzeh nezzeh. Iḥseb-iyi d lmal neɣ d tamacint neɣ d acu-yi. Ur uklaleɣ ara i d-ifk akka kra n leḥnana d ṛṛeḥma deg wul-is. Mi s-d-nniɣ ɛyiɣ kan akka cwi, izmer ad d-yini qqim ad testeɛfuḍ, sers iman-im ur ttɛettib ara iman-im. Netta ulac, ur ibudd ara ula d awal lɛali akka i t-id-yini. Yak awal lɛali wi t-id-yennan ur ixṣir kra, d ayen fessusen yerna baṭel. Izmer ad ikkes lxiq f wulawen, ad ifsi induren, ad icerreh udmawen, meɛna netta la. Ikker issared, iswa lqahwa s leǧwaz, yuɣal-d imir ar ɣur-i, yufa-yi-d ṭelqeɣ deg wusu, ur zmireɣ ara. Nekk ɣiwel kker serǧ-iyi-d ssebbaṭ-iw, ɣeṣbeɣ. Kkreɣ imir-nni i tzemmar-iw, serǧeɣ-as-d ssebbaṭ-is, sefḍeɣ-as-ten-d, rniɣ sefḍeɣ-d imeṭṭi d-iɣlin f lḥenk-iw. D tikkelt tamezwarut i ḥulfaɣ iɣaḍ-iyi lḥal akka-yi imi d tamuṭint ay lliɣ. Wama deg wayen iɛeddan akk ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna, ẓriɣ ur yi-snum ara yeqqar-iyi-d awal lɛali. Meɛna acu ara xedmeɣ? Ṣebreɣ kan ssusmeɣ ilmend n warraw-iw. Dɣa ar taswiɛt n yimir, mazal ttemlellayeɣ, mazal amɛuber n wul-nni deg-i. Kkreɣ-nni i tzemmar-iw, sserkmeɣ-d kra n cciḥ, nniɣ-as wissen ahat ad t-sweɣ kan dayen. Qqimeɣ akken imir ass d akemmali, armi d tameddit maḍi, mi d-yuɣal wergaz-iw deg lxedma, mi d-imuqel ɣer wudem-iw, yufa-yi-d werraɣeɣ nnezrurfeɣ ur yeqqim ucemma. Isteqsa-yi-d imir, inna-k: "D acu i kem-yuɣen akka? Atan izad fell-am lḥal." Nekk rriɣ-as-d, nniɣ-as: "Ih, wellah ar d tidet, ula d imensi ur d-ssewweɣ ara. Mazal ur kkisent ara deg-i temlellay, ugadeɣ ad mlelliɣ ad ɣliɣ kan ad ǧǧeɣ akken lgaz, ugadeɣ ɣef tarwa-w nutni d imeẓyanen." Ikker inna-d: "Ihi sewjed iman-im ad kem-awiɣ ɣer sbiṭar tura yakan." Nniɣ-as: "Umbeɛd i tarwa-nneɣ, i menhi mi ara ten-d-neǧǧ? Nekk ad ten-awiɣ ad ten-ǧǧeɣ i yemma, yak d jidda-tsen." Netta ladɣa tamɣart-iw tɣucc-iyi, ur d lɛali-tt ara ɣer ɣur-i. Deg wasmi zewjeɣ d mmi-s ur sliɣ deg imi-s awal yelhan. Tɛelli-yi d ccɣel, anda tufa tagnit ay ttɛayar ay ttwet s lemɛun. Iḥun Rebbi nekk s uxxam-iw, nettat s uxxam-is, mačči ɣur-s ay ttidireɣ, anagar ad tt-id-nettẓur akka kan deg lɛid ɣer lɛid neɣ akk tella ssebba. Xersum lemmi newweḍ ɣer sbiṭar, ssken-aɣ tamejjayt ara yi-ẓren. Teẓriḍ kan udem-iw d awraɣ, d awraɣ, d awraɣ, terwiḍ aseqsi deg-i. Tenna-k d acu i teččiḍ, d acu i teswiḍ, neɣ ma trefdeḍ kra wayen ẓẓayen, d ɣef acḥal n tɣawsiwin i yi-d-testeqsa, tenna-yi-d imir ilaq ad tɛeyyreḍ idammen-im, ad txedmeḍ les analyses. Armi xedmeɣ les analyses-nni, tenna-yi-d tefremlit-nni a massa aql-ikem trefdeḍ s tadist. Nekk imir dehceɣ ur bɣiɣ ara, nniɣ-as amek akka? Ur nwiɣ ara fell-as, tarwa-w mazal ur jemmen ara 3 iseggasen di leɛmer-nsen. Lammi wwiɣ les analyses-nni ɣer teṭbibt-iw, tenna-yi-d lṭufan-im tura ɣur-s 6 smanat di leɛmer-is. Tger imir teddem-d tabrat, tefka-yas-tt-id i urgaz-iw, tenna-yas wiyi d les analyses nnaṭnin ilaq ad tent-texdem tura, imi ara d-teffɣemt ad wen-tɣum amezzag neɣ spécialiste deg tujjya n daxel. Mi tt-iseqsa acuɣer, d acu d ssebba, tenna-yas tura taswiɛt-ayi mazal ur d-iban, ilaq ad tɣeṣṣeb, ad tɣiwel ad texdem les analyses-ayi. Nekk imir tekcem-iyi tugdi, iḍ-nni akken ay nsiɣ ur qmicent wallen-iw deg unezgum. Taṣebḥit n wazekka-ya, iwwi-yi urgaz-iw ad sɛeddiɣ les analyses-nni. Dɣa tafremlit-nni tenna-k tzemrem ad trajum dayi ur ttɛeṭṭilen ara, rajut kra kan akka ur tettiweḍ ara ssaɛa ad d-ffɣen. Nekk ssaɛa-nni tuɣal-iyi d lqern, ticrar-iw ttergigint, tekcem-iyi tugdi lammi ɛuddeɣ ad ttruɣ. Alujab-iw mi teɣra tefremlit-nni ɣer yiwen lbiru, tesɣam-iyi ɣef ukersi, tewwi-yi-d lkas n waman, nekk iffeɣ-iyi leɛqel, rwiɣ aseqsi deg-s, nniɣ-as d acu, d acu yeḍran, d acu yellan, ini-yi-d. Tekcem-d imir tmejjayt neɣ teṭbibt, tufa-yaɣ-d akkenni. Tenna-yi-d a massa, sel-iyi-d. Yak asmi ara d-nlal, yal yiwen deg-neɣ d acu i s-yura Rebbi ad idir deg ddunit-a. Yal yiwen acḥal i s-iqedder Rebbi ad iɛic. Imi nekni lḥemdullah d imselman, ilaq ad nerḍu s wayen iwɛed Rebbi fell-aneɣ, s wayen iqedder fell-aneɣ, ur ilaq ara ad nejhel. U Rebbi daɣen, mi ara iḥemmel amdan, mi ara ittḥibbi amdan, ittceyyiɛ-as-d lebla, i wakken ara s-issired ddnub-is ad innejmaɛ d azedyan. Ihi, ilaq kan ad neṣber, ad nesteɣfer. Ma d kemmi ɣef wayen i d-inna urgaz-im, atan icekkeṛ-ikem, inna-yi-d tesɛiḍ liman iǧehden ilqayen, ula d kemm atan inewwer-ikem Rebbi yettbin-d ɣef wudem-im. Mi d-sliɣ akk i lehdur-a imir, fehmeɣ d acu i tebɣa ad tini. Nniɣ-as ayen i d-ifka mreḥba, ini-d kan d acu illan. Tfukk-iyi-t-id imir, nek ad tiniḍ iṭṭef-ikem yir aṭṭan, ičča-yam 90 belmya deg idmaren-im. Nekk imir rriɣ-as-d, nniɣ-as ihi deg tmeslayt-a akk i d-tenniḍ akka, tebɣimt ad teẓremt ma yella ugadeɣ d acu ara d-iniɣ, yak? Cmumxeɣ-d imir ɣur-s, nniɣ-as ur d-ttkemmil ara, icaṭ. Ayen ara d-tiniḍ dayen tenniḍ-t-id, Rebbi mi ara iḥemmel amdan ittceyyiɛ-as-d lebla. Nekk ad ṣebreɣ i waṭṭan-iw akken yebɣu yili, maca ma d lṭufan yellan deg uɛebbuḍ-iw ur ttsamaḥeɣ ara deg-s. D lmuḥal ad ɛemmdeɣ ad immet, ama s ufus-iw ama s ufus-nwen, siwa ma yella yemmut s ufus n Rebbi. Terra-yi-d tmejjayt-nni, tenna-yi-d meɛna suref-iyi a massa. Ddwa usuji n waṭṭan-ayi-inem d tin yuɛren, tezmer ad teɛyeb lṭufan-ayi-inem, ad iɛwej neɣ ad t-ixuṣṣ kra, mebla ccek ur d-itteffeɣ ara iṣeḥḥa akken iwata. D wayi d leqdic-nneɣ, nekkni i yeẓran. Nekki ṭṭfeɣ deg wawal-iw, nniɣ-as d lmuḥal ad ɛelleɣ ddwa uqbel ad d-ilal lṭufan-ayi deg uɛebbuḍ-iw. Tin terra-yi-d, tenna-yi-d a massa, ili-kem d taɛeqlit, aṭṭan-ayi yewɛer ur kem-ittraǧa ara. Ur tɛelleḍ ara ddwa, izmer lḥal ad kem-ineɣ uqbel ad d-ilal lṭufan-ayi-inem. Nekk imir rriɣ-as-d s ucennef, nniɣ-as a tesliḍ, nekk i mmi ur tettnuɣ ara. Zdiɣ-d imir lqedd-iw, ffɣeɣ-d deg lbiru-nni s zzḥel. Meɛna mi d-ffɣeɣ, rsant-d wallen-iw ɣef wayen i d-iwezzɛen taɛebbuḍt-iw, kkawen ifadden-iw. Mi d-walaɣ argaz-iw, iqqim deg yiwet n teɣmert kan akka iman-is itettru, iṣeffeḍ allen-is s ifassen-is. Ur ẓriɣ ara ma la fell-i i yettru ɣaḍeɣ-t neɣ ɣef warraw-is yugad ad ggujlen. Ma d nekk ɛerqent-iyi akk f menhu ara ttruɣ, f iman-iw neɣ f tarwa-w neɣ f imawlan-iw. Uɣaleɣ d nutni i iɣaḍen, nekk dayen ttuɣ iman-iw. Ɛeddaɣ imir ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as iyya, iyya, tarwa-w ahat ttraǧun-iyi, ṭuleɣ fell-asen. Dɣa axxam n umɣar-iw iqerreb ɣer sbiṭar, ur ttɛeddayent ara 5 dqayeq d tikli. D acu kan nekk deg lḥala-nni, deg tegnit-nni, uɣalent-iyi d xemsa n leqrun. Deg ubrid ur ẓriɣ anda ggareɣ iḍarren-iw. Tedduɣ kan ttxemmimeɣ, kecment-iyi-d akk ɣer uqerruy-iw. Kra yettqerrib ɣer tarwa-w s tikli, iddefduf uɛebbuḍ-iw. Meɛna ṭṭfeɣ deg iman-iw, ur bɣiɣ ara ad ttruɣ. Mazal-iyi ad rnuɣ kra n wayyuren yid-sen ma yebɣa Rebbi. Ur bɣiɣ ara ad yi-d-walin tettruɣ, ad d-bineɣ zdat-sen ttwaɣelbeɣ. 3 iseggasen di leɛmer-nsen, ssnen tura d acu d imeṭṭawen. Nniɣ-as deg wul-iw, wissen tura mi ara imɣuren ma la ceffun fell-i, wissen ma la teqqim akken leḥmala-inu, lemḥibba-inu deg wulawen-nsen. Xersum acḥal d wacḥal iseqsiyen i d-ikecmen ɣer uqerruy-iw deg tegnit-nni, ur ɛlimeɣ ara alammi newweḍ ɣer uxxam. Dɣa anagar i nekka tawwurt, ufiɣ-d tamɣart-iw temmuger-iyi-d d tamezwarut. Msalameɣ fell-as, tinna teggugem tessusem ur d-tenni awal. Ṭṭalleɣ akka ula akka, ufiɣ-d axxam yeččur. Amɣar-iw, tamɣart-iw, tilusatin-iw, ilusan-iw. Fehmeɣ imir d argaz-iw i sen-d-issawlen deg tilifu, ixebber-iten usan-d. Teɣli-d imir tsusmi tessewḥac. Ḥulfaɣ amzun ass-nni d timṭenṭ-iw. Tenɣa-yi tsusmi-nni yessusmen akkenni. Iɛedda imir inṭeq-d umɣar-iw d amezwaru. Inna-k a yelli ččar ul-im d Ṛebbi d nnbi. Walaɣ imir allen-is brant-d i imeṭṭi. Kkreɣ nniɣ-as a baba iwacu i tettruḍ? Yak atan tenniḍ-iyi-d tura ṭṭef deg Ṛebbi. Xersum ɛelleɣ-d tissas, lkuraj. Beddeɣ kan din imir am mebla teqqureɣ. Lameɛna, akken kan i d-ires usekkud-iw ɣef warraw-iw, walaɣ-ten-d mi d-tteddun ɣur-i, dayen ur yeqqim ucemma. Fsin ifadden-iw, irɣ-asen kan iɣallen, ṭṭerḍqeɣ s imeṭṭawen. Iẓri-w yettazzal, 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 iɣleb leḥmali. Ma d yan iḥḍren din sḥanzun merra, ttrun akken ma llan din deg uxxam. Yal yiwen ansa d-isḥunduq, ad ḥḍer-d lǧanaza-inu qbel ad yaweḍ lajel-iw. Silya mazal tettkemmil deg wawal-is. Nek ma d tamɣart-iw teggugem, awal ur tt-id-tennat. D acu kan, tettbin-d tirẓi terreẓ deg wudem-is, tettɛella anezgum annect-ilat. Kra n cwiṭ kan, ata usan-d imawlan-iw, usan-d at wexxam-nneɣ, baba, imma, ayetma, isetma. Ula d nutni daɣen dehcen msakit, ur sen-iqqim ucemma. Iqerreb-d ɣur-i gma-nni ameqqran, issers-d afus-is ɣef tayet-iw, nek a Silya weltma, deg wasmi telliḍ d tameẓyant kemm d tuḥrict, d tufhimt, ssneɣ-kem deg zik d m tissas ur tettaggadeḍ ara. Ula d tura ncallah ur kem-ittaɣ ucemma, s Ṛebbi ncallah ad tuɣaleḍ ɣer wexxam-im d tarwa-m. Ayen i yewɛed Ṛebbi ad iɛeddi, nekkni ur t-nettarra ara, i yelhan d ṣṣber kan, ad d-ɣ-kemm deg zik d taṣebbart, qqim kan a weltma akken telliḍ deg zik, akken i kem-ssneɣ. Iṭaxer-iyi gma kan, yusa-d daɣen baba, yerra-yi-d iɣallen, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen, ttruɣ ula d nekk akken yid-s. Xersum ass-nni immug d aberkan fell-i, ula d arraw-iw ssenṭeṭṭeɣ-ten kan ɣer ɣur-i, ẓeyyreɣ-ten, ggumaɣ ad sen-serrḥeɣ, bɣiɣ ad ten-ṛwuɣ qbel ad ten-ǧǧeɣ. Deg tama-nniḍen daɣen bɣiɣ ad sen-skecmeɣ ɣer wallaɣ-nsen ad ttwiṛebbin mebla yemma-tsen. Ulac d acu i ugadeɣ akken i ugadeɣ ay ttun ur ceffun ara fell-i. D aya akk i yi-iqerḥen, i yi-irḥan. Iḍ-nni nsehher merra, yiwen ur iṭṭis, yiwen ur qmicent wallen-is. Armi d taṣebḥit n wazekka-ya mi d-kkreɣ, ɛelleɣ-d akka kra n tissas, lkuraj i yiman-iw, cmumuxeɣ-d akka cwi s taḍsa, ttqeṣṣireɣ-d akk yid-sen. Bɣiɣ ad sen-ssekneɣ belli dayen qebleɣ lehlak-iw, jerɛeɣ-t, sbelɛeɣ-t. Kra kan akka, tusa-d temɣart-iw, terreẓ-d ɣur-i. Tenna-yi-d: "Suref-iyi kan a yelli, semmeḥ-iyi. Deg wayen iɛeddan d tidet ur lliɣ ara d lɛali ɣur-m, lameɛna Ṛebbi iɛlem s wulawen. Aḥeqq wihin i ɣ-d-ixelqen, ara ɣ-irren ɣer ɣur-s ur m-buddeɣ leqriḥ neɣ aṭṭan. Ur kem-ɣucceɣ ara a yelli, yak kemm d tameṭṭut n mmi, d yemma-s n warraw n mmi. Ma buddeɣ-am i kemm i ccer, am akken buddeɣ timmi d warraw-is. D kemm i d-iǧǧan tarwa i d-isferḥen axxam, ncallah ad tḥeḍreḍ i lferḥ-nsen d zzwaǧ-nsen." Mi ḥulfaɣ imeslayen-nni d-tenna akkenni ffɣen deg wul-is, tendem s tidet, ttuɣ akk imir ayen i yi-texdem, ayen iɛeddan. Griɣ ssudneɣ-as aqerruy-is, nniɣ-as: "Dɛu-yi a yemma s lxir ad jjiɣ." Amɣar-nni daɣen akkenni, issuter-d deg-i, yenna-k: "Qqim ad teqqimeḍ ɣur-neɣ alamma dayen tejjiḍ." Irwa tagallit akken ur iḥwit deg-i ggumaɣ. Yenna-yi-d: "Awah ad tmelliḍ daɣen ad teɣliḍ, awah ad innernu ad izid fell-am waṭṭan-nni s sslama-m, amek ara txedmeḍ i tarwa-m? Qqim ad teqqimeḍ da ɣur-neɣ ad tdawiḍ alamma teḥliḍ ad tuɣaleḍ axxam-im." Nniɣ-as: "Ala a ɛemmi, d lmuḥal, ur ttdawiɣ ara. Aql-i s tadist ay lliɣ, ur ttḍurruɣ ara lṭufan illan deg uɛebbuḍ-iw." S wamek imir i yessusem ur d-irni awal. Xersum sɛeddaɣ kra n wussan d iberkanen, amzun d timṭelt i yellan deg uxxam-iw. Ama ɣas taṣebḥit n wass-nni mi d-kkreɣ, ufiɣ-d truḥ-iyi-d tadist-nni i ttrajuɣ akken. Amzun d ass-nni d lmut-iw. Ɣliɣ-as s imeṭṭawen, ttruɣ, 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 lammi ikkaw yiẓri-w. Ula d argaz-iw mi d-iẓra akken irwel, ur izmir ara ad iqqim dinna. D talust-iw akked temɣart-iw i d-ibedden ɣur-i, ɛawnent-iyi beddleɣ iceṭṭiḍen, wwin-iyi imir ɣer sbiṭar. Rran-iyi ɣer teṭbibt-nni neɣ ɣer tmejjayt-nni ay ẓriɣ akken deg tazwara. Tenna-k imi tsebbleḍ iman-im, tɛemmdeḍ ad innernu fell-am waṭṭan wala ad tḍurreḍ mmi-m deg uɛebbuḍ-im, meɛna Allah ɣaleb ur iktib ara. Ad kem-iṣebber Rebbi a weltma, ad m-d-ixlef Rebbi amaxir. Tenna-yi-d tura ilaq ad tesɛeddiḍ l'IRM i wakken ara nẓer anda yewweḍ waṭṭan-im. Imi deg lawan-nni anagar yiwen l'IRM i yellan deg temnaḍt-nni, icaṭ-d fell-as lɣaci, ilaq ad nraju acḥal n wussan bac ad ɣ-d-terr ddala-nneɣ. Terra-yaɣ tmara imir lemmi d-neṭṭef s tmussni, deg wakken baqi nruja 13 n wussan bac ur tṣaḥ-aɣ-d ddala. Armi t-sɛeddaɣ, aḥ, ufan dayen. Ufan inezraɛ akk deg idmaren-iw, idhem-iyi ula ɣ tasa. Ihi ilaq ay d-gezmen idmaren-iw, ad rnun ay d-gezmen tasa-w, ay ẓẓun tin iṣeḥḥan. Qqimeɣ imir nekk akked imejjayen-nni, nemmeslay, nemsefham, nnan-iyi-d deg tazwara ilaq ad tebduḍ ad txedmeḍ la chimiothérapie. Nekk imir qebleɣ, lextyar ur t-sɛiɣ. Amek ara xedmeɣ? Ad d-iniɣ ala? D acu kan, cerṭeɣ f at wexxam-iw akked imawlan-iw, nniɣ-asen ɣur-k ad isel yiwen, ur sseɛlamet ḥedd. Mulac, yal ass ad d-iččaray wexxam-iw, ad ittmaray d inebgiwen, nekk ur sen-zmireɣ. Ama ɣas mi ara bduɣ la soins s ddwa-nni ay tewɛer, ad ttuɣaleɣ imir axxam akken ɛyiɣ ttwaqerḥeɣ. Deg teswiɛt am tayini uḥdajeɣ talwit, uḥdajeɣ lehna, uḥdajeɣ ad qqimeɣ d warraw-iw ad ten-ṛwuɣ. Ihi uɣen-iyi awal, yiwen ur t-sɛelmen. Teṭṭer-iyi-d imir tegnit ad qqimeɣ d warraw-iw ad ten-ṛwuɣ, tturareɣ-d did-sen, ttaḍsaɣ-d yid-sen, fkiɣ-asen leḥnana, nutni msakit ur ɛlimen d acu i d-iteddun ɣur-i i d-iteddun ɣur-sen. Ula d argaz-iw yuɣal ittbaddid-d dima ɣer uqerruy-iw. Iḥulfa s wayen ixdem, indem. Iqqar-iyi-d ula ar ḥemmleɣ-kem s tidet seg wul, ɣas akken ur d-ssekneɣ ara. Ttxil-m ɛfu-yi, i yelhan d ssmaḥ. Ula ar ḥemmleɣ-kem, ɣas akken twalaḍ deg tama-w teqseḥ. Ih, d tidet, issuter-d tura ssmaḥ. Meɛna deffir wacu? Deffir wacu? Iwacu yeɛni llan irgazen immugen akka, rran lxalat-nsen amzun d taklitin neɣ d timacinin ad qedcent fell-asen akked warraw-nsen? Ur ḥṣin ara belli d imdanen ay llan sɛan ulawen d idammen? Yeɛni ur uklalent ara ula d nutenti ad slent i wawal aẓidan ara sent-issiben tudert-nsent? Ad tafeḍ tameṭṭut ad teǧǧ lɛecc imawlan-is i twulef, ad tesrifeg ɣer ixxamen iɣriben, ɣer ixxamen n medden ur tessin. Iwacu? F lǧal bac ad tebnu axxam yebnan f lemḥibba d leḥnana akked tumert. Mačči ǧeǧǧu d axxam n lɛali kan, neɣ d idrimen, neɣ d tteḥwas kan i yessefraḥen. Ma yenna-yas-d urgaz i tmeṭṭut-is awal lɛali kan ṣṣbeḥ qbel ad iruḥ ɣer uxeddim, atan ad tt-id-issefreḥ akk ass-nni. Awal lɛali d amur n wulac, lameɛna yesɛa azal d ameqqran deg wul n tmeṭṭut. Silya mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k bdiɣ la chimiothérapie, ḥulfaɣ amzun d iḥeǧǧuǧan n tmes i ineddren deg-i. Sɛeddayeɣ uṭṭan d ikemmaliyen nekk d imeṭṭawen deg leqriḥ. Meɛna zdaxel-iw kan ur d-ssekneɣ ara, ṭṭfeɣ imeṭṭawen-iw ur d-ttruɣ ara. Ttɛeddileɣ-d kan nnif d lkuraj, ur bɣiɣ ara ad mmteɣ akken ttwaɣelbeɣ, neɣ ad sdehceɣ arraw-iw mi ara yi-d-ẓren akken tettruɣ. Ma d aṭṭan-nni mazal itett deg uksum-iw, simal i yettzerriɛ i yettnernu, lammi ifuk akk tasa-inu iwweḍ ɣer tgeẓẓal-iw. Armi ẓriɣ d lmut kan i d-iteddun ɣer ɣur-i, ḥebseɣ ddwa, nniɣ-asen tura d ayen icaṭ, ayen i d-iggran d ussan ad ten-kemmleɣ tarwa-w. Imir simal i yettɛeddayen wussan i yettnernu waṭṭan-iw s temɣawla, uɣaleɣ ayen ččiɣ ad t-id-qelbeɣ s iriran ḥaca wi sellan. Ttwaqraḥeɣ kul ssaɛa, kul dqiqa, am wussan-iw am uṭṭan-iw kifkif. Acebbub-iw neɣ acekkuḥ-iw akk d ayen ineṣl iɣli-d, ḍeɛfeɣ lammi uɣaleɣ d takemmict deg wusu, awlim f yiɣes. Ula d tarwa-w ur yi-d-ɛeqqlen ara, mi ara d-muqlen ɣer ɣur-i ttaggaden-iyi. Ayen akk i d-nenna akka-yini, yusa-d deg tebrat n Silya i d-tura qbel ad temmet. Tenna-k uriɣ-d tadyant-iw deg lkaɣeḍ qbel ad mmteɣ, i wakken ara sen-iniɣ i warraw-iw belli ḥemmleɣ-ten, ttḥibbiɣ-ten. Ɣas ur ittaf ara yiwen am yemma-s i t-id-yurwan, ssarameɣ ad teɣlim gar ifassen n tmeṭṭut i yeḥnin wul-is, isɛan ṛṛeḥma. Tin ara ken-d-iṛebbin ttṛebeyya yelhan, ad wen-tefk leḥnana, ad tissin d acu d azal n tiggujelt. Ad rnuɣ ad weṣṣiɣ tin ara immagen d tameṭṭut n baba-s n warraw-iw ma tewweḍ-itt-id tebrat-agi. Am iniɣ err iman-im a weltma deg umkan-iw. Wi atan urweɣ-ten-d, nɛettabeɣ fell-asen, ǧǧiɣ-am-ten-d qbel ad mmteɣ d lamana. Efk-asen akka kra n leḥnana, err-iten amzun d arraw-im n tidet. Tzemreḍ ad tbuddeḍ ccer i tarwa-m. Ad rnuɣ ad weṣṣiɣ kra yellan d tameṭṭut, ilaq ad tḥader iman-is deg waṭṭan-agi, ad tesɛedday les visites dima, mačči alma d ayen yeṭṭef-itt imsaɣ deg-s, tuɣ imir d ayen ifut-itt lawan i usuji-ines. Ad rnuɣ daɣen ad weṣṣiɣ kra n tin yellan d tamɣart. Ma tbuddeḍ-as lxir i mmi-m, budd-as daɣen i teslit-im. Akken ɛzizet yelli-m i tesseḥbibireḍ fell-as, akken daɣen i ɛzizit yessi-s n medden, err-itt d yelli-m akken tt-terr d yemma-s. Ad rnuɣ daɣen ad weṣṣiɣ kra wi llan d argaz izewǧen isɛa d tameṭṭut yesɛa d tarwa. Ur texsireḍ kra ma tenniḍ-as-d awal n leḥnana i tmeṭṭut-ik qbel ad truḥeḍ ɣer lxedma. Awal d amur n wulac, meɛna as-d-iǧǧ later n lɛali deg wul, ad tt-id-issefreḥ akk deg wass-is. Awal aneggaru d-tenna Silya deg tebrat-is, nek ahat izmer lḥal mi ara teqram neɣ mi ara teslem i tebrat-iw ad d-yaf lḥal dayen mmuteɣ. Argaz-iw daɣen ahat iɛawed zzwaǧ, ur ɛlimeɣ d acu ara d-yawi, ma yella d tameṭṭut n lɛali d yelli-s n twacult neɣ d yir amdan. Xersum bɣiɣ kan ad yiwṭeɣ warraw-iw ad ɛelmen belli ḥemmleɣ-ten, fell-asen dima i ttxemmimeɣ arma cudden-iyi taɣesmart. Ssarameɣ daɣen deg-wen, deg-went a widak yeslan i tedyant-iw, ma yufa-yi-d lḥal mmuteɣ, ad yi-d-dɛun s ṛṛeḥma, u ad dɛun i tarwa-w ad sen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ihi daɣ d ay aytma yessetma, akka i yella lḥal, Silya tura dayen temmut, tewweḍ leɛfu Ṛebbi, dɛut-as s ṛṛeḥma. Ihi ay aytma yessetma, tabrat-agi mačči tarwa n Silya kan, ɛawdeɣ-tt-id axaṭer niḥdaǧ-itt merra. Ɣer taggara, ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi yeḍran s tidet, tewwim deg-s aɛwin irebḥen. Deg leɛmer-is 35 iseggasen, ur yezwiǧ, ur yesɛi axxam, ur yesɛi asirem ɣer zdat, anayer i yesɛa ul yeččuren d ṣṣber akked yemma-s d taderɣalt. Lameɛna, yal iḍ d wass, isṭebṭeb-as-d sseɛd-is ɣer tewwurt, tenbeddal fell-as. Taɛeqqayt n ṣṣber d tamacahut yelhan yeččuren d lemɛani, deg-s leqraya n ddunit. Walit-tt alma d taggara, ad tawim deg-s aɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut, taɛeqqayt n ṣṣber. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut n wass-agi d tin yeḍran deg lawan-agi deg wacu i nettidir akka tura. Tameddit n yiwen wass deg wussan, tebda tafukt neɣ taḥbult n yiṭij tetteɣlay kra kra ɣef temdint, ṣṣdiɛ d leɛyaḍ n yimsewwqen akked imsenza yettenqas kra kra deg ssuq akked iberdan. Yidir, deg lawan yecban wayi, tuɣ deg uxxam ay yella, yuɣal deg uxeddim. Ihi, yettɣamay-d ɣer ṭṭabla-ines tameẓyant deg texxamt-is taḍeyqant i wakken ara isgunfu. Dɣa yeddem-d akka kra n lekwaɣeḍ, ismuqul ɣer ɣur-sen s usḥissef, s nndama. Wiyi d lekwaɣeḍ n tkebbanit neɣ n ccarika anda i ixeddem. 10 iseggasen s lekmal-nsen deg mi ixeddem ɣer ɣur-sen, ur s-rnin ula d yiwet n tseddart deg tesmilt neɣ deg l'échelon, ur s-rnin ula d duru deg lexlaṣ-is, imi yettsetḥi, yettsusum, ǧǧan-t kan akkenni. Ula d netta iban-d leɣben ɣef wudem-is, amzun yewwi-t-id yid-s deg tlalit-is. D acu kan Yidir, ul-is yeččur d ṣṣber d leqnaɛa. Iẓra belli ṣṣber d aḥbib n Rebbi, ad d-yas wass kan anida ara t-issufeɣ ubrid ad yaweḍ ɣer usirem-is. Deffir talast neɣ ṭṭlam n yiḍ i d-iṭṭafaren ala tafat n ṣṣbeḥ. Xerṣum ismuqul kan, iqelleb deg lekwaɣeḍ-nni, ittmeslay akked yiman-is. Nniɣ-as ih, i yeɣṣeb zzman ay ttazzalen wussan. Aql-i tura wwḍeɣ 35 iseggasen di leɛmer-iw, meɛna mazal-iyi ttidireɣ kan am wakken asmi lliɣ deg 20. Deg mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ tafejrit alma uɣaleɣ-d ɣer wexxam tameddit, acemma ur inbeddal deg tudert-iw, ur zwijeɣ ad sɛuɣ tameṭṭut, ur sɛiɣ axxam yelhan d amaynut, ur sɛiɣ tayet ɣef wacu ara senndeɣ. Anayer nekk d Rebbi d yemma taɛzizt akked inezgumen i d-iɣlin fell-am adrar. Faṭma, yemma-s, d taderɣalt, ɣur-s 10 iseggasen aya deg mi s-iruḥ usekkud. D acu kan, tsekked s wul-is, s tidet i tesɛa akked nniya-ines yeṣfan. Mi tesla i mmi-s ismermuy, ittmeslay iman-is deg texxamt-is, tluɛa-yas. Tenna-as: "A tuɣaleḍ-d a Yidir?" Winna yerra-yas-d, yenna-yas: "Ih, uɣaleɣ-d a yemma." Ikcem-d akken ɣer texxamt-is, yufa-tt-id teqqim f yiwen ugertil kan akka d aqdim yehba. Ma d udem-is, yettfeǧǧiǧ d tafat, inewwer-itt Rebbi, ɣas akken deg lḥif akked lqella deg wacu i tella. Mi tesli lheffa-ines mi d-ikcem, yeqqim-d zdat-s, tejbed-as-d tameslayt ɣef zzwaǧ-is. Tenna-yas: "Wah a mmi, tilaq tɛelleḍ leqrar i yiman-ik. D acu i tettrajuḍ? Aql-ik tura meqqreḍ. D lawan ad tzewǧeḍ a mmi tura, ad tawiḍ tin ara k-irefden, ara k-iɛawnen. Ma d nekk a mmi tettwaliḍ deg-i meqqreɣ, teṭṭef-iyi tezmert yernu ur sekkedeɣ ara." Yidir iṭɣar-d zdat-s, icmumex-d ɣur-s s taḍsa. Tenna-yas: "Yeɛni a yemma ur teɛlimeḍ ara? Anita taqcict ara iqeblen ad tidir yid-neɣ? Yak teẓriḍ tiqcicin n tura akk amek mmugent, ur qebblent ad ilint d yemɣaren, ur ṣebbrent ad idirent deg lḥif d lqella." Meɛna Faṭma, mi tessen mmi-s, teẓra azal-is d acu yeswa, terra-yas-d s leḥnana. Tenna-yas: "Meɛna kečč a mmi ur temmugeḍ ara am wiyiḍ, d ufhim, d umɛin, tettaggadeḍ Rebbi, d aɛeqli, yiwen ur k-iwwiḍ. Medden akk ssnen-k, ttqadaren-k imi d bu tidet, d bu trugza, ticiṭent ur tesɛiḍ." Yidir ihuzz aqerruy-is s lemɣiṭa, irra-yas-d i yemma-s. Yenna-yas: "Ah, a yemma, am d-ifk Rebbi azembil n leɛqel. A tiqcicin n tura ur sent-tewqiɛ la deg tterbiya la deg lmeɛna. Tura ula anayer i ttnadint kan f win isɛan idrimen s lemlayen, d uxxam amaynut wessiɛen ɛlayen, d tkerrust ɣlayen. Nekk wi akk ur ten-sɛiɣ ara. Amek ara zewjeɣ akka a yemma ɛzizen? Yak tettwaliḍ tacehṛit-iw ur ɣ-tkeffi ara, acḥal d abrid i d-reṭṭleɣ ɣer medden." Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "Yak a mmi tessneḍ, teɣriḍ, teffɣeḍ-d deg tesdawit, ɣur-k agerdas." Yidir irra-yas-d, yenna-yas: "Tura tussna a yemma ur tesseččay ara aɣrum, ula anayer i ṭṭalayen medden ɣer win isɛan. Ɣur-sen amerkanti ɣas d ungif d ajehli, axir umussnaw illan d aẓawali." Yemma-s tessusem akka kra n cwiṭ, teqqel tecmumex-d ɣur-s. Tenna-yas: "Ah, yeɛni bɣiɣ kan, acḥal iberdan tura dima nettuɣal ɣer tmeslayt-nni." Win daɣen icmumex-d akken ɣer ɣur-s. Tenna-yas: "D tidet a yemma, meɛna ah, ad neṣber, ar asmi ara d-iferrej Rebbi ad ildi tiwwura n lxir, ad nɛel leqrar i yiman-nneɣ, d ayen i yellan." Yemma-s tesserx i uqerruy-is, tenna-yas: "Xdem am ayen i k-yehwan, d kečč kan i yeẓran. D acu kan imi ɛelmeɣ, Wi llan d aṣebbar Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ass azekka-ya taṣebḥit, Yidir iffeɣ iṭṭef abrid-is ɣer lxedma akken i yuɣ tanumi. D yiwen ubrid kan i d-ittɛedday, dima d win i d-ittawi. Xerṣum mi d-iwweḍ ɣer yiwet n teɣmert n ubrid-nni ittawin akken ɣer uzbuq anda yezdeɣ, tella din yiwet n tḥanut d taqburt, d taqdimt. Ihi mi d-iɛedda Yidir zdat n tḥanut-agi, tuɣ ikcem yiwen wergaz ɣer dinna, ittbin-d d aɣrib d aberrani, mačči n tmurt-nni, isteqsay bab-is, bab-is n tḥanut-nni. Nni-as: "Twalaḍ ilemẓi-nni d-iɛeddan akken tura zdat-neɣ? D acu i tenniḍ yeɛni deg-s?" Bab n tḥanut-nni irfed leɛyun-is iwhem, nni-as: "Acuɣer i testeqsayeḍ fell-as?" Argaz-nni yecmumex-d ɣur-s s taḍsa, inna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad. Ala lxir i s-buddeɣ. Bɣiɣ kan ad yi-temmeslayeḍ fell-as, ad yi-tiniḍ d acu i tessneḍ fell-as." Ikker irra-yas-d bab n tḥanut-nni, nni-as: "Wayi qqaren-as Yidir, ulac wi t-yifen deg tuzzya-s deg uzbuq-ayi. D ufhim, d umɛin, ittqadar akk medden, irfed yemma-s, irna yegguma ad izweǧ i lmend-is i wakken ara iqdec fell-as. D aṣebbar, d aɛeqli, d bu tidet, d yeslaman, irna yeɣra. Xerṣum nekk ur ẓriɣ ara akk deg-s ayen n diri, yugar akk tuzzya-s." Argaz-nni aberrani icmumex-d s taḍsa, amzun iɛjeb-as wayen i d-yenna akken fell-as bab n tḥanut-nni. Inna-yas: "Swaswa akka i ḥṣiɣ. Lackka nekk d baba-s, ad s-yeɛfu Rebbi, nella zik d imdukal. Yiwet n tikkelt lliɣ deg ḍḍiq, d netta i d-isellken, ireṭṭel-iyi-d idrimen. Ma d tura, lḥemdullah, iferrej-d Rebbi fell-i, usiɣ-d ad s-ten-d-rreɣ i mmi-s." Irra-yas-d bab n tḥanut-nni. Nni-as: "Ih, Dda Mḥend, ad s-yeɛfu Rebbi, d argaz n lɛali. Meɛna deg wacḥal aya mi yemmut, umbeɛd tessneḍ mmi-s?" Argaz-nni aberrani irra-yas-d. Nni-as: "Ssneɣ-t akka tura mi d-tmeslayeḍ fell-as. Ma d baba-s ssneɣ-t s tidet. Meskin d netta i d-issulin deg tnexxart. D lmuḥal ad ttuɣ lxir-is. Ɣas netta yemmut, tura d lawan ad s-t-rreɣ i mmi-s." Aruḥ, tɛedda teswiɛt-nni, armi d tameddit n wass, Yidir yuɣal deg lxedma, iṭṭef-d abrid-is sin sin ɣer wexxam, ɛeyyu iban-d ɣef wudem-is d tikli-ines, iḍarren-is iɣli-ten izzuɣur. Meskin deg lxedma ɣer lxedma, ur ittaf ara ad ikmez ula d aqerruy-is. Urɛad ur issers iman-is ad isgunfu, iger ad issers taccuyt ad iɛelli imensi i netta akked yemma-s. Akka i d-nenna, nettat d taderɣalt ur tezmir. D netta i yettnawalen, i yessewwayen, i yessiriden iceṭṭiḍen, kra yellan f uqerruy-is. Amɛawen ur t-isɛi meskin. Akken kan yella yesseqcar lxeḍra, deg lexber lammi d-slan i usṭebṭeb deg tewwurt. Yidir yewhem. Oh, d anwa d wayi? Ikker imir izdi lqedd-is, ildi tawwurt. Yufa-t d argaz d aberrani, d lxelq ur issin deg leɛmer-is. Deg llebsa-s akked ṣṣifa-s, ittbin-d d amdan illan s leqder-is. Ad isɛu yar 50 d 60 iseggasen. Nni-as: "Usiɣ-ak-d d inebgi mebla ttiɛad, wissen ma la yi-teǧǧeḍ ad kecmeɣ." Yidir daɣen irra-yas-d akken s ucmumex. Nni-as: "Ansuf yes-k, mreḥba yes-k a inebgi n leqder d lḥerma. Kecm-d, axxam d axxam-ik." Isekcem-it-id, idda-d yid-s Yidir almi d taxxamt-is. Dɣa yemma-s tesla-d i tmeslayt n mmi-s akked urgaz d aberrani mi d-kecmen, testeqsa-t-id. Nni-as: "Wa t-ilan inebgi i ɣ-d-yusan akka a Yidir?" Yidir irra-yas-d. Nni-as: "A yemma, d argaz lɛali i d-yusan, ibɣa ad ɣ-d-iẓur." Yemma-s terra-yas-d s taḍsa. Tenna-yas: "Ah, deg waweqt i k-d-ttasen akka inebgiwen a Yidir?" D argaz-nni imir i s-d-irran. Yenna-yas: "Amek tettiliḍ a Nna Faṭma? Tizmert bxir? Ur ken-yuɣ kra? Labas?" Nna Faṭma imir teṭṭuccen amzun tḥulfa i kra. Tenna-yas: "Taɣect-ayi amzun ssneɣ-tt. Qesmeɣ-k-id s Rebbi ma ur tenniḍ wa k-ilan." Winna yerra-yas-d. Nni-as: "A mazal-ikem ur yi-teɛqileḍ ara? A nekk d ameddakel n zik n urgaz-im, ad s-yeɛfu Rebbi. A d nekk i d Akli, ur tecfiḍ ara fell-i?" Yidir iwehha-yas-d i yinebgi-ines belli yemma-s ur tsekked ara. Nna Faṭma terra-yas-d. Tenna-yas: "Yerɣ-d fell-ak Rebbi ar d kečč i d Akli. Ih, acḥal aya tura. Ɛeddan tura 30 iseggasen deg mi tɣabeḍ ɣef tmurt-a." Akli irra-yas-d, inna-yas: "Akka i teḍra. 30 iseggasen aya tura nekk i deg lɣerba. Ass-a i yewɛed Rebbi ad d-uɣaleɣ, ad rreɣ lxir i yimawlan n lxir." Qqimen imir deg tlata ttmeslayen, awal ittawi-d gma-s, awal ittawi-d gma-s, armi sen-d-ijbed inebgi-nni tamsalt ureṭṭal i s-d-yerṭel umeddakel-is. Dɣa imir Yidir iqqim iwhem. Inna-yas: "Amek akka a ɛemmi? Tettader-iyi-d akka-yi yemma belli baba yesɛa ameddakel, mmezgen-d nezzeh, iḥemmel-it am tiṭ-is. D acu kan, ur tudir ara tadyant ureṭṭal ay d-tenniḍ akka tura. Atan lammi d tura i s-sliɣ deg imi-k. Ttxil-k, sefhem-iyi-d amek akka." Akli imir yebda-d tameslayt, Faṭma akked mmi-s Yidir ttṣenniten-as-d, fkan-as-d tameẓẓuɣt. Nni-as: "Nniɣ-ak a mmi, uqbel n 30 iseggasen akka ɣer deffir, terɣa tḥanut-iw, Tender tmes deg sselɛa akk yellan deg-s. Kra yellan deg-s irɣa, ur d-iqqim uqeccuc. Dɣa tewta txessart annect-ilatt deg idrimen-iw. Deg teswiɛt n teswiɛin ufiɣ taxriḍt-iw texla. Mačči kan d aya. Temmug-iyi ṭṭlaba annect-ilatt f uɛrur-iw, ur zmireɣ ad tt-rreɣ. Mačči d kra. Imawlan n yedrimen qennren-iyi ad sen-d-rreɣ idrimen-nsen, nekk ur sɛiɣ ara. Armi cetkan fell-i, drus tilaq kecmeɣ lḥebs. Ihi deg teswiɛt-nni mi weḥlen iṭarren-iw deg tnexxart, yiwen ur t-id-ufiɣ ɣef tayet-iw ad yi-iɛawen ala baba-k. Fell-as ad as-yeɛfu Rebbi yerḥem, d netta i d-yusan s uṭar-is alma d ɣur-i, irra-yi akk ṭṭlaba-nni n wacu i ttusayaleɣ s yedrimen-is. Mačči d aya kan, mi d-iẓra nnehzameɣ, fsin ifadden-iw f leqdic, f lxedma, d netta i d-iɛellen tissas, iɛell-iyi-d lkuraj. Yenna-yi-d: "Kker ay akli, ur ttaggad ara. Mačči d lɛib ma yeɣli umdan, imdanen akk tteɣlayen, i d lɛib d win ara iɣlin ur d-ittekkar ara." Yerra ɣer lǧib lbista-ines, ijbed-d abaki n yedrimen annect-ilat. Yenna-k: "Ax ay akli, ax ay akli, ruḥ ad txedmeḍ, ur ttaggad ara. Acu mi nemmug d imdukal ih?" Imeslayen-nni i d-inna akken resxen deg uqerruy-iw, ɣzan deg wallaɣ-iw. D lmuḥal ad ttuɣ abaddi i d-ibedd ɣer ɣur-i. D wiyi d imdukal kan, mulac ɛedda ad teqqimeḍ. Dɣa yella yakan deg wawal, qqaren-as arfiq deg teswiɛt n ddiq. Ihi deg wass-nni, d acu i xedmeɣ s yedrimen i d-ifka akken baba-k? Beddleɣ akk tamurt s wamek i tt-ibeddel Rebbi fell-i. Lḥemdullah, ifetteḥ Rebbi rrezq-iyi-d, lammi uɣaleɣ d ttajer ameqqran deg temnaḍt-nni anda ttiliɣ. Ihi tura mmi, d ayen i yi-d-iceqqan ɣer ɣur-wen, uɣaleɣ-d, usiɣ-d ad wen-rreɣ areṭṭal i yi-ittayal baba-twen, ad s-yeɛfu Rebbi, ad rnuɣ ad ken-rreɣ deg lxir. Ger lferḥ akked lemɣiṭa mi d-immekta baba-s Yidir yettru, nni-as: "Ad k-yeɛfu Rebbi a baba ɛzizen, ur ḥṣiɣ ara akk yella wakka." Akli issers afus-is ɣef tayet n Yidir, yenna-yas: "Ula d kečč a mmi tettayaleḍ tura deg idrimen-iw. Aya ad k-ssextireɣ tura deg snat n tɣawsiwin. Tamezwarut, ad k-d-greɣ d acrik-iw deg ttjara-inu, wa d lḥeqq-ik d lḥeqq n baba-k. Tis snat, ɣur-i snat yessi, sseqraɣ-tent, rebbaɣ-tent tterbiya yelhan, fren-d deg-sent, xtir-d tin i k-yehwan ad k-tt-fkeɣ ad taɣeḍ d tameṭṭut-ik. Lxaṭer yewweḍ-iyi-d lexber-ik, cekkren-k merra medden, nnan-iyi-d akk d argaz d wawal, d umɛin, d ufhim, d uḍrif, tettaggadeḍ Rebbi, d bu tidet, d bu lamana, argaz ara yesɛun akk lewṣayef-ayi, anagar win imi buddeɣ ad s-fkeɣ yelli-s n lettkal." Yidir imir yebda udem-is ittizwiɣ deg leḥcimat, isserxa asekkud-is, issekna aqerruy-is, yerra-yas-d s wawal kan akka d afsusan. Nni-as: "Wellah a ɛemmi, deg tazwara ma ḥṣiɣ akk ad uklaleɣ i wayen i d-tenniḍ akka. Maca imi ẓriɣ annect-ayi yusa-d s lebɣi n Rebbi, aql-i ula d nekk qenɛeɣ. Yerna ẓriɣ yessi-k mebla ccekk ad d-cbunt deg baba-tsent, ur ttxalafent la deg ṣṣifa la deg lmeɛna." Lammi d-ibren asekkud-is Yidir ɣer yemma-s, yufa-tt terfed ifassen-is terwa imeṭṭawen. Meskint d imeṭṭawen n lefṛaḥ. Nni-as: "Aniɣ nniɣ-ak-d a mmi Rebbi ur ittaǧǧa ara wi llan d aṣebbar. Ha-t-aya yewwi-yak-d Rebbi rrezq ɣer yimi-k seg wansi ur tenwiḍ. Ṣebḥan-ik ay axellaq amek i yettbeddil tiswiɛin." Ɛeddan kra wussan kan akka, temmug tmeɣra d taxlaft, yezweǧ Yidir, yuɣ yelli-s n Wakli, iɛmer wexxam-is yeččur d lfuruḥ, lḥif-nni akk deg wacu yellan akken iruḥ. Ttejra-nni n ṣṣber i yeẓẓa akken Yidir deg wul-is, ass-a temɣi-d, tewweḍ-d, tefka-d taɛeqqayt, d lawan ad ičč deg-s. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, Yidir yuɣal d ttajer d ameqqran. Meɛna ur ittarra laẓ d lḥif i yesɛedda, ur ittarra lḥif d tuǧǧla yemma-s, ur ittarra lxir i yessezwar baba-s. Ula d netta dima yettmektay-d iẓawaliyen igellilen, dima ileddi tawwurt f medden. Win ara t-id-isteqsin ad s-yini ansi k-d-ikka akk wakka, iqqar-asen deffir n kra yellan d rrezq d lbaraka, yettas-d s rreḍyan d ddeɛwa n lxir imawlan. Ihi akka ay atma yessetma, wi ṣebren ṣṣber-is ur ittruḥ ara kan akken. Lameɛna Rebbi ixeddem lecɣal-is, ala netta i yeẓran aweqet amek anida. Kečč ay amdan xdem lxir kan tettuḍ, Rebbi ur k-itett ara. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Yella d amɣar yettwaḥqer, tameṭṭut-is tlewweɛ yes, ula d arrac deg berra ttmesxiren fell-as. Ssin akkin yuɣal ɛziz ɣer tmeṭṭut-is, tthabin-t warrac, ttqadaren-t medden, ttnadin ad t-ɛanden. D acu d lbaḍna n umɣar-ayi, d acu i t-ibeddlen akka? Ẓret tamacahut s lekmal-is arma d taggara ad tfehmem tidet. Tamɛayt neɣ tamacahut, lemɛanda taderɣalt. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ umdan, yella din yiwen wemɣar d ameqqran d aciban, dɣa meskin ur d-iǧǧi ara tarwa, ittili netta d tmeṭṭut-is kan, ttidiren s wayen i d-iẓdem d isɣaren. Ɣas akken meqqer deg leɛmer, meɛna mazal deg-s kra n tezmert s wacu i d-ittawi aɣrum-is. Yal taṣebḥit ad iruḥ ɣer teẓgi i sen-iqerben, ad d-iẓdem kra iqucciṭen ad ten-ibṭu f sin imuren. Amur ad t-izzenz, amur nniḍen ad ten-iǧǧ i wexxam-is ad ten-sserɣen. Dɣa zik-nni s yesɣaren kan i sseḥmawen, s yes-sen daɣen ay ttnawalen, i ssewwayen. Xersum amɣar-agi iqneɛ s wayen i s-d-ifka Rebbi, irḍa s wayen yuran deg twenza-s. Ur iqriḥ ara iman-is acumi ur ičči ara am medden, neɣ ur ilsi ara am medden, neɣ ur isɛi ara axxam am medden. D acu kan, i t-iqerḥen, i t-isḥissifen nezzeh, d aḥezqul, neɣ agergur, neɣ akaẓuẓ i s-d-immugen deg uɛenqiq-is. D win imi qqaren tura le goitre, zik-nni xilla i t-isɛan, ama ɣas imeqqranen deg leɛmer, timɣarin akked temɣarin. Llan wid i t-isɛan zik-nni, yettufa annect-ilat ittcemmit bab-is, alamma yetteɛluluq-d ɣef yiri-nsen annect ubuqal. Dɣa deg lawan-nni, ulac asujji, ulac les soins am tura, ssujayen s ddwawi, tekksen-tt-id s l'opération, ma d imir-nni ur zmiren d acu ara s-xedmen, sdarayen-tt kan s iceṭṭiḍen d tmeḥrmin akken i ixeddem wemɣar-ayi n tmacahut-ayi-nneɣ. Dɣa yuɣal-as d aɣbel annect-ilat, ittsetḥi seg-s yal ass. Netta yeqneɛ deg wul-is belli d aṭṭan ulac fell-as. Meɛna i t-iqerrḥen d ilsawen n medden i yuɣalen d tisuqas. Ansi i iɛedda, ansi ikka, ad d-isel i lemɛun imeqqranen d temɛayrit imeẓyanen. Netta imir ad isserxaw kan deg uqerruy-is deg leḥcimat, amzun d netta i t-id-yuɣen s ufus-is. Yiwen wass tameddit, yuɣal deg teẓgi, iwebba-d ɣef uɛrur-is taqucciḍt n yesɣaren. Akken kan i yewweḍ ɣer yimi n taddart, ẓran-tt-id terbaɛt n warrac d imeẓyanen kan, uzzlen-d ɣer ɣur-s, zzin-as-d. Skren-as taɛeyyaḍt, ṛwan amesxer deg-s. Buḥezqul! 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 Netta meskin ur sen-izmir. Kkaten-tt-id, ddemmiren-tt-id ɣer deffir, ttɛeyyiḍen-as a Buḥezqul neɣ a Bugergur, a Bugaẓuẓ, armi yeɣli ɣer lqaɛa akken s tqucciḍt-nni yesɣaren. Iḥun Rebbi, iɛedda-d ssinna yiwen d amsebrid, d argaz lɛali, iḥudd-it, iɛna-ten rewlen. Ibren-d imir ɣer wemɣar-nni, yenna-yas: "D acu i tebɣiḍ a gma? Akka i d lǧil n tura, d arrac d imeẓyanen ur ssinen ara, meɛna d imawlan-nsen ur ten-nṛebba ara." Ifka-yas-d imir afus, yekker-d izdi lqedd-is, s yiɣil i yezzuɣer iḍarren-is, ssawḍen-t-id axxam. Anagar i d-ikka tawwurt, issers aqettun-nni yesɣaren deg tlemmast n wawnes kan, ibra iman-is s tɣimit ɣef tɣemmert n wexxam. Ibda imir ittcewwiq, icennu s leḥzen ɣef wayen yeḍran yid-s. Netta ladɣa yesɛa taɣect lɛali, yessen ad icewweq, yessen ad icnu. Wi s-islan, ma iger ifassen-is deg tergin, deg tmes ad ten-ittu. Mi tt-id-twalat akken tmeṭṭut-is, amzun ibren-itt-id uǧenniw, ur tebɣi ara mi ara tt-id-twalit akken ittcewwiq s imeṭṭawen s leḥzen, tɛeyyeḍ-d imir fell-as. Tenna-yas: "Dayen, ɛyiɣ, ɛyiɣ deg tudert icban tayi. Deg wasmi k-uɣeɣ ur ufiɣ ass amellal." Tenna-yas: "Armi d awqat, melmi ara faken fell-i icewwiqen-ayen-inek n leḥzen d imeṭṭawen?" Irra-yas-d wemɣar-nni. Tenna-yas: "Asmi ara jjiɣ ugaẓuẓ-ay amcum ad faken fell-i imir imeṭṭawen. D nekk kan i iɛelmen d acu i yeḍran yid-i, i iɛelmen wi kkaten d wi ttwaten. Uɣaleɣ d taḍsa ɣer lwacul lewɛen yes-i, kemmel-iyi kemmi tura ayen i d-yeggran." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Yah, ad tt-id-terreḍ ihi tura fell-i? Icaṭ ayen umi k-ṣebreɣ deg laẓ d lḥif d wurrif." Amɣar-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Aha kan aha, tameṭṭut ilhan wellah ma teqqar-d akka i wergaz-is, axaṭer asmi ad tuɣ-it tenwa ɣef kra yellan, tagnit i d-yusan ad tqabel-itt, ama d tarẓayant ama d taẓidant." Tin terra-yas-d s ucennef, tenna-yas: "Wellah deg wasmi d-ddiɣ ɣur-k anagar i ttafeɣ ɣur-k tirẓayanin, ur isahel Rebbi ifassen-nni deg wacu i k-qebleɣ." Ihi meskin amɣar-agi, akka i d-isɛedday ussan-is dima, ur yettaf talwit ama deg uxxam ama deg berra. Ideɛɛu kan imir ɣer Rebbi ad ijji deg waṭṭan-agi, u ad d-irnu ad iferrej fell-as, ad d-ihdu tameṭṭut-is. Armi d yiwen wass deg wussan, amɣar-agi akken yuɣ tanumi, iddem tayesrart, iṭṭef abrid-is ɣer teẓgi ad d-iẓdem isɣaren. Armi ifuk ccɣel-is, icudd-d taqucciḍt-is, iqqim ittxemmim. Nni-as: "Tura arrac-nni imcumen i d-isqiṭṭiɛen akkenni ttlewwiɛen yes-i, ttmesxiren yes-i, bac ad selkeɣ deg-sen ur ttemlaleɣ ara yid-sen. Ilaq ad rajuɣ cwi, ad nɛeṭṭleɣ alma teɣli-d talast, iɣli-d ṭṭlam, tuɣ nutni imir merra nnejmaɛen ɣer yexxamen-nsen s wamek ara ruḥeɣ nekki. D wayi kan i d ttawil i yi-d-ibanen." Akken i yexdem imir. Iruja armi d ayen iɣli yiṭij, ibdu teɣlay-d talast, xlan iberdan, arrac merra nnejmaɛen ɣer yexxamen. Iger imir iddem-d taqucciḍt-is, iwebba-tt-id ɣef uɛrur-is, iteddu. Idda, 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 akka i d-nenna tuɣ d ṭṭlam, teɣli-d talast. I taswiɛt kan ɛerqen-as iberdan, ur iẓri anda d-yewweḍ neɣ anisa ara yekk. Amek ara ixdem? Ur izmir ad ikemmel, ur izmir ad iqqel ɣer deffir. Iyakka, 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 yufa awah, tifrat ur telli siwa ma la yensa dinna. Ar azekka ṣṣbeḥ mi ara tefrari tafat ad ikemmel abrid-is s axxam. Nni-as: "Akka yebɣan tarwa ur nettwarebba, anaɣ a Rebbi tɛelleḍ-iyi-d ttawil, wah." Issers-d imir taqucciḍt-nni yesɣaren, iqqim ɣer lqaɛa, isenned fell-as, ibda imir ittcewwiq ɣef zzher-is uɛkis. Iserreḥ-as imir. Dɣa kra i yettcewwiq, allen-is ttengayent d imeṭṭawen. Yerna zik-nni qqaren-d d iriwen i tettrun deg yiḍ, zzin-d fell-as leǧnun. Ihi daɣ ula d amɣar-a akken ay s-teḍra. Taswiɛt kan isla-d i lheffa d usxerwec zdat-s. Issusem imir, iḥbes acewweq, ismuqul akka ula akka d acu d wa. Ag lexber lammi t-id-iẓer imir s wallen-is, aziɣ d aǧenniw. Deg lqedd-is d agezzlan kan akka d aquṭiṭ, iddem-d aɛeẓẓay deg ufus-is. Aqerruy-is d aferṭas, anẓad ur yelli deg-s. Irna yersa-d igelman n wulli akken s taḍuṭ-nsen. Aziɣ illa yettḥessis ansi d-ikka ucewwiq-nni, lammi t-id-yufa yusa-d ɣur-s. Iɛjeb-as. Inna-yas: "Acuɣer i tḥebseḍ ccna? Kemmel mulac ad tendemmeḍ." Amɣar-nni imir yugad-it, yebda yettsemmi, iqqar-as: "Besmellah rreḥman rraḥim, ad k-ixzu Rebbi a cciṭan, ad k-ixzu Rebbi a cciṭan, beɛd akin fell-i, beɛd akin fell-i, xti ubrid-iw." Dɣa qqaren-d yakan f leǧnun llan deg-sen iseɛdiyen, llan imcumen. Iḥun Rebbi ziɣ aǧenniw-nni d aseɛdi, mačči d amcum. Inna-yas imir i umɣar-nni: "Ur ttaggad ay argaz lɛali, ur ttaggad, ur ixeddem ula d acemma, ala lxir. Meɛna ad k-d-sseqsiɣ, err-iyi-d. Ttxil-k, ma ur yi-d-tenniḍ amek i txeddmeḍ akken mi tettcewwiqeḍ? Ay d lɛali-tt taɣect-ik, ay teɛjeb, d ayen i yi-d-iwwin ɣer ɣur-k." Amɣar-nni yerra-yas-d akken s tergagit, mazal-it akken ittefrigwis, ur tekkis ara deg-s tugdi. Inna-yas: "Ih, d tidet d taɣect-iw i tesliḍ, meɛna ur ḥṣiɣ ara akk lɛali-tt akken i tenniḍ." Aǧenniw-nni iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Ur d-skiddib ara. Ah, tura i k-faqeɣ ansi tessufuɣeḍ akk ccna-nni d ṣṣut-nni n lɛali. Aziɣ tessufuɣeḍ-t-id deg tcekkart-a n yiger-ik." Irfed-d aɛeẓẓay-is, iwehha-yas i umɣar-nni ɣer ugaẓuẓ-is. Inna-yas: "Yak s tagi." Aǧenniw-nni ikemmel deg wawal-is. Inna-yas: "Ah, tesɛiḍ zzher mi d-teɣliḍ ɣur-i, ɣas akken nekk d aɛefrit, meɛna ur lliɣ ara d amesbaṭli. Ur tetteɣ ara tidi-inek, ad k-d-fkeɣ lḥeqq-ik. Efk-id tacekkart-a deg uɛenqiq-ik s wacu i tcennuḍ, ad k-d-fkeɣ takemmust n ddheb." Aǧenniw-nni imir yeddem-d taɛeẓẓayt-is, yettwehhi-d, yettɛezzim-as-d i umɣar-nni ɣer tama uɛenqiq-is neɣ umgerḍ-is, taswiɛt kan nerfeɛ ugaẓuẓ-nni yuɣal d ulac. Din din i d-teɣli tkemmust n ddheb gar ifassen n umɣar-nni, aɛefrit-nni nerfeɛ ur d-iban later-is. Ihi amɣar-nni mi yeẓra aǧenniw-nni dayen iruḥ, iḥulfa i uɛenqiq-is d afsusan. Mi iger afus-is iṭṭasay aɛenqiq-is, yufa agaẓuẓ-nni ulac-it, ibedd imir cceɛr-is deg ddhican. Dɣa mi d-irra asekkud-is ɣer ifassen-is, yufa takemmust n ddheb, iḥbes uqerruy-is. Ibedd iwhem, inɛaǧab, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Inna-yas: "Awah, ahat d targit kan ay ttarguɣ, rju kan ar tefrari tafat ad tbin tidet." Armi d taṣebḥit tefrari tafat, amɣar-nni yuki-d, idkewwel-d, yerra afus-is ɣer uɛenqiq-is, yufa d tidet ulac-it ugaẓuẓ-nni. Takemmust-nni n ddheb daɣen mazal-itt akken zdat-s. S wamek i yumen imir ayen iẓra akk akken leɛca-nni ziɣ d tidet. Ifreḥ, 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 mačči drus. Irfed imir ifassen-is ɣer Rebbi, isnemmer-it, iḥmed-it, icekkeṛ-it, iṭṭef abrid-is imir s axxam, iɣṣeb tiqudimin-is. Deg wass-nni imir tenbeddal akk tudert-is f uẓar. Yuɣal s uxxam d awesɛan, s lqecc d acebḥan, s wučči d abninan, tameṭṭut-is daɣen tuɣal tettqadar-it, tḥemmel-it, tɛelli-t nnig uqerruy-is. Iwacu? Lacka tura yuɣal-d d amerkanti, irna agaẓuẓ-nni t-icemmten akken dayen ulac-it. Dɣa tella ur tebɣi ara akk ad tesli i icewwiqen-nni-ines. Ma d tura, d nettat i yessuturen deg-s ad s-d-icewweq. Iwhem imir deg-s umɣar-nni. Inna-yas: "Sebḥan Allah i ixeddmen idrimen." Ma deg berra dɣa ttqadaren-tt akk medden, ɛudden ad t-ɛellen wissen d acu-t. Ansi d-iɛedda, ansi d-ikka, ad s-d-ttbayaɛen akk medden, ad ttemsalamen akk yid-s, ad s-ttaǧǧan abrid, ad s-ttaǧǧan amkan i tɣimit, rwaḥ ɣer da, qqim da. Xerṣum yuli ccan-is, mačči kan deg tmurt-is. Isallen-is ffɣen kkan-d akk ddunit. Armi yewweḍ lexber-is ɣer yiwen wergaz, isɛa agaẓuẓ swaswa am netta. Ula d wayi daɣen ur illi ara bxir. Meqqer, idda deg leɛmert, acḥal aya ur izwiǧ, am netta am weltma-s i ttilin yid-s. Dɣa mmuten imawlan-nsen di sin, am baba-tsen am yemma-tsen. Acḥal inexṭaben i d-yusan ɣer teqcict-nni, ittarra-ten gma-s-nni. Ibɣa ad tt-iǧǧ kan akken ad tqeddec fell-as, imi netta ur izmir ara ad izweǧ ilmend ugaẓuẓ-nni-ines, ggumant merra yessi-s n medden ad t-qeblent. Acḥal i yewwet amek ara issuji iman-is. Ur iǧǧi ṭṭebba, ur iǧǧi lecyax, ur iǧǧi iɛeqqaren, acemma ur s-t-id-xdimen. Iqqel imir dayen iqṭeɛ layas, iberrek kan deg uxxam, ittnaɣ kan imir dima d weltma-s. Nettat imir teṣber-as kan i gma-s-agi, teddem-it d aɣbel, tɛell-as anezgum. Akken kan i s-d-iwweḍ lexber tesla-t ɣer tulawin, tuzzel-d ɣer gma-s ad tt-id-txebber-it. Tenna-yas: "Hatt, hatt ay d-sliɣ a gma. Sliɣ s yiwen wergaz yuṭen s ugaẓuẓ am keččini swaswa, lameɛna atan yejji tura. Usnimen i d-icewweq akkenni kan, iɛjeb-asen ucewwiq-is, kksen-as-d agaẓuẓ-is, rnan xellṣen-tt-id s tkemmust n ddheb. Ruḥ ad truḥeḍ ɣur-s, seqsi-t amek i yexdem bac ur yejji, ad txedmeḍ akken ula d kečči. Acemma ur yewɛir f Rebbi, wissen ahat ad ifetteḥ ad ildi fell-aɣ tiwwura." Win imir iddebdeb akk, yumen ur yumin. Tenna-yas: "Amek, amek? Wa m-d-innan akka?" Tenna-yas: "Nniɣ-ak ulac ddexxan mebla times. Ma ur tumineḍ ara nekki, ruḥ ad testeqsiḍ medden ad k-d-inin." Armi yeffeɣ imir yesteqsa medden, yufa d tidet, tella tmeslayt-ayini. Rnan nnan-as-d aniwa amɣar d wacu i teḍra tedyant-ayi, deg wanda i yezdeɣ. Iruḥ imir yewta aweḥḥaf f umɣar-nni lammi t-yufa. Dɣa mi s-iwet deg tewwurt, iffeɣ-d ɣur-s, yufa-t d aberrani, isekcem-it axxam, isteqsa-t imir dinna, inna-yas: "D acu i k-d-iwwin a gma?" Inebgi-nni inna-yas: "Hatt, hatt, sliɣ belli yeḍra yid-k waya d waya, waya d waya. Akken tettwaliḍ di a ɛemmi, ula d nekki ɣur-i agaẓuẓ annect-ilat, irra-yi ussan-iw d iberkanen. D wayi d ssebba ur qqimeɣ ur zwijeɣ ara. Ula d weltma rniɣ-tt-id akken ɣer ɣur-i meskint, wwiɣ deg-s ddnub. Dɣa fiḥel ma nuder-d ccmata i tcemmet d wayen ay xeddmen medden s ustehzi. Ttxil-k, ma ur yi-d-tenniḍ amek i txedmeḍ, ad xedmeɣ akken ula d nekki. Nekk ur tettuɣ ara lxir-ik, yerna ad tawiḍ ttwab ɣer Rebbi." Amɣar-nni inna-yas i yinebgi-ines: "Ini-d kan tidet, mačči d idrimen ay tṭemɛeḍ?" Inebgi-nni incerreh, iɣli-yas-d wawal. Inna-yas: "Ṣafi, ad d-uɣaleɣ d amerkanti." Irra-yas-d umɣar-nni, inna-yas: "Ihi tesliḍ s tedyant-iw, tesliḍ d acu i yi-rran akk akka d amerkanti. Ihi daɣ ad ak-d-iniɣ, ma yella d idrimen ay tqesdeḍ, ini-d ayen i teḥwaǧeḍ ad k-t-id-fkeɣ. Ma yella..." Taswiɛt kan yezmer-as wayeḍ awal, inna-yas: "Ala, ala a ɛemmi, ur ḥdajeɣ ara idrimen. Wellah anagar i ssarameɣ ad kkseɣ agaẓuẓ-ayi i yi-behdlen akka. Sken-iyi-d kan abrid, tiniḍ-iyi-d amek ara xedmeɣ, nekk ad k-d-ḍefreɣ swaswa akken i txedmeḍ ad xedmeɣ." Inna-yas umɣar-nni: "Ihi daɣ d ta tura d ayen tefra. Efk-iyi-d tameẓẓuɣt, sel-iyi-d ad k-d-iniɣ." Iḥka-yas-d imir umɣar-nni tadyant-is amek teḍra yid-s seg tazwara alma d taggara. Inebgi-nni daɣen ifka-yas-d tameẓẓuɣt, iṣennet-as akken iwata. Armi d-ifuk umɣar-nni tameslayt-is, inebgi-nni isnemmer-it, icekkeṛ-it. Iṭṭef imir abrid-is ɣer teẓgi-nni, ikcem armi d talemmast, iqqim imir ittraǧu dinna armi d-iɣli ṭṭlam, teɣli-d talast. Issers iman-is ɣer lqaɛa, isenned ɣer ttejra, ibda imir ittcewwiq s teɣzi ugerjum-is acewwiq deffir gma-s. Deg lexber lammi d-ijbu uǧenniw-nni fell-as, immug swaswa akken i s-t-id-iweṣṣef umɣar-nni. Bugaẓuẓ-nni ur t-yuggad ara, imi d ayen yesla yakan tadyant umezwaru. Irna mačči kan d tugdi ur t-yuggad ara, d netta i yuzzlen ɣur-s, isterḥeb s-yes, irna iqezzeb ɣur-s. Inna-yas: "Lɛeslama, lɛeslama s uɛefrit-nneɣ aɛziz." Aǧenniw-nni iluɛa-t-id. Inna-yas: "Tessneḍ ad tcewwqeḍ, ah? Acḥal i telha taɣect-ik! Ttxil-k, ma ur yi-d-tenniḍ amek i tettcewwiqeḍ? Seg wansi i d-tessufuɣeḍ akk ṣṣut-nni n lɛali?" Bugaẓuẓ-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "Seg wansi i t-id-ssufuɣeɣ? Ass-a deg tcekkart ay d-itteɛlulluqen akka deg uɛenqiq-iw. Ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ d ayen isehlen, ad k-t-zzenzeɣ s kra n cwiṭ akka n wureɣ, n ddheb." Aǧenniw-nni imir iṭṭerḍeq s taḍsa. Iḍsa, iḍsa, iḍsa armi s-idaq nnefs. Inna-yas: "Yah, akka, terriḍ iman-ik d uḥric, tettɣileḍ-iyi nekki d ungif ur fehhmeɣ ara, yak? Ussan-a kan hah i d-sɣiɣ yiwet n tcekkart am tayi ɣer yiwen umɣar, ufiɣ ur tenfiɛ ara. Ihi tura tebɣiḍ ad yi-tkellxeḍ kečči? A nekk ur ttwakellaxeɣ ara sin iberdan." Bugaẓuẓ-nni imir tebda tekcem-it-id tugdi, ceṭṭḥent tgecrar-is. Inna-yas: "Meɛna amɣar-nni f acu i tuɣeḍ akken tacekkart-nni, inna-yi-d belli kečč tuɣeḍ fell-as ilmend n taɣect-is lɛali." Iṭṭerḍeq ujenniw-nni daɣen s taḍsa. Iḍsa, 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 iqqel izzi-yas-d i bugaẓuẓ-nni ɣer deffir. Iddem-d taɛeẓẓayt-nni-ines kan, issers-as-d yiwet n tyita gar tuyat. Inna-yas: "Hax-itt ihi, ad k-d-rreɣ agaẓuẓ n umɣar-nni kečči. Ad k-tt-id-ɛelleɣ d tazeɛrurt gar tuyat-ik i wakken ara tissineḍ ad tcewwqeḍ tikkelt nnaṭen." Bugaẓuẓ-nni imir irwa leɛyaḍ d iɣewwiten. Inna-yas: "A yemma taxeddaɛt-iw, a taxeṣṣart i yeḍran yid-i. Tettru f ugaẓuẓ yerna-yi-d tazeɛrurt. A yemma taxeddaɛt-iw, a yemma." Ihi d tayi i d lemɛanda taderɣalt i d-ittawin anagar nndama. Ayen i yi-ilaqen i nekki ahat ur k-ilaq ara i kečči, neɣ ayen i k-ilaqen i kečči ahat ur yi-ilaq ara i nekki. Ṛebbi ixleq iferreq, mxalafen imdanen, yal yiwen d acu i s-ilaqen. Ur ilaq ara ad nettemɛanad dima ɣer medden. D tayi i d lmeɛna n tmacahut-agi. Ma teẓrim kunwi ayen nniḍen, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Ṛebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel ur nfeccel ara, s wayen isehlen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.